Ассаламу алейкум, мерабаны сайғылы АТР телеканалының телесерджілері ве бұзым яйынымызда бүгін марафон. Саат 15-тен саат 22-ге қадар бүгін АТР телеканалының яйынында марафонымыз Қырым татар байрақ күніне бағышланған. 2010 сенесінден башлап, әрсене 26 июнь күні Қырым татарлар байрақ күніне қайдетелер ве бүгінде бұл сенеде әлбеттеке истисна дегеле ве бұна бағышланған АТР телеканалында шымды марафонны сейретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова чалышам. Сайғылы телесерджілер, бүгін біздлер янларымыз девамында чешіт түрлі Қырым-татар халқымыздың ербаплары векелерінен лаф етежекміз ве әлбеттеке біздің марафонымыз тек байрамға дегелде Қырым-татар халқы иле бағлы чешіт мевзуларға, проблемлерге бағышланған ве олардың көтеріп музыкере етмеге планлаштырдық. Ен евеля, сайғылы достар, келіңіз бүгін Қырым-татар байрақ күніне бағышланған біздің муарерлеріміз азырлаған Левханы сейретек, sonra студиямызда бұл тешіріп бұрған мұсафирны тақдим етіп, субетімізге башлай жақмыз. Келіңіз бақайық. Мавы кок ве алтын тамға. Бүгін бүтін дүнияға белі олған Қырым татар байрағы тамам бойледір. Ама бұл шекілде мели байрағымыз тек 100 ел евесі шекіленді. Кешкен асырларда Қырым ханлығы девірінде ве 1783 сенесі Қырымның Екатерина нені зап етілмесінден евел чешіт түслі байрақлар, арби тимсалер ве айры сарайларының белгісі оларақ қоланылайды. Ханлығының екене байрағы олмаған. Единственное, что был некий такой санджак-шериф, который достался крымскому хану, первому крымскому хану от самого Чингисхана. По легенде, этот санджак-шериф развивался над шатром самого Чингисхана. И это был знак власти. Принято было решением Хаджи Герая именно этот санджак-шериф брать исключительно военные походы. Мулы обносили вот этот санджак-шериф вокруг войска, чтобы войско победило в походе. 1917 сенесі октябрь инқилабындан соны бірінші милли құрылтай халық жұмхуриеті илан етіп, анаяса ве милли байрақны таздықлады. Не үшін Мавытюс сечілген там белі дегіл. Базы фикірлерге көре Мавытюс түрклерден темізлік, умют ве азатлық тимсал еткені үшін байрақчысы оларақ сайланды. Один из деятелей Курултая крымско-татарского народа, известный писатель, историк, эпиграфист Осман Акчокраклы, изучал этот вопрос основательно. И он пришел к выводу, что как раз традиции голубого флага у крымских татар не было. Голубой цвет – это, очевидно, дань тюркской традиции, дань тюркизму. И это тоже понятно, потому что, в сущности, все люди, которые основали, организовали первый Курултай крымско-татарского народа, были детьми, такими духовными детьми Исмаила Гаспринского, который, в свою очередь, был духовным отцом пантюркизма. Алтын тамғаның тарихы да аляда там ачықланмаған. Әфсанелерге Корея тамға да моғолларының заманларындан учаға қардашының тимсалі олған. Базы алимлер тимсалыны Киев ве Литвания киназлықларының бағлы олғаныны тахмин ете. Сегодня так пришли к мнению, что Тарах Тамга все-таки символизирует весы, знак справедливости, который действительно достаточно был ярко выражен в Крымском ханстве. Алтын тамғалы мавы кеттен Қырымда чоқ ел пірмеді. 1918 сенесінің башында большевиклер құрылтайы дағыта. Бір бұчық айдан есе Наманчелебе жаханы атып өлдірелер. Мұстақылық хақында үмітлер соны башлай. Қырым татар байрағы атты тарихи Қырым татар ерлерінде ясақ етіле. Bundan son terror, açlıq, sürgünlük, binlerce ölümler ve vatanda yaşamak için kuryeş şedevri başlana. Milli bayraq tek 1991 senesi 2. Kurultay vaxtında yanından tiklene. O vaxtından beri 2014 senesi kadar Kırım Rusya'nı işgal etmegence Kırım Tatar bayrağı Ukrayna bayrağı yanında yerleşedi. Bugün ise işgalciler Kırım Tatarlarının bu akı çokusu allarda sınırlay. Учитывая, что этот флаг ассоциируется с деятельностью Меджлиса крымско-татарского народа, который, теперь-то уж точно официально запрещен и является, по версии российских властей, экстремистской организации, конечно, при желании, в общем, могут, скажем так, власти придраться. Ну вот я помню, были там где-то в 2015 году, если я не ошибаюсь, там шествие, там автопробег с флагами, и там ребят там таскали по этим органам. Я сам был свидетелем, как 2 гаишника остановили 3 молодых людей с крымско-татарским флагом в разных местах.
и составили протокол, как будто они ехали как несогласованная колонна. Вот такое отношение оккупационной власти к символам крымских татар. Майысын 18-інде Сейітлер қасабасында ишғалжы полислер ве ерлі акимиет мейданға шыққан яш қырым татарларыны байрағыны тартып алмаға тырышқан. Чүнки сан кемдерсін бұл байрақ күні дегіл, оның үшін байрақнен жүрмеге мүмкін дегіл. Организатор мероприятия, который решил, что сегодня не должно быть флагов никаких государственных, потому что сегодня день траура. Поймите, вы не понимаете, что сегодня день траура. Есть день флага, есть день флага российского, крымско-татарского. На эти мероприятия можно мероприятия, какие бы ни были здесь, в Нижегородском районе, если несут флаг другого государства. Причем другого государства, флаг не другого государства. Я понимаю, Россия без разницы. То есть это все нормально. То есть я сегодня решил вытащить свой крымско-татарский флаг. Есть народный флаг? Приспущены. Со всех органов организации сняты государственные флаги, то вы будете нарушать административное законодательство. Ишғалның 6-й елы олса да, Қырым татар мели байрағы бүтін дүния үшін Қырымның тамыр халқы ватанда азат олажағыны белгілеген әсас тимселерінден бірі олып қала. Виктория Бойко, Асан Аминов, Заман, АТР. İşte böyle Levxana sayılı telesiyerciler seyrettik ve şunu kaydetmege istedim ki Ukraynada yanı seçilgen prezident Vladimir Zelenskiy Kırım tatarlarını bayrak günü ile hayırladı ve ne aytkan keliniz dinleyik. Сегодня крымские татары отмечают День своего флага. Уважение к государственным и национальным символам является проявлением гражданского сознания, любви и преданности к родной земле. Однако под давлением неправомерных действий со стороны Российской Федерации быть патриотом для крымских татар, как и для украинцев в Крыму, на данный момент настоящее испытание. Мы полностью поддерживаем крымско-татарский народ и его право на самоопределение на исторической родине, ведь Крым – это Украина. С днем крымско-татарского флага! Ve Ukrayna'nın sabık prezidenti Petr Poroshenko da elbette ki kenarda kalmadı dep aytayık ve özünün hayırlavlarında, özünün eposu içtimai ağlarında yazdı. Keliniz Petr Poroshenko nasıl kaydetkenini dinleyik. Этот флаг – символ любви и верности родной земле. Несмотря на все вызовы и лишения, несокрушимый крымско-татарский народ всегда возвращался на свою историческую землю. И благодаря нашему единству и солидарности наступит тот день, когда вновь крымско-татарский флаг рядом с украинским гордо будет развиваться в освобожденном от агрессора украинском Крыму. Так и будет, потому что Крым – это Украина. İşte bu ile beyanatda Ukrayna'nın sabık prezidenti Petr Poroshenko da bulungan edi ve men studiyamızga teşrif buyurgan musafirni takdim etmege hazırım. Kırım Tatar Milli Meclis azası Gayana Yüksel. Selam aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam, sağ olun. En evvela elbette ki bugün bu hayırlavlarını yaşadınız. Ukrayna prezidentinin hayırlavlarını, Ukrayna sabık prezidentinin hayırlavlarını sizlerge karşı. Nasıl sizin hisleriniz, teessüratlarınız ve bu hayırlavlarga Kırım Tatarı olarak ne aytar ediniz? Elbette bugün pek büyük bir heyecan yaşayımız çünkü bizim bayrağımızın, bizim simvolumuzun bugün bir günüdür. Bizim için bayramdır. Böyle kederli de olsa ama afsus ki vatandan uzak bir yerdemiz ama yine de bunu geçiremiz ve şu beni kuvandırır dünyanın 4 köşelerinde her ülkede kayda Kırım Tatarlar var. Bu bayrak günü kaydedildi ve bizim sevendeşlerimiz, bizim vatandaşlarımız bu bayrak günden uzak kalmaylar. Demek bugün Kırım'da da bizim vatandaşlarımız bayrak gününü ötkirdi ve anda işte çeşit türlü flashmoblar geçirgen bizim sevendeşlerimiz koy yürüp bayrakla Kırım Tatarlarının imzalarını alganlar ve bunu Kırım Tatar failleri teşkil etken ve Milli Meclis azaları olarla beraber işte çeşit Kırım Tatar failleri ama buna bakmadan işgal etilgen Kırım'da işgalciler de özünün işte sözde bayrak gününe bağışlangan tedbirlerini keçireceğini ilan etken ediler. Sanki dersin bir hafta yürüyüş olacak eken. Siz buna nasıl bakasınız?
Yani neden bu halk bölüne men bunu bir türlü anlamam. Kenede büyük bir yerde, merkezi bir yerde halk toplanır mı? Yani Kırım Tatarlara her zamanki gibi Akmeçit'in merkezinde ya da Akmeçit'in merkezinde bulunan bir meydanda toplanmaya imkan var mı? Neden halk böyle ikiye bölünmek mecburdur? Ben onu anlamam. Bir de benim bildiğime göre yani işgalcilerden çalışan Kırım Tatarlar gene de eskisi gibi yani bizim vaktinde geçirdiğimiz gibi bu bayrak konu afsus geçirip bulamıyorlar. Yani bu tür şeyler halkını toplangan, halkını birleştirgen merasimler olmalıdır dep sayamın. Siz aslında hatırlaysınız mı olmazdan evvel Kırım Yarımadamız bu bayramlar, bu tedbirler nasıl geçiriliyor? Onu pek yaxşı hatırlayayım Gülsüm Hanım, çünkü bilesiniz mi öyle Kırım Haber Agentliği'nin ofisinde başlandı diyemem ama o zaman bizim yanım aslında bu teşebbüs, bu teklif bizim Kırım Tatar gençlerden geldi ve o zaman o gençlerin bir kısmı Kırım Haber Agentliği'nde çalışıyordu, gazeteci olarak, operatör olarak bu bayram konu arifesinde menden izinleri alıp gidip organizasyon işlerine uğraşıyorlar. Böyle yapalım, şöyle yapalım. Pek yaxşı hatırlayayım, o zaman sordum, dedim siz bunu bir gençler için yani yaşlar için düşünüyorsunuz ya da umumi bütün Kırım Tatarlar için? Yok, umumi bir Kırım Tatarlar için düşünüyoruz. Sebette Milli Meclis katılacak, bizim ziyalılarımız, erbaplarımız, bizim artistlerimiz katılacak. Hatta ve hatta ondan sonra tartışma çıktı. Böyle bir içimizde, aramızda münakaşa. Kırım Tatar milli bayrak konu 26 iyun ya da 26 dekabrde olmalıdır. Çünkü bilirsiniz 1917 senesinde Kırım Tatar Milli Kurultayı dekabr ayında toplandı, 26 dekabrda. 1991 senesinde ise birinci kurultay tam iyun ayında geçti. Ondan sonra böyle tartışmalar, münakaşalar, böyle düşünceler oldu ama en son karar verildi bunu iyun ayında geçirmeye ve 2010 senesinden beri bu bizim milli bayramımız, milli günümüz gibi sayıla ve Kırım Tatarlar için kıymetli günler arasında kırgendir. Sizce ne için böyle biraz geç kalmadık mı sizce? 2010 senesi bu eğer ki böyle tarihe baksak tarih için 9 yıl bu hiçbir şey değil. Aslında Sahara'da bir toz bile değil. Ama sizce biz biraz geç kalmadık mı bu günü böyle bayram şekline geçirmek ve kaydetmek için? Belki de geç kaldık. 19 sene geçti birinci kurultaydan saysan ama daha fazla eğer Kırım Tatarların avdet prosesini alsan 1980 yılların sonunda kayıtaydık Kırım'a. Demek ki hemen arasında 20 yıl geçti. Demek ki o zaman belki böyle gündemge ya da bir повесткаға gelmedi bu mesele ve gene de ben onun dikkatini çekmeye isteyeyim. Bunu yapan bizim gençler oldu. Onların inisiyatiften çıktı. Böyle bir yapalım deyip. Çünkü dini bayramlar vardı. 18 Mayıs vardı. Ondan sonra başka böyle konular vardı ama gene de bunlar 18 Mayıs'ını alsan bu bayram değil, bu matem konu, kederli konu. O zaman biz sürgünde ölen adamlarını hatırlayımız. Fikir şuydu, bir böyle neşeli, şenli, halkını birleştiren, halkına gurur duygularını bergen bir tedbir olsun deyip yolga çıktılar ve ben bilesem çok güzel de yaptılar. Çünkü sonuçta hepimizge toplanmağa ve ayrıca bütün dünya Kırım Tatarlarga çekmeye bir imkan oldu. Sizce bugün Kırım Tatar bayrak günü neşeli bir bayram mı? Şimdi ya benim için neşeli değil. Ben afsus ki ana vatandan uzak bir yerdeyim ve burada mecburiyetinde oturam. Kırım'da da benim bildiğime göre yani gerekli şekilde, gerekli seviyede, gerekli böyle davranışla bu milli bayramı geçmiyor. Bu nedir? Yani bu işle uğraşan sevmedişlerinin, vatandaşlarının görgen adamga polisiya geliyor, bir uyarı yapar, bir şeyler yapar. Nasıl bir davranış? Yani bu bir bayramdır, milli simbol. Terörist de değil, ekstremist de değil. Afsus ki böyle lekeli şeylerini aytalar, üstüne çamur atarlar.
Onun için gerekli bir şekilde men bilesem hürmet verilmiyor Kırım'da. Ama yine de aytkanım gibi geçirmemiz gereken bir gün ve asla uzak kalıp ve unutup davranmamız gerek bu bayramga. Sizin dikkatinizni çekti mi bilmeyeyim ama benim misal olarak dikkatimi şu celp etti. Nasıl ki bir bayram olmasa bugün, siz dini bayramlarına kaydettiniz. 18 Mayıs'ını kaydettiniz bu matem gününe, 26. iyun gününe kaydettiniz ya da başka işte adetlerimizge bağlı olan bazı bayramlarını koz ögüne alsak, olar bugün neşeli ya da matem tedbirlerinden olmaktan çıktı. Episi tedbirler bayram olsun, matem günü olsun şimdi siyasetle bağlı ki misal olarak dini bayramlarını bile koz ögüne alsak, iftarlarga toplaşkan vatandaşımız birliğini göstermek ve Kırım'da yüz bergen represiyalarını muzakere etmek için ekseriyetle toplaşaydı. Bugün bayrak gününü koz ögüne alsak vatandaşlarımız gene de Kırım Tatar bayrağının Kırım'da yelpiregenini ve Kırım Tatarlarının kureş etkenini temsil etmeye başladı. Sizce de bugün 26. iyun bayram dep sayılganı ile birlikte işte böyle bir siyasi hareket. Yani elbette maalesef bilesizmi son vakiyalardan dolayı bir de işgalden dolayı bir de zaten Kırım Tatarların halkının durumundan dolayı Kırım Tatarlar afsus ki belki diyebiliriz siyasetten uzaktan kalmaylar. Yani biz işgalden de evvel siyasetin içindeydi. Şimdi de siyasetin içindeydik. Ama pek doğru aytasınız, bizden bağlı herhangi bir adım, bayram olsun, istek olsun, bir inisiyativa olsun, o hepsi sadece Kırım Tatarların isteği ya da Kırım Tatarların inkişafı bakımından tarafından bakılmay, böyle siyasi tarafından bakıla. Dini bayramlar. Yani yine de ben bunu anlamayayım. Bir camilerin elektrikini söndürürler, suyu kapatarlar, anda insanlar toplanmasın diye. Başka camilerge yeşil ışık verirler, anda insanlar toplayırlar. Dini bayramlarga tek ve tek belli olan noktalarga, belli olan yerlerge toplanabilirsin. Başka bir inisiyativa olsa, başka türlü cemaatle görüşmeye istesen, buna sana izin vermirler. Bu neden dolayı Kırım'da? Şimdiki hükümet, şimdiki işgal hükümeti Kırım Tatarlarga Kırım'da belli bir yer veriyor. Yani Kırım Tatarları bu yerin sahibi, bu toprakların sahibi, bu toprağın kökenli halk görmüyor. Sadece bir element olarak ve afsus ki bu element böyle bir kısım onların siyasetinde, onların hayatında karar vergen ya da böyle bütün isteklerini yerge getiren bir element değil. Bu davranıştan dolayı buna belli bir yer bizge verirler, bunda toplanabilirsiniz ya da bununla çalışabilirsiniz. Ondan sonra dışarı çıksanız demek ki ya represiyalar ya baskılar olacak. Bu ne demektir? Halk uzun toprağında sahibi değil. Halk uzun toprağında belli olan yerinde, buna işgal hükümeti ona bergen yerinde olmalıdır, dışarı çıkmamalıdır. Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı ve cemaat erbabı Edem Dutakov bizle şimdi işgal etilgen Kırım'dan bağlandı. Selamun aleyküm Edem ağa. Aleykümselam. Edem ağa, sizce de bugün Kırım Tatar bayrak günüyle elbette ki en baştan sizlerini hayırlayımız, sizni etrafınızda olganlarını ve bütün Kırım Tatar halkını ve sualım şundan ibaret. Sizce bugün 26. iyun günü Kırım Tatar bayrak gününün felsefesi neden ibaret? Devletçiliğimizni, gelecek devletçiliğimizni menespam. Çünkü devletin devlet simvolları olmak gerek. Bizim bayrağımız bu devlet simvolu. Onun için ben umut edeyim. Biz görmesek bizim balalarımız, bizim torunlarımız illa bu devletlerimizi, yandan kurgan devletimizi görürler. Bugün Kırım'da hususan siz ve sizin yanınızda olanlar, cemaat erbapları, Kırım Tatar failleri bu bayrak gününü nasıl kaydetirler? Misal olarak siz ne kaydetirdiniz bu tedbirler sırasında? Biz özümüzün kasabamızda, bu Hançayır kasabamızda dün geçirdik. Tamam, Hançayır Han Sarayı'nın tepesinde duruyor.
Onun için tamam bu Han Saray'ın o günde yaptık desek onu. Çünkü biz yapan yer Han Saray görünüyor. Yazık ki yapan işleri restorasyon diye bitti. Ama bayram geçirdik, halk toplandı, müzik oldu, işte öyle. Biz şimdi mına Gayana Hanım yani stüdyamızda halkının bölüngeni meselesini biraz müzakere ettik. Çünkü biz görüyoruz ki Facebook'tan ve sizin anlattıklarınızdan faal Kırım Tatarları ayrıca toplaşıp işte özlerinin tedbirlerini geçiriyorlar ve Kırım'da böyle flash mob da teşkil etti. Milli Meclis azaları ve Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçıları koy ve şehir yürüp bayrağının birbirlerini hayırlap anda özlerinin imzalarını kaldırırlar ama buna bakmadan işgalciler de işte çette kalmadı dep aytayık. Onlar da özlerinin böyle sözde tedbirlerini geçirmeye planlaştırdı ve anlaşılan ki kendi anda bazı Kırım Tatarlarını da celp etkenler. Siz buna nasıl bakarsınız? Aslında bu hükümet böyle uydurma hükümet. Sürgünlükte olganda da onlar bir uydurmalar görüyordu. Böyle bir Timur Dağcı degen vakit işte bu Özbekistan Şurası'nda çalışar idi. Aytkan idi o vakit. Bizge Kırım gerek mi? Biz Özbekistan'a öğrendik. Öyle adamlar olur. Ama ben aytayım bu bizim adaylar değil. Biz onları saylamadık. Biz onlara bir palnamoçi vermedik. Onun için yapabilirler. Birkaç adam toplarlar. Bir devlet bayramı etip gösterirler. Çünkü bu uydurma, bu istemeyip yaparlar. Ama Kırım'da biz siyaset milleti olup bir diasporaga şimdi uğurduk. O kadar oldu. Çünkü bizi her taraftan basarlar. Bu Ruski Mir degen şey bu bana şimdi Kırım'da bu Ruski Mir geçiyor. Evet de bunların siyaseti geçiyor. Bunların bütün yerde bana bu Yekaterina'ya büstler koyuyorlar, abideler koyuyorlar. Böyle bir falsifikasyonlar yapıyorlar. Bizim abideleri çalışıyorlar elbette. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bizi birinci değil. Bu devlet kuracak millet gibi yok ediyorlar. Mına bugün böyle misal olarak biz bilemiz ki 18 Mayıs günü işte Kırım Tatarlarga böyle sakındıruf degen böyle bir kağıtlarını bergen ediler Milli Meclis azalarına çeşit Kırım Tatar faillerine ve hususan Nariman Ağacılal'ın da bildirgenine göre ona da sanki dersin böyle sakındıruf kağıtını vermeye istegenler bu tedbirlerden evvel. Siz bu hafta bir şey biliyorsunuz mu? Hususan sizden böyle sizge böyle sualler verildi mi ya da bilmeyeyim. Bazı yerlerde Kırım Tatar bayrak yasaklarını yaşattınız mı 18 Mayıs günü olğanı gibi? 18 Mayıs günü biz camide dualarla geçirdik. Onun için ben ne etmeyi isteyeyim? Bu hükümet bir şey yanı Kırım'a getirmedi. Ben Sovet hükümetinde 30 yıl yaşadım. Kırım'a geldiğinde 31 yaşındaydım. Onun için bu milleti bileyim, bu devleti bileyim. Bu devlet komünistik devletinden Rus Kemir devletine geçti ama bir türlü farkı yok. Onun için evet yaparlar, evet toktatırlar, evet başka gizli şeyler de yaparlar. Gelip işte evlerine gelip bir şeyler taşlap aynı dersin bu narkotikler ya başka bir şeyler bırakmaya mümkünler. Onların bir türlü yanı taktikası yok. Biz o eski kendimizin yapan işlerim, kendi milli hareketimizi devam etmek gerekir. Gene de yenirimiz. Bu bir sefer yendik, bu sefer de yenirimiz. İnşallah. Bana bu şimdi kadrlarda bizim işte Hançayır kasabamızda geçken merasimler. Ve demek
Тағы соңғы суалым бар сізге. Мына сіз субъектімізні en башта айтқаныңызға көре Қырым татар байрағы, бұл Қырым татар девлетчілігі деп айттыңыз. Мына егерке бүгін Украинада seçilген яна президенттің әрекетлеріне көз ташласаңыз, егерке шымдыки саяси вазиетке көз ташлансаңыз, ве хусусан шымды яқында енді парламентоға seçimler olacak ve sizin de malum olғаныңыз ki bu parlamento seçimlerine birçok Kırım Tatarlarının kırmesi planlaştırıla, yani birçok firkalarda 6 Kırım Tatarı takdim etilgen. Eğer ki buna göz taşlasanız, aslında yapılgan işlerden memnunsunuz mu ve bu siz aytkan devletçiligimizge, eğer ki mında yapılgan faaliyetlerge göz taşlasak, yakında mı erişebiliriz? Ukraynalılar birinciden öz devletini saklamaya yollar tapsınlar. Çünkü öz devletlerini saklamaya yol tapmayırlar. Handa da Kırım'a bir avtonomiya verip ve bizi bir siyaset bir millet, devlet kurgan millet deyip sayması, bu ne vakit kafalarına Ukrayna devletçiliği gelse son menbirliği. Şimdiki zamanda elbette biz çok şey belki o kadar yakın bilmeyik, ATR'den eşitken şeylerimizi aytayımız. Ben sakınam olğan siyasetlerden ve 6 deneyde, 10 deneyde, 20 deneyde Kırım Tatar elbette ne kadar çok olsa yaxşıdır. Eğer bir işte tama gol olur deyler, ama ben belesem şimdiki siyasette balaban bir fırsat olmaz bu devletçilikimizi kurmak için. Çok sağ olun Sedem Ağa. Bu Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Cemaat Arbabı Edem Dudakov bizle işgal etilgen Kırım'dan bağlandı. Çok sağ olunuz. Mana Gayna Hanım. Şimdi de aytkanım ki bu sene Ukrayna parlamento seçimlerine 6 Kırım Tatarı takdim etilgen. Poroshenko'nun firkasından Mustafa Gacimilov Ahtem Çigoz, Igor Smeshko'nun firkasından Milli Meclis Reisi Rifat Chubarov, sonra Гройсманның фирқасындан Эмине Джапар, Святослав Вакарчукның фирқасындан Рустем Умеров, Тамила Ташева, Национальный рух фирқасындан bu Абмежи Сулейманов ve Зеленый фирқасындан bu siz Gayana Yüksel. Мына шымды да devletçiligimiz hakkında söz yürsetkені vaqt sizin düşüncеңizге көре Kırım Tatarlarının parlamentода olğan miqdarı bizim meselelerimizin çözülüvüne nasıl şekilde tesir edecek mi? Birinci Gülsüm Hanım şimdiki kampanyada 8 Kırım Tatar takdim edildi. Katıla çeşitli fırkalardan. Elbette bu prosedura bitti. 25'inde bitti. Bazı partiler benim bilgenime göre kayıttan geçmediler ve izin alamadılar bu kampanyaya katılmak için. Ama her zamanki gibi kaysı yerde parlamento olsun, icra hükümeti olsun, yani icra hükümdarlığı, yani исполнительная власть olsun Kırım Tatarlar kayda olsa olsunlar, onların anda olması, onların anda bulunması, çalışması her zaman faydalıdır. Yani kimse düşünmesin her şey siyasette ya da devlette öz-özüne ola ya da bilmeyeyim böyle doğal bir şekilde meydana getirile. Mutlaka ve mutlaka bunu itekleyen, bunun için çalışan, bunun arkasında olan insanlar olmalıdır. Ve bu insanlar Kırım Tatarların arasında veya en azından Kırım'dan çıkan insanlar, Kırım'ı bilgen, Kırım'ın tarihini, meselelerini bilgen insanlar olsa o her zaman faydalıdır. Onun için kimse benimcesine uzaktan kalmasın ve bu böyle bir şekilde Kırım Tatarların katılması bu sefer pek yaxşıdır. 8 kişiden hepsi kazanmaz. Gerçek kazanma şansı 2-3 kişide var. Belki şimdi 4 kişide var son reytinglere göre ama vaziyet pek tez denişi. Daha hemen bir ay kaldı. Bir aydan biraz az. Ama katılması, başka siyasi güçlerinin çalışması, Kırım Tatarların böyle gençlerin olması her zaman faydalıdır. Ben buna pek pozitif bir şekilde bakam ve men belesem. Anda olsa, yukarı şurada olsa, icra hükümette olsa
кені де бір файдалы. Бұл меселе ақында мен тafsilatlı же сызнен лaf etmege isteyim. Elbette ki, lakin telefon bağımız бар шымды. Ленур Леоманов, Херсон региональ мejlis reisi bizle шымды bağlandı. Alo, Ленур Bey, selam aleykum. Alo. Alo, selam aleykum. Eşitесіз mi? Алейкум selam. Bayrak gününüz en evvela sizlerge, hususan sizge hayırlı olsun. Sizin için bu gün nedir bizlerge tarif etiniz? Sizge de bu gün hayırlı olsun. Bizge bu büyük bir milli bayramdır. Ve bizim boynumuzun borcu bu günü çıkıp bayrağımızı kotarmak ve bizim gelecek nesillerimizge bu bayramı daha da yüksek kotarıp bütün dünyada belli olan bayrak olmakla Allah nasip eylesin. Ленур аға, мына мәлім olğаны gibi Qırım Tatarlar kütlevi şekilde Qırımga qaytqanları vaqt en baştan Qırımga kiriş yasak olğаны için işte Xerson vilayetlerinde yerleşmeye başladılar. Onun için bugün Xerson vilayetinde ve Qırım civarlarında yaşayan vatandaşlarımızın miqdarı çok olğаны herkeske malum. Mına Qırım Tatarlar Xerson vilayetinde, Novoalexeyevka, Genichsk, şehir köylerinde, kasabalarında bu günü nasıl kaydeti, ne yapasınız, nasıl tedbirlerden geçiresiz? Bu tedbirlerini biz sabahdan başladık. Saat 8'de bu Harkov-Simferopol degen trassasında Maharadze stellası var. Onun yanında arabalarını toplap beraber çıktık. Bayraklarımızı koyup Novoalexeyevkan merkezine geldik. Şu arada merkezde büyük bir Qırım Tatar bayrağını kolumuza alıp cemaatle beraber Ukrayna devleti bayrağı olduğunda bu bayraklarla beraber yürüyüş yaptık. Medeniyet evinde güzel bir konser geçirildi. Konkurslar geçirildi. Bu İFAK balaçıklarımız asfaltta yazanlar Qırım Tatar bayraklarına onlara bahşişler verdik. Sportmenlerimiz geldi. Karateden çıkış gösteriler. Onlara da bahşişler verdik. Herkese dondurma dağıttık. Bayraklar dağıttık. Böyle bir güzel bir şekilde geçirdik. Sabahdan bu merkezde. Çok sağ olunuz. Bizle bağlanğanız için Ленур Леоманов, Xerson regional meclis reisi bizle telefon vasitası ile bağlanğan edi. Gayna hanım, bizim meselemizge qaytsak, siyasi көчелер ve siyasi көчелерінен ketken Qırım Tatarlar hakkında. Mına Qırım Tatar Milli Meclis bazı azalara bildirgenine göre, hususan bu haqda Ilmiya Umerov de men yanlışmasam aytkan edi ve Rifat Ağa Çubarov bile bu haqda aytkan edi. Bu sene parlamenta seçimlerine 5 Qırım Tatarı kire bile. Bu en çoğu 5 Qırım Tatarı kire bile. Bu Poroshenko'nun partisinden, bu firkasından, bu Svetoslav Vakarchuk'un firkasından ve belki Igor Smeshko'nun firkasından. Çünkü şimdiki sosyologik bu içtimai reytinglerine koz oğunyalsak, şimdilik bu 4 parti Qırım Tatarlar olğan iki parti kire, firqa kire, lakin Igor Smeshko'nun firqası da sınırda da tura. Lakin sosyologik bu reytingler sırasına siz olğan, yani içinde bulungan firqa, yani Zelen firqası içte kirmey ve hatta reytingler suallerine bile kirmey. Mına öyle olsa, eğer ki bu firqa reytinglere bile kirsetilmese, sizin anda bulunmanızın manası neden ibaret? İlla bir firqaga kirmek gerek olğаны için mi ya da bir ayrı mesele var mında? Bu sualga cevabım aslında çoktan anlataydım. Neden men geldim ve nasıl çalıştım bu adamlarla? 2 sene devamında çalıştık ve birçok projektlerini hakikaten geçirdik. Hem mında hem Ukrayna'da. Ve bu çalışmalar içerisinde onlar özlerini Qırım Tatarlarının dost, yani Qırım Tatarların hakların savuncusu, böyle Qorochalav küçü olarak gösterdiler. Elbette Ukrayna
Украинада пек күчлü дигиллер. Афсуске пек күчлü olgan siyasi partiya Avrupa'da Almanya, Belgiya, Голландия, Finlandiya ve diğer ülkelerde ve son Avrupa Parlamentosu seçiminde 51 milletvekiliden özlerin sayısını 79 milletvekiliге yükselttiler. Bizim görgenimize göre son vakit Afsuski bunu gösterdi. Para kararı Avrupa'nın devamlı çalışmak gerek. Devamlı anda bulunmak, anlatmak, izah etmek lazım. Biz bunu göremiz. Mağa gelseniz ve benim yerimni anda alsanız, ben teklifini aldım. Onların çalışkan son ve özüm için bu çalışmalarını, bu işlerini bir tecrübe olarak görüyorum. Elbette kazanma şansı şimdi pek böyle sual altında. Kendimiz doğru aytayıq. Yeşiller firqasının parlamento keçeceki ihtimali sıfır. Yani öyle biz pek real bir şekilde vaziyetke bakamız. Reytingler var, çalışmalar var, böyle çeşitli şeyler bizge gelgen reaksiyalar var. Kimse anda böyle pembe gözlük takıp oturmay ve boştan boş hayal kurmay. Ama benim için bu bir tecrübedir. Yani kırmak, çalışmak ve bu proses, bu işler, bu süreç Türkçe aytsak, bu proses nasıl geçiyor, öğrenmek. Onun için kazansam da kazanmasam da ben bunu yaşadım, ben bunu gördüm ve aday, kandidat oldum diyebilirim. Çünkü ben bilirsiniz mi, bunu yapmak için aslında tek bunu değil, bütün işlerini yapabilmek için elimden her şey yapam. Karbabam aytaydı, yapmak istesen yap ve yapıp pişman ol. Yapmayıp pişman olma. Bana yapmadım da pişman oldum. Oturma. Sonuna kadar. Elinden ne varsa sonuna kadar kullan. Siz çok doğru aytasınız ve zaten Kırım Tatar halkı sırasında çok meşhur olan insanlardan birisiniz ve zaten siz jurnalistika sahasında çok meşhur olan insanlardan birisiniz. Şu sebepten benim sualim şundan ibaret. Daha reytingi yüksek olan diğer firkalarga kirmekge düşünmediniz mi ya da böyle teklifler gelmedi mi? Bu işler zor işler. Elbette çeşit türlü vaziyetler bakıldı, konuşuldu. Bazı konuşmalar, böyle görüşmeler oldu. Anda bu işler yeni bitti. Yani belki son hafta bitti aytabiliriz. Çünkü TNÜ'nün Salav komissiya uzun registrasyon işlerini bitirdi. Bir hafta evvel de bu işler vardı. Kırım Tatarların arasında olan bir vaziyet böyledir. Ya demek ki her bir aday, her bir kandidat sonuna kadar her şey yaptı ve böyle bir yerge geldi. Elbette mesela biz baksak şimdi reytinglerge göre 5 tane siyasi güç keçe, siyasi parti kete. Ama blok saymamız. Ben bilmiyorum kaysı bir Kırım Tatar onlara katılır. Çünkü hakikaten bizge asla uymayan ve kabul olmayan şeylerini aytalar. Kırım'ı Rusya olarak tanıyırlar, savaşını kabul ederler. Ama 4 güçün içinde mutlaka ve mutlaka Kırım Tatarlar olmalıdır. Şimdi bakınız, Golos var, Poroshenko blokunda var. Cumhurbaşkanının siyasi gücünde Kırım Tatarlar yok. Kırım temsilcileri var, Kırım Tatarlar yok. Ondan sonra Batkivşina siyasi gücünde demek ki yok. Olsaydı yaramıyor mu olurdu? Elbette yaxşı olurdu. Elbette bizim temsilcilerimiz yer alsa, ben demeyeyim ben, başka birisi böyle bir yaxşı, itibarlı adam olsaydı yaxşı olurdu. Demek ki şimdiki vaziyet böyledir. Daha ileride bunu yapmak için, düzeltmek için, daha çok imkanları elde etmek için demek ki çalışmalıyız. Kırım Tatarlar özünün siyasi tarihi devamında eğer ki Ukrayna'nın istiklaline alğanından beri saysak bu günge her daim bir siyasi güçten kete edirler. Yani ayrılmaydılar. Bugün Kırım Tatarlar çeşit siyasi güçlerden ketmege planlaştırdı. Sizin düşüncenizge göre bu Kırım Tatarlar arasında bir ayrılımlarını ve bazı suallerde, bazı meselelerde bilmem böyle fikir ayrılıklarını meydana getirmez mi? Misal olarak eğer Kırım ile bağlı bir mesele çözülmek gerek olsa Ukrayna parlamentosunda Kırım Tatarlar nasıl rey verecekler? Firkanın
карар бергеніне көре ме? Яда мечлисінің карар бергеніне көре? Бұл, білесіз ма, aslında bu meseleler, ya siz rey nasıl vereceksiniz, kimge bakacaksınız, mecliske mi ya da bizim siyasi güçke. Onlar başında birli laf etileydi. Her bir siyasi güç Kırım Tatarlarını alsa elbette bu sualini koyaydı. Bazıları şart koyaydılar, mutlaka bizim partinin azası olacaksın. Bazıları öyle koyaydılar. Men kene de aytam, Kırım Tatarlar kırsi. Aydı sayı 8 kişi kırdı ya da 5 kişi kırdı. Kırım Tatarlar kırsi. Onların arasında bir problema olmaz dep düşünüyorum. Artık bu insana bağlı. Elbette bir Kırım Tatarında tuşsa ve onu böyle anlaşılmayan bir şekilde alıp varsa, bizge gerekli olmayan, bizim için asla olmayan kararlarını kabul olsa, onun vaziyeti, onun sorumluluğu, onun mesuliyeti ve bir şekilde eğer ters düşse, halkının düşüncelerine ters düşse, demek ki onun siyasi kariyerin bir bitişidir. Bir sonucudur. Ben bunu bir problem olarak görmeyeyim. Kırsınlar, çalışsınlar. Kommunikasyon için, çalışmalar için, işbirliği için her türlü formalar bulunur. Межфракционное объединение ya da bir grup ya da bir bilmiyorum klub ne dese de aytınız anda olmalılar Kırım Tatarlar. Şimdi pek de doğru ayttınız. Eskiden hakikaten bizim milli hareketin tarihinde Kırım Tatarlar bir salaf olsa, Kırım'da da olsa, Ukrayna'da da olsa umumi olarak bir güçke rey bereydi. Bazen siz sorarsanız bana sizin partiye geçmez, siz katıldınız. Bazen biz halk olarak siyasi gücünün pek güçlü olmadığını bile kore yine de prensip olarak bu güçke rey bereydik, destekliydik onu. Şimdi bu Kırım Tatarların böyle bir şekilde katılması bu konunun şartlarıdır. Bu konunun demek ki vaziyetidir. Ve yine de buna pozitif bir şekilde bakmak gerek. Biz gösterdik. Biz çeşitli siyasi güçlerden çalışabileceğiz. Bunda Ukrayna'da faaliyetini gösteren siyasi güçler pek güçlü olmayan Kırım Tatarlarını alarlar. Kırım meselesine bakarlar. Kırım Tatar meselesine bakarlar. Onun için ben bilesem her türlü bu insanlarga, geçken insanlarga ya da geçmek üzere yani böyle sınırda olan insanlarga destek vermek gerek. Ondan sonra insan bozulsa, başı aylansa, milletvekili olduktan sonra olmayacak şeylerini aytsa, elbette o insana sonra sorar. Mına pasiya meselesini siz ayttınızdığa, bu meselеге мен keçmege ister edim ve böyle haber bugün peyda olgan Парламентская ассамблея Совета Европы сегодня, в среду 26 июня, рассмотрит обжалование полномочий российской делегации. Об этом сообщает корреспондент телеканала АТР Эльвина Сетбулаева со Страсбурга. Ранее группа депутатов обжаловала полномочия российской делегации сразу по двум процедурам. Обжалование полномочий по содержательным основаниям произошло по предложению грузинской делегатки Нины Гагадзе, и его поддержали около полусотни депутатов. С нами сейчас на прямой связи из Грузии, а именно из Тбилиси, грузинский политолог и журналист Гела Васадзе. Алло, Гела, здравствуйте. Здравствуйте, Гульсум, рад видеть вас и рад быть на вашем канале. Здравствуйте. Взаимно. Гела, Грузия действительно страна, одна из тех, которая поддержала в Парламентской ассамблее Совета Европы украинскую делегацию во время голосования в ПАСЕ за резолюцию, которая возвращает Российскую Федерацию в ряды ПАСЕ. Вот почему, чем обусловлена позиция Грузии? Ну, позиция Грузии, я думаю, очевидна. На самом-то деле позиция Грузии, она обусловлена и тем, что у нас общая историческая судьба вот в последние годы, в постсоветский период, это раз. Ну и второе, я думаю, что любой приличный человек должен был поддержать Украину, потому что ничего ведь не изменилось. На самом деле это решение ПАСЕ, депутатов ПАСЕ некоторых, скажем, к сожалению, их оказалось большинство. Это не про Украину, это не про Грузию, это даже не про Россию. Это про ПАСЕ. Это про то, какая это организация и какие там сидят люди. Ну, умный человек не обижается, говорят, умный человек делает выводы.
Мы должны с вами сделать выводы только всего. Ну, давайте тогда мы озвучим в нашем эфире, да, вот эти выводы, которые лично вы сделали после принятия этой резолюции в Парламентской ассамблее Совета Европы, которая позволяет российской делегации возвращаться в ее ряды, не выполнив ни одного требования, которое было выдвинуто Советом Европы в 2014 году, в результате чего российскую делегацию решили право голоса, а после она вышла, а после все-таки отказалась платить деньги в бюджет Совета Европы. Вот какие вы сделали лично выводы, да, если посмотреть на решение депутатов ПАСЕ? Выводы следующие, что несмотря на то, что очень часто Европа провозглашает принципы, вот эти депутаты, я не хочу говорить про всю Европу, она очень разная. Давайте так, у каждого поступка есть свое имя, фамилия и должность. И у этих депутатов, которые принимали решение, есть свое имя, есть имя и фамилия и должность. Так вот, вот эти самые депутаты, которые принимали решение, нажимали там на кнопки, они тем самым показали, что у них принципов нет, что они просто брали себе и своим избирателям, что самое главное. И я думаю, что это до их избирателей нужно донести, что принципы для них не имеют никакого значения. А уж дальше там, как российская делегация с ними договаривалась, что они делали для этого, какая там была дипломатия и не дипломатия, это все технические вопросы. Вы понимаете, судить нужно по делам, а дела тут очевидны абсолютно. Ну, сегодня мы видим, что европейские цены все-таки доминируют над европейскими ценностями, но все же, как вы думаете, что такого еще Российская Федерация может сделать, в результате чего европейские парламентарии, европейские депутаты, которые голосовали за возвращение российской делегации в ПАСЕ, все-таки поняли, что с Российской Федерацией договариваться нет смысла? Они могут сделать все, абсолютно все, что позволим им мы. Наша задача им не позволит, только и всего. Ждать того, что они чего-то не сделают по другим соображениям, морально-этическим или каким-то, я думаю, что не стоит. Гела, и расскажите нам вкратце, что сейчас происходит в Тбилиси, какие требования активистов выполнила власть в Грузии, и продолжают ли все-таки активисты митинговать, продолжают ли они протестовать? Да, на сегодня назначена еще акция. Выполнено 2 из 3 требований. Частично с некоторыми оговорками, но тем не менее мы переходим на пропорциональную систему выборов. Отказываясь от мажоритарной системы, это большая победа. Хотя и тут есть нюансы, которые для себя оставила власть для того, чтобы еще раз как бы разыграть эту карту с мажоритариями, но только уже в виде партий. Нулевой барьер, так называемый. Но не будем уже сейчас сдаваться в детали. Второе, ушел в отставку Ираклий Кобахидзе, это спикер парламента, чье место занял депутат Российской Госдумы, который не признает территориальной целостности Грузии и суверенитета Грузии. Ну и самое главное, то, что главное требование не выполнено, это вот фактически тот человек, который должен нести политическую ответственность за то, что происходило той ночью, вот кадры, которые вы сейчас показываете, да. Но он не ушел пока в отставку. И пока он не уйдет в отставку, я думаю, что, в общем-то, я не знаю, продолжатся ли протесты, но в обществе будет очень серьезное недовольство, потому что каждый из нас должен нести ответственность, наверное, как минимум политическую. Насчет другой ответственности, это уже пускай юристы. А что касается отношений между Грузией и Российской Федерацией, учитывая, что Владимир Путин уже своим указом запретил авиарейсы в Грузию, и тем самым вот мы слышали заявление, да, до этого президента Грузии о туристах в Грузии, о НАТО, о том, что нельзя злить Россию и все такое прочее. Вот как вы думаете, как в дальнейшем будут развиваться отношения России и Грузии? Очень коротко, если можно. Вы знаете, когда я был у вас в гостях в Украине, мне многие говорили, что, мол, все, в Грузии российские туристы, Грузия чуть ли не легла под Россию. Я говорю, что нет. И вот мы видим, что действительно нет. Что касается российского туризма, очень коротко. Значит, по мнению очень серьезных аналитиков, банковских аналитиков, потери, а если их вообще не станет, даже если их вообще не станет, а это так не будет, от 0,6 до 1% ВВП.
То есть на экономике Грузии гораздо серьезнее отражаются непонятные действия наших властей по регуляциям, нежели российские туристы. Российские туристы, которые кормят Грузию, это миф, очередной миф. Спасибо большое. Это был Гела Васадзе, грузинский политолог и журналист, с нами на прямой связи из Тбилиси. И сейчас в Киеве началась конференция, а точнее начался форум, международный форум, объединенный флагом Liberate Crimea, посвященный Дню крымско-татарского флага. И сейчас выступает председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. На этом международном форуме предлагаю послушать Кельнес Динлейк. Політиків, сором'язливо ховаючи очі, голосували за запрошення російських вбивць до залу Парламентської асамблеї Ради Європи. Отже, сказали вчора собі дуже багато людей, і особливо в Україні, політики можуть зраджувати. Політиків можуть купувати, політиків можуть залякати. І тоді єдиною стороною, основою, яка не дасть оцій російській вакханалії укріпитися в світі, це є громадськість європейських країн, інших провідних держав світу, громадськість. От ви, волонтери, і в цілому всі, хто вам допомагав, і ті, хто вас підтримував, фонди, і Кримсько-татарський ресурсний центр, ви якраз своєю оцією великою такою роботою намагалися, не намагалися, ви це здійснили, ви довели до суспільства тих 28 країн, що є Україна, вона бореться, що є Крим, він тимчасово окупований, є кримські татари, які вимагають і борються за свободу. І таким чином ви створювали умови, щоб політики ваших країн не відходили від того, що хочуть суспільства. Отже, я в цьому русі, об'єднані прапором, я бачу продовження великої роботи. Ми обговорювали в Меджлісі кримсько-татарського народу різні форми, як ми могли би утримувати або заакцентувати ще більш увагу світового товариства на Криму, на питанні відновлення прав кримсько-татарського народу. Ми говорили про проведення тих чи інших форумів. Я зараз хочу висказати одну пропозицію. Ми її потім розглянемо серед членів Меджлісу кримсько-татарського народу. Ми обов'язково хочемо тут порадитися з оцим волонтерським рухом, об'єднані прапором. Можливо, якраз і ви вже нас підвели до такого формату. 28 країн. Якщо ви зможете відзначити чи вибрати в своїх країнах хоча б по 3 найбільш помітних, впливових ваших країнах політиків міжнародного рівня, уявляєте, 28 помножимо на 3. Це 84 найпомітних європейських світових політиків, і ми могли би підготувати форум. Ми могли би підготувати форум на базі оцього руху, об'єднані прапором, і цей би форум ми могли би присвятити 2 завданням. Перше, це те, що ви робили з цим прапором, з цими прапорами, і державними, і кримсько-татарським. Ми би на тому форумі, де зібралися би найвпливові, наймудрі, найавторитетні політики ваших країн, 28 для початку, може бути більше, і хотілося, щоб було більше, ми б обговорили би 2 питання. Перше, це питання відновлення територіальної цілісності української держави в межах
міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. От уявляєте собі, ці більше ніж 80 міжнародно визнаних політиків з ваших країн, ми тут в Києві, може бути в іншій столиці, обговорюємо питання, як допомогти, як посилити позицію України, щоб ми відновилися своєї територіальної цілісності. І друге питання. Як забезпечити демократичній європейській українській державі права корінного народу Криму? Сьогодні момент продовження російської окупації. І завтра, після того, як Крим буде деокупований, як відновити національну територіальну автономію у складі європейської держави. Мені дуже хотілося б, щоб ті висказані пропозиції, вони можуть бути в різних таких формах, щоб вони були підтримані вами, Ескендер Бей, ваші колеги з різних країн. І ми могли б вже восені, можливо, і провести такий форум в одній із столиць. Скоріше всього, це можна було б зробити в Києві. І наприкінці хотів би сказати про те, що сьогодні, вчора, сьогодні проводяться десятки і десятки акцій, присвячених Дню кримсько-татарського прапору в різних місцях, районах, селищах окупованого Криму. Я хотів би, щоб з нашого форуму ми виказали слова підтримки кримсько-татарському народові, етнічним українцям, людям інших національностей, які живуть і вимушені жити в умовах тимчасової окупації Криму. Ми їхньою мужністю і їхньою такою, гідністю, яку вони демонструють в умовах окупації, ми радіємо за них, що так вони тримаються. Шановні друзі, я сказав, що буду довго говорити, але і цьому приходить кінець. Завершення. Ще раз хочу сказати, що маємо усвідомити, що найближчі роки, поки Європа і весь світ не виправиться, найголовною визначальною силою у всіх країнах буде громадськість. І ви обрали найправильний шлях. В своїх країнах ви показуєте своїй громадськості те, що Україна бореться, кримські татари борються, і Україна має бути вільною. Дуже дякую вам всім. Дякуємо, Рефатога, за таку чудову промову. А зараз до слова запрошується начальник відділу взаємодії. Іште Кырым-Татар Милли Мечесі рейесі Арифа Чубаровның чыгышына бераберлікте dinledik ve elbette ki bu forumны izlemege, takip etmege devam edecekmiz saygılı teleseyirciler. Sübetimizni devam ettirirken bundan evvel biz pare hakkında laf etken edik Gayna Hanım. Mana sizin bu mesele ile bağlı düşünceleriniz. Ne için sizce bugün Avrupa Şurası Parlament Asambleyası Rusiyadan sanksiyalar aslında 5 yıl içerisinde bu ilk kere öyle oldu. Rusiyadan Kırım sebebinden sanksiyalarını çıkartalar. Ne için böyle oldu? Afsus ki bu bizim diplomatiyanın pek büyük bir kaybıdır. Siz sorarsanız niçin siz Yeşilciler Partisi'nde onlar kaybedecekler? Olmak gerek, devamlı çalışmak gerek. Buna öz işlerinden uğraşırken icra hükümeti, ondan sonra diğer siyasi güçler öz işlerinden uğraşırken anda alan meydan boş bırakıldı. Ve böyle pek kederli, pek ayıp olgan bir karar alındı. Anda Rusya'nı kaytarmağa hiçbir şart koymadan, hiçbir öz mesuliyetini, vazifesini yerine getirmeden onlarını getirirler. Anda ata ve ata onların temsilcisi, başkan yardımcısı anda saylanabilir. Fakat şunu aytmağa isteyeyim, ne olsa olsun benim düşüncem Ukrayna anda olmalıdır. Çünkü biz okuyumuz, bazı deputatlar yazarlar, biz artık bunda işimiz yok, biz aylanıp kaytacakmız, gidecekmiz protest olarak. Anda olmak gerek, devamlı olmak gerek. Ne olsa olsun bir ses, bir oy. Onun için bu işini devamlı yapmak gerek.
Постоянный представитель Украины в Совете Европы Дмитрий Кулеба с нами сейчас на прямой связи прямо из Страсбурга. Алло, Дмитрий, здравствуйте. Здравствуйте. Дмитрий, вот как вы думаете, означает ли решение, позиция Парламентской ассамблеи Совета Европы, что и другие санкционные инструменты против Российской Федерации могут быть ослаблены? Прямой связи здесь не нужно усматривать, но, несомненно, прецедент, который сейчас пытаются создать в Совете Европы, очень опасен, потому что на других платформах, там, в Европейском Союзе или на уровне двусторонних санкций, если увидят, что здесь в Совете Европы удалось снять это давление, то будет очень большое искушение поступить точно так же. Кто виноват в том, что Парламентская ассамблея Совета Европы уступила россиянам? Ну, несомненно, уступила, более того, уступила в одностороннем порядке, не получив никаких уступок со стороны России. Кто в этом виноват? Целый ряд ключевых государств Европы, я думаю, что вы можете в новостях, телезрители могут легко узнать, что это за страны. Сорвался, к сожалению, у нас Дмитрий Кулеба, постоянный представитель Украины в Совете Европы. В последующих наших эфирах мы постараемся с ним еще связаться и обсудить вопрос возвращения российской делегации в Парламентскую ассамблею Совета Европы. А в студии гостем была член Меджлиса крымско-татарского народа Гаяна Юксель. Я хочу всех пригласить на Хрещатик сегодня в 6 часов, потому что там пройдет акция, посвященная Дню крымско-татарского флага. Біз есе марафонымызны сайғылы достар девам етежекміз. Бір қач дақадан sonra бұл студияда Дегер Мұсафирны қаршылajақмыз, атайырлы олымыз. Сьогодні у Прайм Борисов. Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора. Як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРі. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын Девир». Битва под Чудновым. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
ады bu yerinin Audegel. Mana bu adı bu yerinin. Çok sağ olun. Sudak. Sudak. Evet. Yine de tarihte kalır. Assalamu alaikum, merhaba saygılı dostlar. ATR телеканалының yayınında Kırım-Tatar Bayrak Күніне bağışlanған марафонны seyretесiniz. Студияда sizler için мен Gülsüm Халилова çalışam ve bundan evvelki yayınımızın yakınlar ekende sizlerge vade etkenim gibi studiyamızga gelecek musafir teşrif buyurdu. Kırım-Tatar Milli Meclis Reis Muavini Elmira Umerov. Assalamu alaikum, hoş geldiniz. Aleyküm selam, sağ olun. Bayramlarınız hayırlı olsun. Cümlemizge sizde de hayırlı olsun. Çok sağ olunuz. Elmira, Kırım-Tatar Bayrak Күні 26 iyun deb 2010 senesi seçilgen edi. Siz bu günü hatırlaysınız mı ve ne için aynen bu gün Bayrak Günü olarak seçildi? Evet, hatırlayayım. Ne için olganı da bileyim. Şu günü ikinci kurultay başlangan edi. 91 senesinde. Kurultayın birinci gününü Bayrak Günü deb hesaplayacağımız degen karar aldık. Ve ondan son her yıl kaydetemiz. Bu aneksiyadan son Kırım işgalcilerin koluna geçken son ve halkımızın bir kısmı vatanını terk etmeye mecbur olgan son Kiev'de ve başka vilayetlerde geçirilip başladı bu Bayrak Günü. Şimdi de endi sizin malumatlarınıza göre tek Ukrayna'da değil, bütün dünyada kaydedildi. O kadar. Ve bunu biz zaten bugün görüyoruz ve görgenimizge göre çeşit türlü memleketlerde, çeşit türlü şehirlerde, memleketlerden şehirlerinde bu aksiyalar geçiriliyor ve bir yıl devamında zaten Kırım-Tatar bayrağı Liberate Crimea aksiyası çerçevesinde dünyanı dolaşkan, kelizgen ve seyahat etken edi. Şimdi bayrak Kiev'ge kayıttı. Bugün Kiev'de nasıl tedbirler planlaştırıldı? Şimdi şehir şurasında Miskaya Rada'da forum devam etti. Forumdan son Caya gideceğimiz Krişatik boyunca maydanga ya merkezi meydanga onunla beraber avtoprobeg olacak. Ve aynı şu vakitte konkurs детского рисунка olacak. O kadar tedbirler daha aldığımızda. Bayağı tedbirler endi geçti. Tünev'in Piryatin degen şehirde merasimler yaptılar. Şehir şurasının reisi ve onun yardımcıları bayağı adam toplandı. Ukrayna ve Kırım-Tatar bayrağı bu dünyanın dolanıp kelgen bayrağının şestive oldu. Yaxşı bile çin yürekten yapılgan merasim. Ben pek beğendim. Ondan evvel aeroportta Burskun karşılap aldık. Ana o dünyanın aylangan bayrağını. Anda da Dilber güzel, çok adamlı bir merasim olup geçti. Ondan başka kayda nasıl olacağını hepsini bilmeyeyim.
Ama her bir vilayette kayda Kırım Tatar toplumu var. Bir şey ille ola. Misal için Lutsk şehrinde en balaban bayrak açacaklar. En balaban derken onun İnternetten gördüm ben bu yanılıkını. Dünyada en balaban Kırım Tatar bayrağı açılacak degen malumatını okudum. Ama kaç metre olganını görmedim ya da hatırlamayım. Mına biz bugün yayınlarımız devamında işte Kırım Tatar Bayrak Günü'nün aslında felsefesi hakkında laf edeydik. Çünkü şahsen benim düşünceme göre bu bayrakın felsefesi 2010 senesi veya da 2014 senesine kadar ve bugün baksanız biraz değişti. Sizce öyle mi? Değişti mi bu günün felsefesi kaydediliyor ve siyasi tarafı? Pek çok demişti. Nasıl manada? Birkaç tane gençler teşkilatları teşkil etken ediler bayrak gününü ve gerçek aytkanda öyle bir kult yok edi. Bütün Kırım toplangan balaban merasimler öyle şey yapılmaydı. Birkaç tane gençlerin teşkilatları toplanaydılar, kaydetediler. Ben nasıl geçkenini bile bilmeyeyim. Birinci kere yapkanda kegen edim. Çeçikte durup bakkan edim nasıl geçti. Ondan son asıl gerçek aytam galiba barmadım. Öyle kult yok edi. Şimdi aman 18 Mayıs'ın bir derecede tura desen olacak. Birisi matem günü, birisi bayram günü. Bizde öyle bayram başta yok edi. Şimdi ise sizin Şimdi pek keng merasimler geçirili. Aytıp geçtik endi bütün dünyada. Zaten başka görünüşü. Eğer ki siyasi tarafını alsak, bu bayramın siyasi böyle siyasi taraftan anlamağa tırsak, bugünkü bu ötkerilgen bayrakını. Çünkü siz aytasınız ki bütün dünyada, ya bütün dünyanın Kırım Tatar bayrağına misal olarak destek etmesi neyle bağlı? Bugün Kiev'de böyle kütlevi şekilde aksiyalarının geçirilmesi neyle bağlı? Mında Kırım Tatarlarının çoklaşması neyle bağlı mı? Ya da başka bir sebepleri mevcut? Evet, başka sebepleri. Yazıklar olsun Kırım işgalciler elinde. Rusya'nın hükümeti fakt olarak Kırım'da çalışa ve Rusya'nın sınırında desek yanlış değil. En esas sebebi o. Biz bunda olganımız kendi sebebi o işgalciler Kırım'da yapkan politikası öyle neticeler verdi. Bayağı adam çıta olmağa mecburlar. Ana bu sebepler. Gerçekten de tinç olgan olsa Ukrayna çerçevesinde Kırım Rusya tarafından baskıga uğramagan olsa, Ukrayna'nın sınırları değişmegen olsa, aneksiya olmagan olsa, Ukrayna içinde bizim hak hukuklarımız çözülse, biz bütün dünyaya kaygırmaz edik. Bizim haklarımızın kurçalamak gerek deyip. Ya mına Ukrayna devletçiligi tarafından bizlerge ve hususan bu bayramga nasıl şimdi münasebetler değişti mi? Çünkü bu sabadan mına Vladimir Zelenskiy, Ukrayna prezidenti işte Kırım Tatarlarını bayrak günüyle hayırladı ve bayrak günüyle bağlı o'zinin fikirlerini bildirdi. Ve hatta onun sitatası bizde var galiba. Keliniz dinleyek. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy bu haqda не айтқан.
Сегодня крымские татары отмечают день своего флага. Уважение к государственным и национальным символам является проявлением гражданского сознания, любви и преданности к родной земле. Однако под давлением неправомерных действий со стороны Российской Федерации быть патриотом для крымских татар, как и для украинцев в Крыму, на данный момент настоящее испытание. Мы полностью поддерживаем крымско-татарский народ и его право на самоопределение на исторической родине, ведь Крым – это Украина. С днем крымско-татарского флага! Мына сонда bizlerni Украина истекляліне қауышқанындан берлі сіз затем бұларын епсіні біледірсіңіз. Украина президентлері әрдайым біздің байрамларынан bizlerni хайырлай едімі. Мысалы оларақ 2010 сенесі, 2014 сенесі еді. Башқа сенелері bizlerni асында хайырлылар насыл шекілде еді? Gerçek айтайын. Кепет. Біз yazıp берсек, олар хайырлай еділер. Зеленскийге bir şey yazdınız mı? Bilmeyeyim. Men iştirak etmedim. Бекім өзлері yazgandır, çünkü öyle sözler var. Неправомерные действия Российской Федерации, аннексия, оккупация деген sözler yok. Агрессия России, преступный режим деген sözler yok. Ama devamı, son, konец, mına bu yapkan beyanatını sonrasında мы полностью поддерживаем стремление к реализации права на самоопределение дегені оптимизм вселяет. Yani bu yaxşı signal, doğru mu? Екі тарафлы. Bir taraftan Rusiyaga da açık-açıktan bir şey айтмаға korka demege tilim aylanmay. Sakına. Екінші тарафтан Крым татарларын desteklemege hazır olganını bildirýär. Yani mınası şimdi ayttınız ki biz әрдайым егер ki bayrak meselesine ve bizim yazgan sizin yani yazgan arızalarınızna көз ташласақ, әрдайым өзімізге диққатны желп етедік ve талап етедік өзімізге bu диққатны. Yani bayram olsun ve arızalar yazıla eken ya da başka böyle şeyler ola eken. Mına bu ne vakit değişecek sizin düşüncenizge göre? Aslında değişecek mi? Ukrayna'nın bizge olgan pozitsiyası, Ukrayna devletçiligi hakkında söz aytam elbette ki. Ukrayna devletçiliginin bizge olgan işte münasebeti. Ne vakit öyle gün gelecek ki mına Kırım tatarlarının sözü Ukrayna devlet insanları için bir seviye olacak. Ya da belki keldi o günler bilmeyim. Praktika olarak bu bekim bir vakitte değişmeyecek. Bizim temsilcilerimiz çok strukturalı da olmak gerek. Ve tekstlerini hazırlamak, kanunlarga değiştirmeler kirsetmek, beyanatlar, bilmem başka bir şeyler özümüz hazırlayıp bersek, bütün sözleri biz istegen dayın, biz körgen dayın olacak o beyanatlarda. Onun için onun üstünden çalışmak borçlumuz. Ne kadar çok adamlarımızı ayırdı strukturalarga koysak, geçirip olsak, eli aytayım da, o kadar kolayca olacak, hem faydası çokça olacak. Bakınız, bugünkü kadar eğer ki strukturalarına көз ögüne alsak, ne için öyle oldu ki bugün Kırım tatarlarının bulungan strukturaları işgal etilgen teritoriyalar boyunca nazirlikte informasyon siyaset nazirligi ile ve da birkaç yerde bulungan yani parlamentoda elbette ki bizim Kırım tatar vekillerimiz var yani bunun sınırlana. Eğer ki alsak adliye, eğer ki alsak başka müdafaa nazirliklerine, başka iktisadiya degen nazirlikte Kırım tatar vekilleri ve başka bilmem organlarda Kırım tatar vekillerinin miqdarı ya yok ya da ikinci sırada. Ne için böyle oldu? 5 yıl içerisinde bunu çözmek imkanları peyda olmadı mı? Böyle kolay cevap verilecek sual değil. Zor cevap verine soruyorsun. Zor, kıyın cevap vermege de pek istemeyeyim.
kolay mesele değil. Her bir nazirlikte nazir var, minister. Onun anlaşmak gerek. Onun anlaşkan son premier ministerle anlaşmak gerek. Premier ministerle anlaşkan son prezidentle anlaşmak gerek. Eli bizim vaziyetimiz eli ikinci sırada olan mütehassislerin bir işe geçirmek için ondan da başka, bu anlaşkanından başka konkurstan geçmek borçlu adam. Yani Gerçekten kommunikasya meselesinden problemler var. Mütehassıs olmak gerek. Kommunikasyyalar uzun fikrimi aytacağım. Şüphesiz. Kommunikasyyalar yeterli derecede değil çünkü devlet balaban, biz çok azmız. İkinci mesele, bizim problemamız ciddi ve büyük bir problema devlet içinde. Onun için ikinci sırada olan mütehassıs olsa bile tap yukarıda anlaşmak borçlumuz. Özünden özü bir şey netice vermiyor. Onun için gelecekte biz birinci kere bu sefer sayılarga ayırdı partiyalarla gitmeye karar aldık. Bu haqda elbette ki men bu haqda tafsilatlı cevap etmege sizden istedim ama bundan evvel şunu soramağa isteyim. Ne için men bu meseleni başladım aslında? Ne için sizden sordum? Çünkü bugün çok meraklı bir haber geldi. Peyda oldu. Президент Владимир Зеленский назначил своим постоянным представителем в ныне оккупированном Крыму юриста Антона Кореневича. Соответствующий указ опубликовали на сайте главы государства. Кореневич является кандидатом юридических наук, доцентом Института международных отношений КНУ имени Тараса Шевченко. Ранее Зеленский начал реорганизацию администрации президента в офис президента, опубликовав ряд кадровых указов и начал менять глав областных государственных администраций. Мына Антон Кореневич шымды ишғал етілген Қырымда Украина президенті темсилчisi oldu. Bu aslında siz bu insanı tanıysınız mı ve bu Zelenskiy'nin fermanı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bu insanı tanımayım. Zelenskiy'nin fermanı hakkında hata yaptı deyip sayarım. Ne için? Ama onu bekim anlamak da mümkün. Onun tecrübesi yok bizim meseleyle uğraşmaya. Tecrübesi de yok, bilgisi de yeterli derecede değil. Onun için başkaları yapan hatalarını bu da yapar. Daha bir kere bizlerle ya da Mustafa Avan'la ya da Çubarov Refat'la konuşmalar olmadı. Komandasıyla bir alakalar tuzmaya tırışamız. Ama ben belirlesem saylavgaca devam edecek bu vaziyet. Saylavlardan son başlayacak konuşmalar ve son insan açık çokça anlap başlayacak bizim problemanı. Ama öyle ola adam şimdi bir şey bilmiyor. Son ne kadar çok öğrense, ne kadar çok biz ona malumat versek, o kadar çok anlayacak ne kadar az bilgenini. Sizce bu kararını, bu fermanını alğanı vakit Vladimir Zelenskiy Kırım Tatarlarının bir tefsiye almak gerek edi mi ya da yok? Çünkü Kırım'da президенттің temsilciligini, yani bu insan prezidentini temsil edecek. Kırım zaten Kırım'ın tamir halkı Kırım Tatarları olğanı için sizin düşüncenizge göre Kırım Tatarlardan değil zaten temsili organdan bir tefsiye almak gerek edi mi? Tefsiyeler belki aldı, men bilmeyeyim. Bu haqda aytınız. Gerçek aytsam ben de bilmeyeyim. Şimdi bugün bu merasimlerden herkes bir iş içinde, boş insan yok. Onun için ben Mustafa Ağa'dan da Refat'tan da soramadım. Onlarla bir alakaları oldum yokum. Ama ben anlaganyma göre kimseden bir şey soramayıp
асыл ақылына келмеді. Зеленский да білмей бұл мәселелерні біздерден ақыл танышмаға мүмкін олғаныны. Зеленский білмесе, etrafında da bilmegen insanlar бар demektir, doğru mu? Etrafında çeşit türlü insanlar var, hepsinin ağzını видение. Көрініші. Herkes özüne göre ona yardım eti, saveti dayıyor. Ama herkesin özünün interesleri var. Biri bekim bizim tarafdarımız, biri tarafdarımız değil. Ama özü o da bilgisi yetişmiyor. Bu ve diğer suallerin müzakere etmeye devam edermiz. İşte keliniz beraberlikte Kırım Tatar Bayrak Günü Kırım'da ve çeşitli diğer yerlerde nasıl kaydetildi ve onun biraz böyle meraklı tarihi hakkında levhanı seyredeyik. Mavi kok ve altın tamga bugün bütün dünyaya belli olan Kırım Tatar bayrağı tamam böyledir. Ama bu şekilde milli bayrağımız tek 100 yıl evvelsi şekillendi. Geçken asırlarda Kırım Hanlığı devrinde ve 1783 senesi Kırım'ın Yekaterina'nın azap edilmesinden evvel çeşit türlü bayraklar, harbi timsaller ve ayrı saraylarının belgesi olarak kullanılaydı. Ханлыхның екене байрағы olmagan. Единственное, что был некий такой санджак-шериф, который достался крымскому хану, первому крымскому хану от самого Чингисхана. По легенде, этот санджак-шериф развивался над шатром самого Чингисхана. И это был знак власти. Принято было решением Хаджи Герая именно этот санджак-шериф брать исключительно военные походы. Мулы обносили вот этот санджак-шериф вокруг войска, чтобы войско победило в походе. 1917 senesi Oktyabr inqilabından sonra birinci Milli Qurultay Xalq Cumhuriyeti ilan etip, anayasa ve milli bayrağını tasdiqladı. Ne için Mavituz seçilgen tam belli değil. Bazı fikirlerge göre Mavituz Türklerden temizlik, umut ve azatlık timsal etkeni için bayrakçısı olarak saylandı. Один из деятелей Курултая крымско-татарского народа, известный писатель, историк, эпиграфист Осман Акчокраклы, изучал этот вопрос основательно. И он пришел к выводу, что как раз традиции голубого флага у крымских татар не было. Голубой цвет – это, очевидно, дань тюркской традиции, дань тюркизму. И это тоже понятно, потому что, в сущности, все люди, которые основали, организовали первый Курултай крымско-татарского народа, были детьми, такими духовными детьми Исмаила Гаспринского, который, в свою очередь, был духовным отцом пантюркизма. Altın tamğanın tarixi de hala da tam açıklanmagan. Efsanelerge göre tamğa da Moğollarının zamanlarından üç ağa kardeşinin timsali olgan. Bazı alimler timsalini Kiyev ve Litvanya kinazlıklarının bağlı olganını tahmin etti. Сегодня так пришли к мнению, что Тарах Тамга все-таки символизирует весы, знак справедливости, который действительно достаточно был ярко выражен в Крымском ханстве. Altın tamgalı mavi keten Kırım'da çok yelpirmedi. 1918 senesinin başında Bolşevikler Kurultayı dağıta. 1,5 aydan ise Namançelebi Hanı atıp öldüreler. Müstakillik hakkında ümitler sönüp başlay. Kırım Tatar bayrağı atı tarihi Kırım Tatar yerlerinde yasak etili. Bundan son terör, açlık, sürgünlük, binlerce ölümler ve vatanda yaşamak için kuryeş devri başlana. Milli bayrak tek 1991 senesi 2. Kurultay vaxtında yanından tiklene. O vaxtından beri 2014 senesi kadar Kırım Rusya'nı işgal etmegence Kırım Tatar bayrağı Ukrayna bayrağı yanında yerleşedi. Bugün ise işgalciler Kırım Tatarlarının bu akı çokusu allarda sınırlay. Учитывая, что этот флаг ассоциируется с деятельностью Меджлиса крымско-татарского народа, который, теперь-то уж точно официально запрещен и является, по версии российских властей, экстремистской организации, конечно, при желании, в общем, могут, скажем так, власти придраться. Но вот я помню, были там где-то в 2015 году, если я не ошибаюсь, там шествие, там автопробег с флагами, и там ребят там таскали по этим органам. Я сам был свидетелем, как 2 гаишника остановили 3 молодых людей с крымско-татарским флагом в разных местах.
и составили протокол, как будто они ехали как несогласованная колонна. Вот такое отношение оккупационной власти к символам крымских татар. Майысын 18-інде Сейітлер қасабасында ишғалжы полислер ве ерлі акимиет мейданға чыққан яш қырым татарларыны байрағыны тартып алмаға тырышқан. Чүнки санкемдерсін бұл байрақ күні дегіл, оның үшін байрақнен жүрмеге мүмкін дегіл. Организатор мероприятия, который решил, что сегодня не должно быть флагов никаких государственных, потому что сегодня день траура. Поймите, вы не понимаете, что сегодня день траура. Есть день флага, есть день флага российского, крымско-татарского. То На есть эти у нас мероприятия можно мероприятия, какие бы ни были здесь, в Нижегородском районе, если несут флаг другого государства. Причем другого государства, флаг не другого государства. Я понимаю, Россия без разницы. То есть это все нормально. То есть я сегодня решил вытащить свой красноярский флаг. Есть народный флаг? Приспущены. Я со всех органов организации сняты государственные флаги, то вы будете нарушать административное законодательство. Ишғалның 6-й елы олса да, Қырым татар мели байрағы бүтін дүния үшін Қырымның тамыр халқы ватанда азат олажағыны белгілеген әсас тимсалерінден бірі олып қала. Виктория Бойко, Асан Эминов, Заман, АТР. İşte böyle Levxana beraberlikte seyir ettik. Bugün aslında Kırım'da hakikaten bir çok tedbirler ötkerilir. Sizin düşüncenize göre bugün Kırım'da bu gibi tedbirlerinin ötkerilmesine cesaret gerek mi ve işgalcilerin bu gibi tedbirlerge tepkisi nasıl olabilir? Kırım'da yaşamak, boysunmayıp yaşamak için endi cesaretlik gerek. Tedbirler şimdi gece daha bir Rusya'nın hakimiyeti tarafından bir baskılar olganını da okumadım. Bekim vardır, bekim yokturdur. Ama tedbirler daha keng olabilirdi. Ular tarafından umumi baskı olmagan olsa. Umumiy baskı degende misal olarak bugün malum olgаны ki Kırım Tatar Milli Meclis reisinin muavini Nariman Ağa Celalga kene böyle Sakındırov kağıtını getirgenler eken 26 iyun gününde ötkerilgen tedbirlerle bağlı. Mına böyle kağıtlarının sizin düşüncenize göre nasıl bir tesiri var? Böyle kağıtlar nege getirebilir? Misal olarak eğer getirseler bizim faal Kırım Tatar Milli Meclis reis muavinlerine ya da başkalarına meclis azalarına Kırım'daki onların miktarı herkeske malumu çok kenedi. Buna ne olabilir? Onlar da tehlike altındalar mı? Evet. Asıl malumat toplaylar. Birkaç tane предупреждение bergen son administrativный iş açalar. Ya birkaç gün hapske taklarlar ya da ştraf yazalar. Ondan son cinayi işke cinayi iş açmağa da imkan kıdıralar. Öyle yaparlar aslında. Bizler şimdi telefon vasıtasıyla Kanada'dan ve Kanada'nın Toronto şehrinden anda avto yürüyüşünü teşkil etken insan Elvira Hanım Salih bağlandı. Onu selamlayık. Alo Elvira Hanım, selam aleyküm. Aleyküm selam. Bayram gününüz sizlerge birinciden hayırlı olsun. Kanada'da Kırım Tatarlarının birleşmesi asosiyasiyasi bu günü nasıl kaydetti ya da kaydetmeye devam etti? Sağ olunuz telefon etkeniniz için. Biz her yıl böyle bir merasimler teşkil etemiz. Bu yıl Avtoprobeg merasimi teşkil edildi. Toronto'da bir 10'a yakın avto bayraklarımızın yürüdü. Bütün Toronto şehrinden. Ve bizim bayrağımız Toronto şehrinde rüzgarlarını oğa biz bir
кубанамыз ve Кырымда yaşagan vatandaşlarımızga kol tutamız. Biz inanamız böyle günler Kırım serbestliğini yakınlaştıra ve yakınlaştıracak. İnanamız bayrağımız Kırım'da, serbest Kırım'da tezce kısmet olsa rüzgarlanacak. Elvira Hanım, tahminen ne kadar araba iştirak etti siz kaydetken avtoyürüyüşte, ne kadar insan, ne kadar araba işte bu tedbirde iştirak etti? 8 araba iştirak etti. Biz bunda pek azmız, 15 aileye yakın asosiyasyamız var. Ama ne de olsa kolumuzga kelgen kadar yaptık. İştirak etken insanlar iştirak etti. Ve menimce bu böyle bir güzel merasim olup geçti. Bütün Toronto gördü ve kol tuttu. Signal berediler, çok maşinalar kol tutaydılar. Çokusu endi bile bizim bayrağımızın aytalar Crimean flag we know dep biz bilemiz Kırım Tatar bayrağı bu dep aytalar. Demek olar endi mında da bileler bizim Bu hakikaten çok memnunuz bu aytkanınız sözlerinden ve sizlerge ayrıca bunun için teşekkürlerini bildirmege isteyim. Ve malum olğanı gibi bir yıl içerisinde bütün dünyanı da bir bayrak seyahat etip da bir bayrak gezdi. Tahminen 30 memleketini Liberate Crimea aktsiyası çerçevesinde Balaban Kırım Tatar bayrağı ziyaret etti. Kanada'ga gelmege yetiştirdi mi ya da yok? Evet, Kanada'da gelip yetiştirdi ve biz büyük memnuniyetle bu bizim bayrağımızı karşıladık. Tahminen 100'e yakın kadar insanlar teşkil etti bu merasimini. O zaman soğuk olsa da bu noyabr günüydü. Soğuk gün hep insanlar geldiler dışarıda. Böyle belli Toronto şehrinde bu dünyaya belli yerde toplandık ve böyle merasimler gene de bizim medeniyetimizin ve bizim simvolümüzü gösterdi ve herkes anlay bizim yetecek. Çok sağ olun Elvira Hanım. Bizle bağlanğanınız için Toronto'da Kırım Tatarlar Asosiyasyasının azası ve avtoyürüyüşünün teşkilatçılarından biri Elvira Salih bizle şimdi Kanada'nın Toronto şehrinden bağlandı sayılı dostlar ve biz diğerlerinin de ve bu aslında aksiyalarının teşkilatçılarının bağlanmağa tırışacağımız yayınlarımız devamında. İşte İlmi Ağa sizle biz bundan evvel Ukrayna parlamentosuna hazırlanan seçimler hakkında laf etken edik ve men bu meselede tafsiyatlıca sizden bazı suallarını ve bazı noktalarını müzakere etmege istegenimni ayttım ve bunun için bana bugün malum olğanı ki 8 Kırım Tatarı parlamentoga kirish için o'zining namzedlarini taqdim etdi. 8 firqadan değil de 5 firqadan yanlışmasam. 6 firqadan o'zlarining namzedlarini taqdim ettiler. İşte bu namzedler sırasında Kırım Tatar akkorçalayıcı, Kırım Tatar Milli Meclis azaları var ve hatta Kırım Tatar Milli Meclis reis muavini var ve bunlar sırasında sizin adınız yoktur. Siz istemediniz mi barmağa ya da sizlerge bilmeyin başka firqalardan teklifler gelmedi. Ne için misal olarak biz sizin soyadınızdan da görmedik çünkü zaten sizin devlet işlerinde olgan bir tecrübeniz var edi. Geçmişte. Tecrübe endi tarixte kaldı. Men özüm istemedim ve namzet olarak bir yerde özümü göstermedim. Şimdi 8 tane insandan ya teklifler kelgen edi mi sizge?
Мен өткен сефер айтқан едім, келген еді. Сіз қабыл етпедіңіз демек. Мен разы болмадым, çünkü өзім үшін қарар алдым. Насыл қарар? Бармамақ, іштирак етмемек. Мелемешес рейс муавини оларақ Мен қалмақ. imkanım olğanı kadar yardım ederim. Mecliste ve meclisin içinde, meclisin etrafında ne kadar gücüm olsa, sağlığım yetkenine kadar yardım etmeye hazırım. Мына 8 Қырым татарының шымды болынған ерлері, яғни намзет оларақ болынған фирқаларындаки ерлеріне сіз насыл қимет кесесіңіз, насыл бақасыңыз, сіз же доғры ерлердемі Қырым татарлары отыра? Бұл фирқалар бойынша бөлінулер яқшы олды ма? Егерке көз ташласақ, біз атын тарихымыз девамын дайырдайын бір сессия көшен кете едік. Бұл доғры әрекет ма? Яда жоқ? Bunu tam sonuna kadar vakit gösterir. Doğru. Çünkü biz gerçekten de birinci kere böyle hareket yaptık. Çeşit türlü firkalarla, çeşit türlü cedvellerle saylavga kiremiz. Çünkü bizim halkımız Kırım'da, Kırım saylavda iştirak etmiyor. Artımızda büyük bir elektorat yok. Ama var avtoritet. Bizim avtoritetimizge esaslanıp, başka firkalar da bizim namzetlerimizin geçecek yerge yerleştirdiler. Hepsi. Bariyer geçse firka, bizim namzetimiz ille milletvekili olacak. Bakın siz şimdi avtoritet hakkında aytınız da men ne düşündüm. Ukrayna prezidenti seçilgen Vladimir Zelenskiy'nin Sluga Народа firkasında Kırım tatarları yok. Demek Vladimir Zelenskiy için biz hiçbir avtoritet değilmiz ya da men sizin doğru anlamayım. Biz şimdi başka meseleden laf etkende, bu bayrak gününe yapkan beyanatı hakkında laf etkende aytıp geçtik. Onun daha bir türlü bağımız yok. Çünkü prezident saylavlarında biz başka namzetini destekledik ve Zelenskiy'nin asıl bir konuşu bile olmadı. Hem şimdi gece bağımız yok. Allah versin tez vakitte bağlarımız peyda olsun, teşkil olsun ve neticeleri yaxşı olsun. Mına devam edecekmiz. Şimdi bizne Sergey Parkhomenko bağlandı. Liberate Crimea halkara hareketinin faali. Onu selamlayık. Алло, Сергей, здравствуйте. Алло, Сергей. Добрый день. Да, добрый день, здравствуйте. Сергей, расскажите, пожалуйста, нам подробнее об акции Liberate Crimea. Сегодня, вчера, как стало известно, крымско-татарский флаг, который ездил по разным странам, уже приехал в Киев и сегодня будет участвовать во всех мероприятиях, посвященных Дню крымско-татарского флага. Но все-таки, как проходила эта акция, как много стран удалось посетить крымско-татарскому флагу? Читали ли вы уже надписи и подписи на ней, которые оставляли активисты в тех или иных странах? Акція почалася в жовтні минулого року, об'їздила понад 20 країн, причому побувала на всіх континентах. Почали з Австралії, зараз повернулась в Україну через Туреччину. Практично всі наші активісти за кордоном долучалися до цих заходів, проводили акції в досить, можна сказати, неочікуваних країнах. Наприклад, навіть в Єгипті була акція. І що дуже важливо, багато людей приходило з кола тих, які є місцевими мешканцями, і вони підтримували, вони солідаризували з Кримом, на різних мовах писали свої побажання швидкої деокупації і багато інших теплих слів. І ми сподіваємося, що ця енергетика, яка передана через цей прапор і через ці людські звернення, вона допоможе нам в боротьбі за повернення Криму, тому що, чесно кажучи, зараз для країни
наступають дуже складні і непрості часи, і питання Криму може стати розмінною монетою. Ви ж зараз побачили початок реваншу, і практично зараз нам треба починати з нуля боротьбу, об'єднуватись, але ми показали, що у нас є багато прихильників, і не тільки в Україні. Я бы хотела, знаете, еще задать несколько технических вопросов. Вот как вы налаживали связь с активистами, которые находились в тех или иных странах, в которые приезжал крымско-татарский флаг? Вот все-таки как происходил этот процесс и насколько все-таки крымско-татарский флаг узнавали другие народы, которые проживают на этой территории, куда все-таки приехал этот флаг? Как относятся к проблемам крымских татар? Не всі, звичайно, одразу зрозуміли, про кого йде мова, поки ми не пояснили. Але це насправді зараз набагато більше людей в кінцевому результаті, які знають, що є корінний народ кримсько-татарський, який проживає в українському Криму. Вони тепер знають його символіку, вони знають, що він разом з Україною бореться за визволення. А зв'язок ми налагоджували, по-перше, через загальнодоступні канали, через соціальні мережі, знаходили людей, знаходили активістів. Тут була задіяна українська діаспора, організації української трудової, політичної діаспори, а також представники кримсько-татарської діаспори, плюс наші друзі-партнери з європейських країн, наприклад, в Естонії, з числа місцевих активістів, у нас так само є активісти, нові друзі, і через них ми налагоджували зв'язки, в тому числі і з представниками української кримсько-татарської громади. Також дуже допоміг МЗС, Міністерство закордонних справ, яке допомагало і підтримувало акції в ряді країн. Через посольство відправлялися оголошення, анонси, люди приходили. Тому комунікація велася як на рівні державної влади, так і на рівні неформальних груп, а також організованих груп української кримсько-татарської діаспори. Спасибо. Это был Сергей Пархоменко, организатор и участник акции «Liberate Crimea», с нами на прямой связи по телефону. Чоқсағын сілмеға іште біз лaf еткеніміз меселеге қайтсақ, Қырым татарларының чешы түрлі фирқаларда тақдим етілуі меселесі ақында. Мұна сіз айттыңыз ки, тек вақыт көстере біле, бұл доғры қарар еді ма, яда яңлыш қарар еді. Сіздің түшінжеңізге... Вақыт нәтижелерін көстерер. Вақыт әрдайым нәтижелерін затен көстерер. Karar ya da taktikamız doğru. Çünkü 3, 4 ya da 5 milletvekili olabilir şimdiki reytinglerge göre. 3 olsa bile baştakından bir tanege çok ola. 4 olsa 2 tanege çok, 5 olsa 3 tanege çok. Nasıl olsa da sayımız artacak. Қырым татарларының миқдары парламентта çok olsa, sizce Қырым татар meseleleri da tez çözülecek mi? Ya da nasıl diğer meselelerge bu tesir edebilir? Nasıl meselelerge tesir edebilir? Meselelerin ortaya koymağa. Kun tertibine geçirmeye. İnisiyativalar çokça olabilir. Ondan başka her bir milletvekilinde yukarı şurada özünün ofisi ola. Ofisinde birkaç tane yardımcılar, danışmanları, yardımcıları resmi olarak devletke çalışmak, devlet gosslujbada olgan yardımcıları da ola. Ondan son geçken parlamentonun geçken составында Mustafa Ağa'nı уполномоченный по правам крымских татар деп tayin etken ediler. Öyle strukturalar olabilir. Ve nasıl olsa da çokça olsa imkanları da kengleşiyor. Мына бүгінге қадар мәлім болғаны ки Қырым татарлар әрдайым тек бір саяси құветнен Украина парламентосіне кіреді. Gerçek айтсам, o vakitlerde çok semiddeşlerimiz kritika etediler bizim.
Ne için öyle yapasız? Çünkü başka bizge kelişken demokratik usullardan çalışkan firkalarının mülkünde bir-iki tane milli Vekil көрсетмеге. Bugün devran denişti ve işte bu kararını aldınız ve endi körsetmege karar verildi. Mına meni bilesiz ne meraklandıra? Çünkü eğer ki erdayım biz tek bir siyasi kuvvetine ketse olsak, mına çok sualler peyda olmaydı. Zaten pozitsiyalar belliydi. Bugün eğer Kırım Tatarları parlamentoga çeşit firkalardan kirse, bazı bir sualler meydanga kelse, Kırım ile bağlı sualler olabilir ya da Ukrayna'nın geleceği ile bağlı sualler olabilir. Ve bu suallerin çözülüvünde ve rey berilüvünde Kırım Tatarları nasıl rey verecekler? Kırım Tatar Milli Meclisi'nin algan kararına göre mi? Ya da firkanın reisi algan kararına göre mi? Yani ayrılımlar olmaz mı? 17 yıl evvel 2002 senesinde ben Kırım'da Yukarı Şura'nın reisinin muavini olup saylangan edim. Şu konu saylangan konu televizyonga o vaxtda bir jurnalist var edi, son kollaboratsiyanist olup ketdi ya, Andronaki Vladimir. Onun yayınga çıktık ve o yayında apansızdan bana bir sual berdi. Если решение Верховной Рады будет идти в противовес решениям Меджлиса, как вы поступите, деп суал берген edi. Men dedim, я поступлю так, как в решении Меджлиса. Men belesem shundaki bizim namzetler milletvekili olsalar aynı şu pozitsiyada turmak kerekler. Undan da başka межфракционную группу mülkün teşkil etmege özleri kirmek mülkün anda ve istegen başka milletvekillerini de kabul etmege. Межфракционная группа özü kararlarını almağa hakkı var. Mına eğer maksat parlamentoga daha çok Kırım Tatarlarının kirmesi olsa, mına bilesiz nasıl sual bu günlere peyda oldu. Sizce de eğer bu cedveller, yani speskalar boyunca da gençlerini takdim etip Rifat Ağa Çubarov gibi, bilmeyeyim, Milli Meclis Reis Muavini Ahtem Çigoz gibi, Mustafa Ağa Cemilov gibi insanların majoritar sistemi ile kirmesi daha yaxşı olmaz edi mi sizce? Daha çok Kırım Tatarı geçmez edi mi parlamentke? Men belesem şimdiki vaziyette majoritar sistemadan birimizin bir bölgede, yani okrugda şansımız yok. Mustafa Ağa'nın bilemi. Men belesem majoritar sistema o özünün incelikleri var. Birinciden pek pahalı düşüyor. Bizde o kadar imkan tapılmaz. Ondan son o cemaatin bilmek gerek. Çetten gelip men sizin namzetiniz dep saylavga kirsen kim rey verecek? Şans yok. Majoritar sistemadan kirmege. Çok sağ olun Silmi Ağa, stüdyamıza geldiğiniz için. Siz bugün çok böyle mühim bir şeyini ayttınız. Vakit neticelerini gösterir deyip ve hakikaten bekleyip bakarmız ne olacak, ne kadar doğru, ne kadar yanlış karar vergenimiz deyip göz etermiz. Beraberlikte İlmi Umerov, Kırım Tatar Milli Meclis Reisinin muavini stüdyamızdan misafir edi. Çok sağ olunuz. Biz ise yayınımızı yekunlemek mecburiyetindemiz. Sevgili dostlar, Taras Kabzar sizlerini şimdi zaman programması ile karşılay Ukrayna tilinde seyretin, sonra marafonumuz devam edecektir. Görüşkence.
Сьогодні у Прайм Борисов. Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора. Як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРі. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. Сьогодні відзначається День кримсько-татарського прапора. Що він символізує і чим є на тлі історії народу сьогодні? Також висвітлюватимемо святкові заходи у Криму, Україні та в усьому світі. Дивіться з 15 до 21 марафон, присвячений Дню кримсько-татарського національного прапора на телеканалі АТР. Он лидер, что он человек, который определяет движение многих слоев и многих политических трансформаций в нашей стране. Для меня это была амбиция, которую я бы хотела удовлетворить. И я считаю, что влиятельность каждой женщины может оцениваться результативностью ее деятельности. И я думаю, что это очень серьезный багаж знаний по именно коммуникации. Министерство по вопросам ветеранов имеет уникальную миссию. Оно в гражданской жизни защищает тех, кто защищает эту страну во время агрессии. Крым – это Украина. Украина без Крыма невозможна. Ее биография напоминает современную историю Золушки. Так это или нет, мы можем узнать из первых уст. Сегодняшний мой собеседник – министр по вопросам ветеранов Ирина Фрис. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын Девир». Битва под Чудновым. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Середа, 26 червня 1952, день окупації Криму Росією, 17 година в Україні. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас.
Повернення Росії до ПАРЄ – нині останній шанс зупинити кризу, що охопила Раду Європи. У Страсбурзі Україна та Грузія намагаються оскаржити скасування санкцій проти кремлівської делегації. Остаточне рішення парламентська асамблея має схвалити в ці хвилини. Та, очевидно, воно мало відрізнятиметься від попереднього. Напередодні комітети ПАРЄ рекомендували повернути Росію без будь-яких додаткових обмежень. Щоправда, за рік моніторинговий комітет мусить відзвітувати, як Росія виконує вимоги, поміж них і повернення Криму Україні та звільнення полонених моряків. Росіян позбавили права голосу у 2014-му за анексію Криму та агресію на Донбасі. Ті перестали платити внески, а це мільйони євро. І позавчора євродепутати обмеження зняли. Регламентний комітет ПАРЄ визнав, що заперечення повноважень російської делегації з процедурних причин залишається в силі і одноголосно надіслав до Венеціанської комісії на вивчення питання, чи є депутатами ті, хто обрані в російський парламент за допомогою голосів Криму в одномандатному окрузі РФ. Тобто повної ратифікації російської делегації сьогодні не буде. І в ПАРЄ спробували вибрати віце-президента від Росії, але голосування в першому турі за кандидатуру Леоніда Слуцького провалили. Забракло голосів. Попереду другий тур, якщо більшість буде за, то Слуцький стане віце-президентом ПАРЄ. Він, нагадаю, депутат Держдуми, зараз під санкціями, бо свого часу голосував за введення військ у Крим та анексію півострова. Також у ПАРЄ нині мають вибрати нового генсека. На цю посаду претендують двоє – міністр закордонних справ Бельгії Дід'є Рейндерс та віце-прем'єр Хорватії Марія Пенчінович-Бурич. Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Небесно-блакитне полотно з золотою тамгою, національним стягом затвердив перший Курултай у 1917 році. Далі більшовики знищили паростки державності кримських татар. А 26-27 червня 1991-го у Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу затвердив його та тамгу як офіційну національну символіку. Саме з нагоди цієї події 26 червня обраний як День кримсько-татарського прапора. Походження кримсько-татарського прапора наповнене міфами та легендами. Досі достеменно невідомо, чому саме блакитний колір та чому саме золота тамга стали символами корінного народу Криму. Про історію національного кримсько-татарського прапора далі в сюжеті. Блакитне безхмарне небо і на ньому золота тамга. Таким сьогодні знають національний прапор кримсько-татарського народу в усьому світі. Але таким він став трохи більше 100 років тому. Попередні століття, навіть за часів розквіту Кримського ханства до першої анексії Криму Росією, прапори були будь-яких кольорів, та лише як бойові знамена або для окремих дворів. Єдиного державного прапора ханства не було. Единственное, что был некий такой санджак-шериф, который достался крымскому хану, первому крымскому хану от самого Чингисхана. По легенде, этот санджак-шериф развивался над шатром самого Чингисхана. И это был знак власти. Принято было решением Хаджи Герая именно этот санджак-шериф брать исключительно военные походы. Мулы обносили вот этот санджак-шериф вокруг войска, чтобы войско победило в походе. Після жовтневої революції 17-го року перший Курултай кримсько-татарського народу оголосив Кримську Народну Республіку, затвердив Конституцію та національний прапор. Чому саме блакитний, достеменно невідомо. Але серед припущень те, що блакитний у тюркських народів символізує чистоту, надію, волю. Один из деятелей Курултая крымско-татарского народа, известный писатель, историк, эпиграфист Осман Акчокраклы, изучал этот вопрос основательно. И он пришел к выводу, что как раз традиции голубого флага у крымских татар не было. Голубой цвет – это, очевидно, дань тюркской традиции, дань тюркизму. И это тоже понятно, потому что, в сущности, все люди, которые основали, организовали первый Курултай крымско-татарского народа, были детьми, такими духовными детьми Исмаила Гаспринского, который, в свою очередь, был духовним отцом пантюркізму. Так само втаємниченим досі залишається і походження золотої тамги. За легендами, походженнями від монгольських часів та північного Причорномор'я, знак тамги – символ трьох братів. А ще існують припущення про зв'язки з київськими та литовськими князівствами та історичними символами. Сегодня так пришли к мнению, что Тарах Тамга все-таки символизирует весы, знак справедливости, который действительно достаточно был ярко выражен в Крымском ханстве. Блакитне полотно
ото з тамгою недовго майоріло у Криму. Вже на початку 18-го більшовики розігнали Курултай, а за 1,5 місяці із розстрілом Намана Челебіджихана ні про яку незалежність вже не йшлося. І символи незалежності, як прапори, не майоріли навіть в історично кримськотатарських місцях. Далі ера кривавого терору, голодоморів, депортації і тисячі смертей, боротьби за право жити на батьківщині. Національний стяг кримських татар здійнявся над Кримом лише у 91-му році під час другого Курултаю. Відтоді до 2014-го, до черговою анексією Криму Росією, блакитний стяг вільно майорів поруч із прапором України. Сьогодні ж влада окупантів не завжди дозволяє піднімати кримськотатарське блакитне полотно. Учитывая, что этот флаг ассоциируется с деятельностью Меджлиса крымско-татарского народа, который, теперь-то уж точно официально запрещен и является, по версии российских властей, экстремистской организации, конечно, при желании, в общем, могут, скажем так, власти придраться. Но вот я помню, были там где-то в 2015 году, если я не ошибаюсь, там шествие, там автопробег с флагами, и там ребят там таскали по этим органам. Я сам был свидетелем, как 2 гаишника остановили 3 молодых людей с крымско-татарским флагом в разных местах. И составили протокол, как будто они ехали как несогласованная колонна. Вот такое отношение оккупационной власти к символам крымских татар. Одне із останніх присікувань окупаційних поліціянтів в Криму 18 травня цього року, у день депортації кримськотатарського народу. У селищі Ніжньогірському молодого кримського татарина окупаційна влада намагалась відібрати його кримськотатарський стяг. Бо буцімто сьогодні не день флага, тож і ходити з ним не можна. Организатор мероприятия, который решил, что сегодня не должно быть флагов никаких государственных, потому что сегодня день траура. Поймите, вы не понимаете, что сегодня день траура. Есть день флага, есть день флага российского, крымско-татарского. На эти мероприятия можно мероприятия, какие бы ни были здесь, в Нижегорском районе, если несут флаг другого государства. Причем другого государства? Флаг не другого государства. Я понимаю, Россия без разницы. То есть это все нормально. То есть я сегодня решил вытащить свой крымско-татарский флаг. Есть народный флаг? Приспущены. Я со всех органов организации сняты государственные флаги, то ви будете нарушати адміністративне законодавство. На 6-й рік окупації Криму Росією кримсько-татарський національний прапор залишається для всього світу одним із головних символів. Корінний народ Криму буде вільним і на своїй землі. Вікторія Бойко, Асан Емінов, Заман, АТР. Тим часом в окупованому Криму свято у розпалі. Кримські татари вбираються в національний одяг, вивішують прапори з тамгою на своїх оселях. Окупантам це не подобається, і напередодні свята вони почали розсилати попередження. Зокрема, такий лист щастя отримав перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. В документі силовики попередили, що мають інформацію про можливу участь Нарімана Джеляла у заходах, де використовуватиметься екстремістська символіка. Що малося на увазі, він не розуміє і планує завершити святковий марафон до Дня прапора. Третю добу поспіль кримськотатарські активісти ведуть флешмоб «Марафон свободи». Зранку і до ночі з кримськотатарським флагом їздять рідним Кримом, не пропускають жодного містечка і невтомно розповідають історію кожного. Ми добрались до поселка Советский, крымскотатарское название которого Ички, что в переводе с крымскотатарского означает «внутренний». Мы продолжаем наш путь. За традицією кримськотатарського народу, в першу чергу, шана найстаршому поколінню. З ними і спільне читання молитви, їм слова подяки за те, що зберегли традиції, навчили любові до народу і землі. Сьогоднішні наші дії для майбутніх наших поколінь. Нехай життя майбутніх поколінь буде яскравим. Марафонців радо зустрічають в кожному містечку. І незалежно, це вдень чи пізно ввечері. В натовпі і малеча, і літні люди. Бажаю нашому народу єдності. Якщо ми будемо єдині, то досягнемо своєї мети. Ми повинні жити на своїй землі, як власники цієї землі. Ласощі і на столах, і в руках. З ними і зустрічають марафонців, і випроваджують подальший путь. І скрізь щирі побажання і слова подяки за те, що згадали і вшанували їх містечко. Баллы яғлы, жолмен olsun жолыңыз. Қайтмамыз таузыңсын де танымызға кеткен балаларымызға, етімізге баллы яғлы қайтсынlar.
Кожен, і малий, і дорослий, прагне залишити свій підпис на легендарному прапорі, щоб їх слова побажання майоріли над Кримом, коли прапор піднімуть на білу скелю, як і минулого року. Поки ж у дорозі марафонців вже застала новина. Поліціянти почали перевірки на дорогах. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливают именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Поддерживайте нас, будьте с нами, Крым или Олнес, чох саунес. Сьогоднішній день марафону найяскравіший від шаленої кількості блакитних прапорів. Вони дають надію. Саме кримські татари є господарями цієї землі, і їхній блакитний стяг із золотою тамгою колись щодня і повсюди вільно майорітиме на просторах рідного Криму. Ріана Алієва, Заман, АТР. Один величезний і море маленьких прапорів в руках і на автівках кримсько-татарські національні та українські стяги під час святкової ходи до Дня прапора кримсько-татарського народу. В Гнічиському районі Херсонщини на честь свята влаштували автопробіг. Кілька десятків автівок проїхали містом. Далі трасою Харків-Сімферополь вирушили в селище Новоолексіївка. Там прийшли патріотичною ходою, влаштували концерт та спортивні змагання з кримсько-татарської боротьби «Курєш». Консолідація заради деокупації Криму в ці хвилини до Дня кримсько-татарського прапора в колонній залі Київської міської держадміністрації триває міжнародний форум «Об'єднані прапором». Зібралися там члени Меджлісу, активісти кримсько-татарського національного руху та активісти руху за звільнення Криму. Працює там і наша Олена Стецюк. Олена, добрий день. Яка атмосфера панує на Заході і які заяви вже пролунали? Вітаю, колего! Символ незламності та боротьби кримських татар за свої права. Тут сьогодні у колонній залі КМДА у День прапора кримських татар зібралися як кримські татари, так і небайдужі українці. Сам захід, форум почався із виконання гімнів обох народів. Аби відчути атмосферу, як це було, давайте подивимося без коментарів. Присутні тут представники Меджлісу, Кримсько-татарського національного руху, а також активісти руху за звільнення Криму «Ліберейт Краймія». Блакитний стяг із золотою тамгою разом з цими активістами мандрував і проїхав 28 країн світу. Активісти переконані, що саме такі акції наблизять деокупацію півострова. Голова Меджлісу Рифат Чубаров заявив, що на тлі геополітичної кризи у світі важлива роль громадськості. Далі давайте послухаємо пряму мову Рифата Чубарова. Ми були свідками, як в Страсбурзі, в Раді Європи, багато політиків, сором'язливо ховаючи очі, голосували за запрошення російських вбивць до залу Парламентської асамблеї Ради Європи. Політики можуть зраджувати. Політиків можуть купувати. Політиків можуть залякати. І тоді єдиною стороною, основою, яка не дасть оцій російській вакханалії укріпитися в світі, це є громадськість. За словами Рифата Чубарова, свідченням важливості роботи активістів, а також діаспори у багатьох країнах світу є те, що, приміром, нещодавно парламенти Литви та Латвії ухвалили рішення про те, що депортація кримських татар є геноцидом кримсько-татарського народу. Тож, за словами голови Меджлісу, найближчими роками якраз громадськість має бути рушієм усіх змін. Власне, у ці хвилини ще триває концерт. Якраз тут
У колонній залі КМДА виступають кримсько-татарські артисти. Отже, поки що це уся інформація, яку я встигаю розповісти вам станом на цю хвилину. Більше подробиць буде вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, колего. Олено Стецюк з Київської міської держадміністрації, де триває міжнародний форум «Об'єднані прапором». Кримсько-татарські прапори в Торонто. Місцева діаспора до свята влаштувала автопробіг. Колона з кримсько-татарськими та українськими стягами рушила вулицями міста. Асоціація кримських татар Канади святкує День національного прапору щороку і щоразу вигадує щось нове. Свого часу блакитний стяг із золотою тамгою побував на Ніагарському водоспаді. Його здіймали над мерією Торонто та парламентом в Онтаріо. А цього року в рамках акції «Liberate Crimea» в Канаді приймали ще й великий кримсько-татарський прапор, який здійснив навколосвітню подорож. Цей захід ми присвячуємо нашим співвітчизникам у Криму. Терпіння та сил вам. Віримо, що вже скоро Крим стане вільним. Ми працюємо для цього і будемо працювати далі. Поряд з посольствами і консульствами замайоріли нині одразу по 2 стяги. Поруч з українським підняли кримсько-татарський, і так на кожному континенті від Австралії до Америки. Свою солідарність з кримсько-татарським народом вчергове висловила українська громада Чехії. На флагштоці у подвір'ї української амбасади у Празі поруч з державним прапором майорить кримсько-татарський стяг. Про чеську солідарність з кримськими татарами докладніше далі. У подвір'ї посольства України у Чехії збираються представники української громади. Посол вітає кримських татар і українців зі святом. Під національний гімн урочисто піднімають 2 жовто-блакитних стяги. Посол України Євген Перебий-Ніс зазначає, що Крим та кримські татари – невід'ємна частина незалежної України. Ми відзначаємо в цей день День кримсько-татарського прапора. Цей прапор, ще раз кажу, нам не чужий, не тільки тому, що його кольори дуже схожі на кольори нашого українського прапора, не тільки тому, що герб кримських татарів чимось схожий на наш тризуб. І я думаю, що десь в його етимології закладені, мабуть, теж спільні риси з українським тризубом. В українській амбасаді у Чехії зазначили, що навіть у святковий день не варто забувати про десятки тих, хто постраждав від окупації Криму. Учасники акції у руках тримають світлини політбранців Кремля з Криму. Вацлав Гавел говорив, що надія – це не переконання, що щось закінчиться добре, а це впевненість у тому, що те, що ти робиш, має сенс. Тому мені здається, що поки в Україні, поки в Криму є політичні в'язні, потрібно весь час згадувати про цей факт, потрібно весь час вимагати їхнього звільнення, і тільки постійним нагадуванням про це ми даємо їм шанс на звільнення. Посольство України у Чехії вже 3-й рік поспіль організовує підняття стягів у День кримсько-татарського прапору. Таким чином, кажуть, там українці Чехії висловлюють свою солідарність з народом, який нині потерпає від російської агресії. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, Заман, АТР. У представництва президента в Криму після піврічної перерви з'явився очільник. Глава держави Володимир Зеленський своїм постпредом призначив Антона Коріневича. Відповідний указ опублікували на сайті президента. Після вимушеного приїзду представництва президента до Херсона 5 років тому Антон Коріневич став 3-м очільником відомства. До нього цю посаду обіймали Наталя Попович і Борис Бабін. До цього призначення доцент і кандидат юридичних наук Антон Коріневич працював заступником директора Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Був співавтором кількох законопроєктів, що стосуються деокупації Криму. І це всі новини, які ми встигаємо розповісти на цю мить. О 18-й не пропустіть Заман кримсько-татарською. Ми ж зустрінемося з вами о 19-й у підсумковому випуску. Найцікавіші фрагменти нашого ефіру традиційно дивіться на ютуб-каналі АТР. Дякуємо вам за довіру і побачимось.
Сьогодні у Прайм Борисов. Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора. Як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРЄ. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. Сьогодні відзначається День кримсько-татарського прапора. Що він символізує і чим є на тлі історії народу сьогодні? Також висвітлюватимемо святкові заходи у Криму, Україні та в усьому світі. Дивіться з 15 до 21 марафон, присвячений Дню кримсько-татарського національного прапора на телеканалі АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын-Девир». Битва под Чудновым. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бүгін біздер Ахмеджит шерінде болуынамыз. Филология илимлер намзеті Линара ханым Кубединова бүгін біздерні айле азаларымен таныш етмеге evine davet etті. Шакира аға, сізде 10 torununuz бар, 10 tane. Maşallah, maşallah. En küçüğü Ali 4 yaşında, En küçüğü. Ya en büyüğü kaç yaşında? En büyüğü 20 yaşında. Тіл öğrenmek için en esas bir şey bu var öyle muhit, sreda. Muhit içinde тіл tez öğrenirsin. Bir yerde utanmayıp özümüzün tilimizde gerek laf etmeye. Kim yerde öyle koruyorsun, bitaylar bizim bitaylar. Ama Kıyış kolgur başlaylar Rusça laf etmeye. Ya laf ediyorsun tilinden nasıl tatlı, yakşı tilimiz var bizim. Zamanlar değişir. Hem de bu ulu şarayı kelir. Adamlar bu bir moda çıkacak, moda olacak. Kırım Tatar olmak, Kırım Tatar gibi bilmek. Aile hayatta en kavi bağdır. Onu daima korşalağınız ve kıymetini biliniz. Sıcak nefesiniz dualar gibi. Merhamet kalbiniz sabahlar gibi. Eğer aytkan sözünüz dünyalar gibi. Ah anam, kalbiniz bana darılmaz. Ah balam degende bana sarılır. Kırgımlı, acımlı koynuna alır.
Ассаляму алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері. Қарым-татар байрақ күніне бағышланған марафонны сейретесіңіз. Ве әлбетеке студиямызға теші бөрған мұсафирны тақдим етмезден евел, ве субетімізні башламаздан евел, мен бөлі мұйын бір хаберні оқымаға истередім, ве бұл хаберні музакире етмек үшін біз мұсафирлерімізден шымды бағланacağımыз. Регламентный комитет Парламентской ассамблеи Совета Европы решил обратиться в Венецианскую комиссию за официальным разъяснением о статусе депутатов Государственной Думы Российской Федерации, избранных по многомандатному округу, который включает аннексированные Крым и Севастополь. Об этом «Европейской правде» рассказал член этого комитета, народный депутат Украины Владимир Арьев. Запрос по этому поводу был одобрен в среду на заседании комитета в Страсбурге во время рассмотрения вопроса о полномочиях российской делегации. Члены комитета поддержали его единогласно, отметил депутат. С нами сейчас на прямой связи связался публицист Игорь Эйдман из Германии. Давайте его поприветствуем. Алло, Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Игорь, для начала, что вы думаете о возвращении российской делегации в Парламентскую ассамблею Совета Европы? Это совершенно беспрецедентная глупость и предательство одновременно, да, то есть возвращение российской делегации совершенно без всяких уступок, да, со стороны российских властей в области соблюдения прав человека, в области прекращения агрессии, в области освобождения аннексированных, оккупированных территорий. Это просто совершенно очевидное перечеркивание всех правил и норм, по которым официально существует парламентская ассамблея. Это совершенно беспрецедентные события, которые вызывают воспоминания о политике умиротворения агрессора, конкретно гитлеровской Германии и Италии Муссолини, которая проводилась западными странами, европейскими странами в конце второй половины 30-х годов. Игорь, кто виноват в возвращении российской делегации в ПАСЕ? Это как бы политика европейских политических и бизнес-элит. Политика некого, знаете, умиротворения, с одной стороны, путинских властей российских, да, а с другой стороны, политика ведения с ними периодически какого-то торга, какого-то бизнеса. Это не прекращалось ни на секунду в самые даже худшие времена. И это продолжается и сейчас. Угу. Ну вот полностью или преимущественно за то, чтобы пустить россиян в зал, проголосовала Франция, все 16 депутатов, Италия 12 за, 1 воздержался, Германия 11 за, 2 против, Турция все за, Азербайджан все за, Испания все 5 за, Норвегия все 5 за, и можно еще перечислять Сербию, Австрию, Нидерланды, Швейцарию и так далее. Но вот что касается Германии и Франции, вот как вы думаете, чем объяснить такое желание этих стран, лидеров этих стран и тех депутатов, которые голосовали, вернуть российскую делегацию в Парламентскую ассамблею Совета Европы? Неужели весь вопрос в этих 140 миллионах, которые должна Российская Федерация? Я думаю, все-таки это не упирается в эти деньги, да, в этот взнос Российской Федерации, который она не платит. Я думаю, что это проблема гораздо шире. Вообще политические бизнес-круги и Франции, и Германии много лет, если не десятилетий, связаны с российским правящим олигархатом. И у немцев, и у французов, у политиков, у концернов связи с российскими коллегами, в кавычках, очень плотные. И мы знаем, что и при Саркози фактически Путин ввел бизнес, и в Германии Шредер тоже с Путиным ввел бизнес. И как бы если нынешние как бы руководители, они, может, не настолько близко связаны, как я имею в виду Меркель, как это было, как связано с Шредер, да, но тем не менее, конечно, сильнейшее давление российского лобби, оно ощущается очень сильно в Германии и во Франции. Как вы думаете, означает ли позиция Ассамблеи, что и другие санкционные инструменты против Российской Федерации могут быть ослаблены, учитывая, что делегацию вернули в ПАСЕ, при этом Российская Федерация не выполнила ни одного требования, из-за чего в 2014 году ее лишали права голоса? Я думаю, все-таки, что пока этого не произойдет, все-таки пока позиция Меркель, Германия играет ведущую роль в Европе, санкции не отменять и не смягчать.
Но в перспективе это возможно, к сожалению. Потому что, как я уже говорил, очень мощное лобби, очень серьезные связи между немецкими концернами и российским бизнесом, между французским крупным бизнесом и российским бизнесом, российским олигархатом. Есть, и, кроме того, многие политики просто напрямую подкуплены Кремлем. И касается французов, известная история Мари Ле Пен, да, которая берет там кредиты у путинских банков. Это касается и Германии, таких партий, как Альтернатива für Deutschland и Die Linke, которые теснейшим образом связаны с Россией и, скорее всего, получают оттуда финансирование. Так что перспективы я оцениваю как довольно печальные, скажем так. Спасибо, это был Игорь Эйдман, публицист, с нами на прямой связи с Берлина, Германия. Вес айглы достар, біз марафонымызны девам етеміз. Студиямыздың мұсафыры Қырым-Татар милимешіс рейс Муавина Ахтемчего. Селям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум селям. Ахтемға, сіз енді балабан, бұйық сиясетке кірішмеге азырылғаныңыз үшін, сізнен бұйық сиясет ақында тәфсетлі жалаф етмеге істері мұна апасы. 5 ел içerisinde көргенімізге көре ilk кере Русиядан Авропа бірлігі санкцияларны çıkardı. Siz bunu nasıl bakasınız? Ne için öyle oldu? Gülsüm, Kırım Tatarların siyasi millet olğanı dünyada herkes bile. Belki bu kadar tanımazdılar. Ama bugün endi herkes o'zi hurmet ko'rsatdi. Onun için bizde mana shun bugün bir grup semeddeşlerimiz Kırım'dan keldiler. Ama tamam payların bu olğan songi vahyalarını hem Ukrayna'da hem Avrupa'da tamam gerekli kadar çizdiler paylar. Birinciden bu halkara meydanların büyük kriz olğanı duyulğan edi. Kaçan Kırım'ın Rusya bastı askerlerini. O duyulaydı. Ama Ukrayna değişmeye başladı. Ukrayna'nın da böyle siyasi vatanperver güçleri kotarılmaya başladı ve onun için bu yifak devlet değil, yifak millet değil. Ve onların bu hareketleri istesen istemesen ve prezidentin hareketleri Avrupa'ya başladı. Böyle değişmelerge ya da vlayan edilir. Tesir etmeye. Ve o belliydi, görünürdü. Kaça misal sol bezde herkes dünya bilirdi. Bu terörist aktları yapar Rusya. Son bu samolyotunu urup yandırgan son, Kırım'dan son. Ama bu veto degen şeyin çıkardı orta Kitay'la beraber ve anda ne kadar devletler kol tutmasa da karar çıkartmazdılar. Ondan başladı. Kim başladı? Birinciden aytma, bu halkara meydanların reforma yapmak gerek, bu maskaralık deyip Ukrayna'nın prezidenti, son bu halkara işler MİD başlıkları. Ama ne de olsa bizim güçlerimiz, bizim mındaki siyasetimiz Ukrayna'da kol verdi, el verirdi. Bu nasıl olsa da bu korrupsiyon sistemaların bu anlamamazlığını yenmege. Şimdi ne oldu? Şimdi olacak gibi. Eğer de seni bir kimse destek vermese senin bir vazifen var, güçlü olma. Onu işte destek vermediler de paklanıp değil de ama özünü güçleştirmek gerek. Onun için şun Ukrayna'nın bir yolu var, özünü yana güçleştirmek. Şimdi Portugalya'dan qaytdım ve bazı bir hem onların siyasetçilerini konuştum. Ukrayna'ya bağlı herkesin rahatsızlığı var. Ama bu Avrupa Şurası'nın Parlamento Asambleyası'nın kararı sizin düşüncenize göre kim kabahatlı böyle karar alınğanında? Yok, satın insan bir teraziye koyup da bu biznes intereslerin, bu hükümetin biznes intereslerin ve azatlığın, namuslığın başka teraziye koysa, endi onun kabahatlığı bezbelli.
сатқын olғаны без белі. Bizim millet anda bu alda kalıp aledan bunun etrafında kureyşe, azatlık olmak için silahsız kureyşe ozu canını veri. Aledan bu demek demokratiya Devletler? Yok, demokratiyanın bu prinsiplerini kureyşe. Amında demek Schroeder, şimdi ayda o Schroeder evveledi, şimdi yanılar çıktı, şimdi bu Avstriyan kansleri, evveldeki kansleri kirdi bulu koyuğa Rusiyan firmasına. Demek bu devam etti. Bu Ukrayna'da da böyle. Mındaki vetan güçler ozu azatlığın kurtarma tırışı, ozu bağımsızın horçalama tırışı Rusiya karşı cenk etip. Andaki insanlar demek o zargatlığın körü. Ve elbette habat ularda birinçidir. Yani men sizin doğru anlayayım. Rusiyanın pasage kaytarılması için rey bergenler satqın ola. Da men Tatarın bir tili var, tutturuğu yok degen. Türkiye'de mi satqın öyle olsa? Yok, tutturuğu yok degen. Ya Türkiye'de satqın ola öyle olsa? Tutturuğu yok, o başka söz. Tutturuğu yok demek Tatarların bir yaxşı sözü var. Satqınlıq o mahsus böyle bir узко, nazda Tatarcha nasıl olacak? Keskin bir nesi var? Yolu. Tutturuğu yok demek ille de bir prinsipte turmaylar. Men anda elçilikten görüşkende, Türkiye elçiliğinden görüşkende men ayttım bunu dedim. Nasıl oldu da bu bizde o kadar işançımız var Türkiye'ye. Nasıl oldu da şimdi bu zamanda, ağır zamanda Ukrayna'da da şunu ağır, Ukrayna'da şunu bu siyaseti pek işte ağır durumdadır. Bu zamanda niçin öyle yaptınız degende işte EPA'sı delegeler kol tuttu Rusya'nın kaytmasına. Ama çalışmak gerek. Ben belesem Mustafa ağamız bizler konuşup, elçilerle mında da konuşup, Türkiye'de varıp milletin adından ozu işte bu rahatsızlıklarımızın duydurmaya borçluyuz. Ben açıkçası dedim, biz işanamız bugün oza hareketimizde can veremiz bu Kırım'ın işgalcilerden boşatma. Biz işanamız Ukrayna, işanamız Türkiye'ye, bizim kardeş devletidir. Ve bu zamanda, bu ağır zamanda alıp da böyle kol tutmak doğru değil de işte konuştuk. Ben belesem bu konuşmaları devam etmeye gerek. Evet biz şimdi çıkıp da Türkiye bizim sattı falan dükkan o doğru laf olmaz. Mına sizin düşüncenizge göre bundan son ne olacak? Mına sanksiyon rejiminin birinci böyle azlaştırılmasına birinci adımını biz gördük. Mına pası. Bundan sonra sanksiyon rejiminin daha da zayıflaşmasını beklemeli mi sizce? Eğer biz şun gerek hareketlerini de yapmasak onun devamı olacak. Şimdi inşallah şun bu siyasi güçler, bazı bir güçler ve Paraşenko'nun da ilanları oldu ve şu domdoğru bağımları, tırışa evveldeki bağımları kotermeye ve ayrı konuşmalar yapma. Neçin degende şun bu Ukrayna'nın böyle alına işte ağır durumunun korup da aman anda hepsi dağılıp gitse ve ozu faydasına çalıştılar. Birinciden Ukrayna'nın milleti ve bizim millet ağır vaziyette kalacak. Ve onun için bu hareketler men bellesem pek keskin başlanacak. Ama bizge de bir örnek olacak. Bu olğan vahyalar Paris'de bizim devlet için de büyük bir örnek olacak. Beklemeye biz için gelip de bir kimse bizim işler problemalarımızın çözecek diye düşünse o yanlış.
Сайгыл достар, сіздің диқатыңызны шуна жүлпетмеге істейм. Шымды Киевде Қырым-татар байрақ күніне бағышланған автоюруш аман-аман башыламалы. Мына біз шымды күчік яйнымыздың пенжерелерінде көремізге арабалар енді sıraға кірген, невбетте туралар ве аман-аман бір қаждақадан енді автоюруш башламалы. Қырым-татар байрақ күніне бағышланған. Оның үшін біз бұны көстережекміз яйнларымыз девамында күчік пенжерелерде көрмеге имканын olacak. Seyretiniz ve bugün hakikaten de biz bayrak gününü kaydedemiz. Evet. Buna başladın bu. Başladım paradan peşime. Evet. Bayram bütün milletimizin bayramını hayırlayıq. Ama istedik ki çalışamız onun etrafında. Niyetlerimiz bir. Hem bayramlarımızın hem cenazelerimizin beraberlikte Kırım'da kılmağa. Evet en büyük niyet odur. Ve onun için bu parade olan vakyalar o da bağlı bu bayramın bir büyük bir parçasıdır diyeceğim. Evet. Eğer de dün biz kureşimizde anda parade yutsadık, bugün daha kıvanç çok olurdu bu bayramın bağlı. Daha da tafsiyatlıca bayramını müzakere etmeye de imkanımız olurdu. Ama kendi Kırım-Tatar bayrak gününün ve bu bayramın felsefesi sizin düşüncenizge göre nedir? Bu bizim bütün yapılan hareketlerimizin, devletçilerimizin kurma. Ve bayrak günü daha birkaç sene evvel Kırım'da onu başlaganda Ukrayna'dan bilmezdi. Dan o kadar dikkati yok idi. Ama biz ona bakmayıp kuruşumuzun devam eti bugün endi buna bakasız yol boyunca Kırım-Tatar bayrağından gitsen trolleybusda ya da bu tramvaydan ya da yolda görgen maşinalar sağ ellerin şapıldatıylar, klaksonga basaylar. Demek bu hareketlerimizin bir şeye bakmayıp, bir şeye değil işte etrafta nasıl kıyınçlıklar olmasa da devam etsek, bir gün biz Bahçesaray'da, Hansaray'da çıkıp inşallah biz kuvanıp devletçiligimizin de bayramın işte hepimiz karşılarız. Bugün inanamış. Bugün Ukrayna dünya değişi. Onun için öyle umutla biz kuruşmaya borçluyuz. Bugün Ukrayna devleti için ve Ukrayna devleti degende Ukrayna siyasi güçleri için, siyasi güçlerinin liderleri için Kırım-Tatarlar ne demek sizce? Yani biz daim bizim stüdyamızda şimdi İlmi Ağa onun var idi de ve biz onun şu haqda laf eteydik. Daim Kırım-Tatarlar özlerinin haklarını talap edi devletten. Devletinin ve devlet vekillerinin Kırım-Tatar halkına ve onun problemlerini dikkat celp etmek için çalışaydık. Bugün de öyle mi? Ya da kendi siyaset biraz değişti. Ya da endi dikkat celp etmek gerek mi? Bizlerini celp edeler. Buna bakın. Evvelde de şunda çeşit güçler var. Ve bu 5 senede, geçken senede bizim böyle bir işançımız var idi. Bu yol gitken yolundan, Paraşenko'nun gitken yolundan ne kadar ağırlıklar olmasa da ve çeşitli fikirler olmasa Ukrayna'nın içinde ama biz endi mına niyetlerimizi bu konstitüsyon değişmelerini ve o değişmeler ne için endi mına hazır idi. Ukrayna'nın içinde hem hakimiyet hem prezident o'zi bakışını değiştirmeye başladılar ve Kırım-Tatarlarga destek etmeye, hürmetin ko'rsatmaya başladılar. Misal Paraşenko kongreste açıktan söyledi, men Kırım-Tatar dedi. Kaçın biz işittik öyle sözlerin 25 senede. Ama misal evveldeki prezidentler, buna küçüma olsun, şimdi yolları Hıdır'a Pinçuk'la beraber Rusya'nın bağımlarından artta kaytarma. Biz için o vatanımızda ölümge bağlıdır böyle hareketler. Ya da Kravçuk'un çıka da bu hartlığına
есін жойған инсан, президент olarak sen енді çetten bakasın hiç olmanda, yarın bir gün Allah'ın yoluna düşeceksin, tıkarın keyfini çalıştır. Çıkasın da deysin bu blokadan toxtatma gerek da ve yandaki yaşayan insanları düşünme. Ya sen o insanların bakın var mı aslında? Demek biz çeşit güçlerimiz de var. Ama böyle devam et, bu yolun daha devam etsek, misal bu Poroshenko'nun komandası alıp bakın yolun niyetimiz var. Bu hürmet, bizim milletke hürmet ve Kırım'ın ne olğanın ve Ukrayna için ne olğanı daha çok fiyatı diyeceğim da o seçecek. Ama biz misal olarak eğer ki bu pası meselesine kaytsak, pasıda Rusya'nın kaytarılığı için rey bergen devletler de Ukrayna'nı destek etiydi, Kırım Tatarlarını destek etiydi, Kırım'ını destek etiydi. Siz doğru ayttınız. Çok yıllar devamında hiçbir prezident bizlerge men Kırım Tatarım dep aytmadı. Poroshenko ayttı ama ayttı da ne oldu? Ne oldu? Poroshenko endi bu bakın konuşkanda işte anda böyle bir formülirovka var. Pek demokratik bu sayılar geçti. Ama demokratiya onun zayıf tarafları da var. Misal bu cemaatin mındaki yaşayan türlü cemaat yaşıyor Ukrayna'da. Onu bu kanal vasıtasıyla, televideniye vasıtasıyla aldatıp da böyle şaşmalatma bir şey değil eken. Cenk de yapmaya gerek mi? Dünya gerek kadar paranında dağıtsan ve seni oynatma güçlerin mında olsa Rusya'nın öyle güçleri var. Gördünüz nasıl gelip çıktı ama birden aytayım. Öyle olabilir. Ama mındaki yaşayan vatanperver, bizge çok benzegen bu milletin büyük çoğunluğu hep tabi ular mında büyük çoğunluğu az değiller. 5 milyondan ziyade o büyük güç. Mendan 4. sene ballarının mında meydana kelgende o birkaç bilmeyeyim 100 bin var edim yok edim ama değişmeleri hıbırdatma ular o'zi millet için, o'zi vatan için çaresini taptılar. 14. sene bakın ne olup çıktı. 18-19 yaşına ballar. Demek ular bizge çok benziyor. Ular öyle söyleri çok bu millette. Biz ularla bağlarımızı tutup, uların saylagan güçlerinin bağlarımızı tutup, hep de bir Ukrayna'nın artta kaytarmaya vermeyeceğimiz. Ve buradan kaytarıp aytam ve Kırım'da çok bu şeye dikkat eteler. Buna erkegenleri andan Poroshenko'nun sözünü alıp aralar. Bunda simpatik meselede değil. Bunda sen kaçan başkalarının onu sınaysın, koresin. Uların arasında bu saydan da milletçiliğin korseti. Ve yapkan işleri belli. Ben şimdi bunda reklamanına uğraşmayayım. Ben niçin bu sözler keli? O da çetke çekilmedi. Men size sözlerden başka hareketler hakkında sizden İşte işin hareketi nasıl gitti? Bana biz gördük. Dan arası bir ay geçti, 2 ay geçti bu sayılavların, öyle mi? Bakın, onu her zaman aytırdım, bunda da studiya derdim. Rusya'nın tibine kalmak için mahsus, mutlaka çıkıp da Rusya'mında kelevelde kibik demeye gerek mi, hıçırmaya gerek mi? İndemesen bu hareketlerge, mında Rusya'nın yapan hareketlerine, ona çalışan insanlarına indemesen yeter, kalırsın Rusya'nın tibine. Poroshenko'nun zamanında mında bu aram insanlar başın kötermeye korkardılar. Rusya'dan aman birinci reislerini mında kemeye aşkmazdılar. Onun için şimdi bu vatanperver güçleri toplaşmaya başladı. Zahra Qasmedlia, Qurultay Merkezi Seçim Komisyonu reisi, biz ile şimdi canlı bağda. Zahra, selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm Zahir Bey. Aleyküm selam Ahtan Bey. Zahra, munda tafsiyatlıca bizlerge tarif etiniz. Kırım'da Kırım Tatar bayrak gününü nasıl kaydetesiniz? Endi 3. gün Kırım'ın çevre çeklerinde, köylerde, kasabalarda, şehirlerde bayrak hareketler barına. Bu yerde faalciler gelip bu köylerin, kasabaların, adların yanında
tarixiy anıların yazıp tarixin bir atasözlerden yazıp isteklerini bildirir ve başka kollarga da yoğunlar. Endi sözden Şimali tarafı, kuzey tarafı, batı tarafı, doğu taraftan bütün taraflardan aylanıp kısmet olsa akşamüstü biz endi Uzildi ne yazık ki bağımız Kurultay Merkezi Seçim Komissiyonu'nun reisi Zahira Qasmedlia bizle bağlangan edi. Mına bundan evvel laf etkenimizde menim sualim bilesiz nedeni бар edi. Mına ilgirki hareketlerini men istemeyim şimdi bu studiyada agitatsiyanen ya da başka şeylerle uğraşmağa. Men de istemeyim. Iya, zaten o yüzden aytam da hareketler hakkında aytkanımız vaqt. Mına kenede bizlerini meraklandırgan, bizler için ve halkımız yangan birçok sualler kenede bu 5 yıl içerisinde ne yazık ki birçok sebepler neticesinde çözülmedi. Muhtariyet meselesini aytam, tamir halklar meselesini aytam, siyasi mabüsler, kanunları ve çeşit türlü elbette ki siz bilesiz onların da halkımız da zaten biliyor. Mına bu sene parlamentoga birçok Kırım Tatarları geçmesi planlaştırıla. Sizin düşüncenizge göre bu müddet içerisinde bu meseleler çözülecek mi? Çözülebilir mi? Ya da kenede işte böyle olur? Bak. Avga kalar. Bak. Öyle mümkün değil Gülsüm. Misal bu 5 senede 5 sene o ayrı insanın yaşayışı için pek çok bir zaman. Elbette er Allah'ın günü anda sen işgalcilerin tibinde yaşasan o da çok bir. Bilirsin 24 saat o çok saat. Ben onu özüm bileyim. Ama bazı bir bizim meseleler bu Ukrayna'nın o'zi ayakta turmasına bağlı. Biz onu ayrı bakmayız. Misal mümkün değil böyle yarın saylanacak da biz endi bilemiz bu nasıl güçler anda saylanacak. Ya Poroshenko prezident edi ve prezident olarak anlardı bizim vaziyetimizin ve Kırım'ın pek yüksek derecede birinci planda tutardı. Her zaman hayda çıkmasa RNBO'da olsa ya da çeşitli devletlerge varganda ya da Trump'nin laf etkende açıknen söyledi. Kaçın Trump aytdı ve ya Ruslarınki de bu Kırım'da evvelden degende bayağı sporlaşıp bana anlatma çare taptı. İndemeyip kalmadı. Misal yani prezident gibi de. Ama bu... Yani prezident daha konuşmadı Trump. Yok, Trump'ten konuşmadı ama konuşkenleri endi yeterli sakıntılar çoklaştı. Yazık ki. Yazık ki, istedik ki bu kadar yapılgan, bu kadar yol geçken millet ve devlet tezle devam etse. Ama şimdi toktap kaldık. Ve onun için mümkün değil ayrı bakmak. Şimdi biz hareketlerimizi bu Ukrayna'nın beraber mında bu milletin, devletin içinde revanş dilerşin ve biz onu mında duymak değil. Biz onu yarım sene duyardık bu sayılavların neticesi yaramay olsa diye. Biz onu endi göremiz. Yazık ki göremiz endi. Buna misal ne kadar bizge tesir ete bu Zhukov meselesi. Ya o Rusiyan tamam Rusiyan siyaseti de mında Zhukov'un misal vatanperverler yıkalar, bunlar varıp sutha verip yanına koyma yerine. Buna Şuhayevich'nin Bandera'nın sokakları. Yana sütle değiştirme. Ya bu Rusiyan güçleri mında çoklaşa onun için. İşte biz, ben bellesem böyle, biz bu Ukrayna'nın kuvvetleştirmesine ve bu evveldeki gitken yolla dan tez ogde gitsek Kırım'ın işgalcilerden boşaması o dan tez olacak. Ve Kırım Tatarların siyasi hukukları yerine getirmesi Rusçasına aytsam это сознание Ukrayna'nın milletin сознание ne de Tatarca? Şuuru. Şuuru. Demek şuuru bu işlerge yetse güçleri şuuru bizim problemalarımıza da
kelişken kadar çok. Ve siyasetçileri, saylagan siyasetçiler de başka olacak. Ve son ularının bunu çözmeye evet İngilizce olur. Kırım Tatarlarının parlamentoda bulunması Ukrayna'nı güçleştirecek mi? Evet. Bugün Kırım Tatarların namusu ve kureyişi pek yüksek derecede tanılı hem Ukrayna'da hem Ukrayna'nın milletine düşmanların da bunda içine pek yüksek derecede duyular. Ve halkara meydanlarda da meclisin avtoritesi pek büyük. Çok sağ olunuz. Ақтайым Шейгоз, Kırım Tatar Milli Meclis Reisinin muavini studiyamızdan musafiriydi. Biz ise yayınımızı yekunlemek mecburiyetindeyimiz. Saygılı dostlar, Zaman programmasına Kırım Tatar tilinde seyretiniz. Görüşkенше. Сьогодні у Прайм Борисов Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора, як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРі. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. Сьогодні відзначається День кримсько-татарського прапора. Що він символізує і чим є на тлі історії народу сьогодні? Також висвітлюватимемо святкові заходи у Криму, Україні та в усьому світі. Дивіться з 15 до 21 марафон, присвячений Дню кримсько-татарського національного прапора на телеканалі АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын-Девир». Битва под Чудновым. Бүгін біздер Ахмеджит шерінде болунамыз. Филология илимлер намзеті Линара ханым Кубединова бүгін біздерні айле азаларымен таныш етмеге евіне дәвет. Шакира аға, сізде 10 торуныңыз бар, 10 дәне. Машалла, машалла. Ең кішігі Али 4 yaşında, Ең кішігі. Я ең бұйығы kaç yaşında? Ең бұйығы 20 yaşında. Тіл öğrenmek için en esas bir şey bu var öyle muhit, sreda. Muhit içinde til tez öğrenirsin. Bir yerde utanmayıp özümüzün tilimizde gerek laf etmeye. Kim yerde öyle koruyorsun, bitaylar bizim bitaylar. Ama Kıyış kolgur başlaylar Rusça laf etmeye. Ya laf ediyorsun tilinden nasıl tatlı, yakşı tilimiz var bizim. Zamanlar değişir. Hem de bu uluş arayı kelir. Adamlar bu bir moda çıkacak, moda olacak. Kırım Tatar olmak, Kırım Tatar tili bilmek. Aile hayatta en kavi bağdır. Onu daima korşalağınız ve kıymetini biliniz. Sıcak nefesiniz dualar gibi. Merhamet kalbiniz sabahlar gibi. Eğer aytkan sözünüz dünyalar gibi. Ah anam, kalbiniz bana darılmaz. Ah balam degende bana sarılır. Kırım
Акшамлар хайыр эфирде заман бүгін июньнан 26-сы студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селемлайым. Бүгін Қырым-Татар милли байрақ күні қайдетіле. Қырымда байрақ әрекетіне полис хадимлері кедер етмеге тырыша. Фаллер Қырым бойы бір бұйық байрақнен кезіп, Қырым-Татарлар топлы яшаған койве қасабаларда тоқтап, ерлі сакинлерінің тілеклері ве аталар сөзлеріні яздырта. Ишғалжы полис хадимлері есе марафон іштіракшілеріні енді бір қач кере тоқтатып, чеші түрлі тешкіреулер кечере. Бұна бақмадан марафон девам ете ве байрақны ақ қаяға көтеріп екінлейжеклер. Үч күнден берлі Қырым-Татар фааллері байрақ әрекеті марафонны кечере. Сабадан ақшамға жеулар милли байрақны алып, онен Қырым бойы кезелер. Ич бір кой қасаба вешеріні қалдырмайып, оның тарихы аққанда тариф етелер. Бұл қасабан ады Юрискяман, ескі ады Ислам Терек. Қош келдіңіз Қырым Ветан бірлік. Адет үзре башта қартларға сайғы көстерілі. Оларнен дуа оқып, адетлерімізні сақлап, халқымызға ве топырағымызға севгі ашылғанлары үшін тешекурлер білдірелер. Бұл бүгінгі әрекетімізде, келешекте yapılған ішлерімізде ве асылында халқымыздың сонки өлі бір келешегімізде парлақ olsun. Саба ерте яда кеч ақшам олғанна бақмадан марафон іштіракшілеріні әрбір ерде қуанчнен қаршылайлар. Оларны қаршыламаға келгенлер арасында әм яшылар, әмде қартлар бар. Миллетіме не тілейм, мабетлік, бірлік тілейм, шанлы олып, епіміз берабер олып, ниетлерімізге етейік. Өз ватанымызда сайып олып яшайық. Миллетіміз сағлам, бойсунмады, бойсунмайжақ бір вақыт. Софра ве еллерде татылықлар тамам бойлы етіп марафон іштіракшілеріні қаршылайлар. Инсанлар фааллерге ең самими тілеклерін айта. Оларынан яшаған ерлеріні зәрет еткенлері үшін тешекурлер білдірелер. Баллы, яғлы, жолмен олсын, жолыңыз. Қайтмамыз таузыңсын ветанымызға кеткен балаларымызға епімізге баллы, яғлы қайтсынlar. Ай, сағыл. Машалла, мұнда бізге. Әм бұйықлер, әмде кічіклер, эфсаневи байрақта. Аталар созы ве тілегіні язып қалдырмаға істей, чүнке бұл байрақ кечкен сенекібі ақ қаяға көтерілген сон, оның үстінде язылған тілек сөзлері Қырым üzerінде ел прейджек. Фааллер елда олғанда полис хадимлері елларына тешкірі башлағанлары аққында хабер келе. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливают именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Сонрайсе марафон іштіракшілеріні екі кере Ишғалжы полис хадимлері тоқтатып, ичбір себеп аңлатмайып весіқаларына тешкіре. Лейтенант Сенин Иван Сергеевич, инспектор дорожного. Бүгін марафон күні ең парлақ, чүнке ерде олған мавы байрақлардан көз қамаша. Бұл байрақлар Қырымнан сербес кележегі ве бұл топрақларынан тамыр халқы Қырым-Татарлар ватанында бақтылы яшайжағына умут бере. Риана Алиева, Заман, АТР. Бір бұйық ве бір чоқ кішкене байрачықлар. Еллері ве арабаларда милли тимсаллер ве Украин байрақлары. Геническ районында байрақ марафоны мұнасебетінен автоюрыш өткерілділер. Онлар же араба Геническтен чықып Новоалексеевка тарафына yol алды. Анда есе байрақларнен юрош, концерт ве күреш ярышлары кечірілді. Қырым ишғалден азат етілмесі ұғырында бірлешов. Киевде байрақнен бірлешкенлер халқара форума кечірілді. Ада меджлис векіллері, милли әрекет іштіракшілері ве халқара Қырым азат етілу әрекетінің фааллері чықышта бұлынды. Вчора ми були свідками, як в Страсбурзі, в Раді Європи, багато політиків
сором'язливо ховаючи очі, голосували за запрошення російських вбивць до залу Парламентської асамблеї Ради Європи. Політики можуть зраджувати. Політиків можуть купувати. Політиків можуть залякати. І тоді єдиною стороною, основою, яка не дасть оцій російській вакханалії укріпитися в світі, це є громадськість. Киев мерkezінде Қырым татар милли байрағына бағышланған сергіде кечіріле. Анда 4 қытада олған байрағына тақдим еттілер. Италия, Австрия, Мысыр, Түркияде акциялар өткерілген вақыт шығарылған ресімлеріне тақдим еттілер. Umumen байрақ 28 мемлекетке алып барылды. Сергі зияретшілеріні Қырым татар милли байрағынан тарихынан таныш етелер. С помощью этой экспозиции вы сможете увидеть фотографии, как путешествовал крымско-татарский флаг по различным странам и по 4 континентам. Вы увидите, как разворачивался этот флаг в Риге, как разворачивался флаг в Соединенных Штатах Америки, в Египте, в Польше и в ряде других стран. И все это осуществилось благодаря нашим активистам. Қырым татар байрағы Торонтодандаки диаспорамыз автоюрыш өткерді. Андарабалар Қырым татар байрақларынан шер бойы кезді. Байрақ күні әрсене қайдетілі. Әрсене яңы бір шейлер ұйдыралар. Кечкен сенелері байрақына Ниагар учан суы янында açқан еділер. Торонто ве Онтарио шер мэрилары янында көтерген еділер. Бұл мерасимні біз Қырымда олған ватандашларымызға бағышлаймыз. Сізге сабыр ве куввет. Инанамыз ки Қырым яқын арада сербест олacak. Бұл үшін біз қол тұтамыз, çalışамыз ве çalışacak. Байрақ күніне бағышланған акциялар дүнияның чешет көшелерінде кечіріле. Байрақлар Украина елшілік биналары янында көтеріле. Түркиядегі диаспорамызда Қырым татарларының милли байрақ күні байрамынан қайырлай. Kırım Tatar Bayrak Günü bütün milletimize kutlu olsun. Esaret altında ve geride bıraktığımız Kırım'daki vatandaşlarımızın Bayrak Günü'nü destekliyoruz ve o duygu ve düşünce içinde Vatan Kırım'da bayrak mücadelesi yapan kardeşlerimize destek vermeye her zaman Türkiye diasporasından devam edeceğiz. Bayrak Günü milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Kırım Tatar bayrağı sadece Kırım Tatar halkının değil, özgürlüğün ve işgale karşı mücadelenin sembolü olmuştur. Bayrağımız sadece Kırım Tatar halkı için değil, Kırım'da yaşayan diğer milletler için de yeniden bir sembol olmuştur. İnsanlar bu bayrakta işgalden kurtuluşun ümidini görmektedir. Derneğimiz adına hepinizi selamlıyorum. Kırım Tatar Milli Bayrak Günümüz kutlu olsun. Прагада да Украина елшілігі оғынды Қырым татар байрағына көтерділі тедбір насыл өткерілгеніні ебетекелеп қамызда сейретіңіз. Чехияда Украина елшілігінің янында Украина диаспорасының векілері топлаша. Елші Қырым татарларының Украиналарыны байрамнен қайырлай. Милли марш яңғырағанда Украин ве Қырым татар байрақлары көтерілі. Украина елшісі Евген Парубинас қайдеткеніне көре Қырым ве Қырым татарлар мұстақил Украинаның айрылмас қысымы. Ми відзначаємо в цей день День кримсько-татарського прапора. Цей прапор, ще раз кажу, нам не чужий. Не тільки тому, що його кольори дуже схожі на кольори нашого українського прапора. Не тільки тому, що герб кримських татарів чимось схожий на наш тризуб. І я думаю, що десь в його етимології закладені, мабуть, теж спільні риси з українським тризубом. Elçilikte bildirgenlerine göre bayram günü olsa da Kırım işgalinden zarar görgenlerine de unutmamalımız. Aksiya iştirakçılarının ellerinde Kreml siyasi mabuslarının fotosuretleri.
Вацлав Гавел говорив, що надія – це не переконання, що щось закінчиться добре, а це впевненість у тому, що те, що ти робиш, має сенс. Тому мені здається, що поки в Україні, поки в Криму є політичні в'язні, потрібно весь час згадувати про цей факт, потрібно весь час вимагати їхнього звільнення, і тільки постійним нагадуванням про це ми даємо їм шанс на звільнення. Чехиядagi Украина елчилиги endi 3 yıldan beri milli bayrak günleri bayrak көтерілмесini keçiре. Bu ellikneni Чехияда yaşagan Ukrainliler şimdi Rusiya tecavüzü altında düşken Kırım Tatarlarga birdemligini göstere. Татьяна Комарова, Дмитро Суспільний, Чехия, Zaman, АТР. Кырым татарлар ватанна авдет олған сон кечірілген 2-ші құрылтайда 1991 сенесі июньнің 26-сында Сары тамғалы мавы байрақ Кырым татар халқының тимсалі оларақ таздықланды. Милли байрағымыздың тарихы аққанда Небеті Келевқамызны сейретіңіз. Мавы көк ве алтын тамға бүгін бүтін дүнияға белі олған Кырым татар байрағы тамам бойледір. Ама бұл шекілде милли байрағымыз тек 100 ел евесі шекіленді. Кешкен асырларда Кырым ханлығы девірінде ве 1783 сенесі Кырымның Екатерина нені зап етілмесінден евел чешіт түслі байрақлар, арби тимсалер ве айры сарайларының белгісі оларақ қоланылайды. Ханлықның екене байрағы олмаған. Единственное, что был некий такой санджак-шериф, который достался крымскому хану, первому крымскому хану от самого Чингисхана. По легенде, этот санджак-шериф развивался над шатром самого Чингисхана. И это был знак власти. Принято было решением Хаджи Герая именно этот санджак-шериф брать исключительно военные походы. Мулы обносили вот этот санджак-шериф вокруг войска, чтобы войско победило в походе. 1917 senesi Oktyabr inqilabından sonra 1. Milli Qurultay Xalq Cumhuriyeti ilan etip, anayasa ve milli bayrağını tasdiqladı. Ne için Mavıtyus seçilgen tam belli değil. Bazı fikirlerge göre Mavıtyus Türklerden temizlik, umut ve azatlık timsal etkeni için bayrakçısı olarak saylandı. Один из деятелей Курултая крымско-татарского народа, известный писатель, историк, эпиграфист Осман Акчокраклы, изучал этот вопрос основательно. И он пришел к выводу, что как раз традиции голубого флага у крымских татар не было. Голубой цвет – это, очевидно, дань тюркской традиции, дань тюркизму. И это тоже понятно, потому что, в сущности, все люди, которые основали, организовали первый Курултай крымско-татарского народа, были детьми, такими духовными детьми Исмаила Гаспринского, который, в свою очередь, был духовным отцом пантюркизма. Алтын тамғаның тарихы да әлі да там açıqlanмаған. Efsanелерге көре тамға да Моғолларының заманларından үш аға қардашының тимсалі олған. Bazı alimler тимсалыны Киев ве Литвания киназлықларының бағлы олғанını тахмин ете. Сегодня так пришли к мнению, что Тарах Тамга все-таки символизирует весы, знак справедливости, который действительно достаточно был ярко выражен в Крымском ханстве. Алтын тамғалы мавы кеттен Қырымда чоқ ел бірмеді. 1918 сенесінің башында большевиклер құрылтайы дағыта. 1,5 айдан есе Наманчелебе жаханы атып өлдірелер. Мұстақылық хақында үмітлер соны башлай. Қырым татар байрағы атты тарихи Қырым татар ерлерінде ясақ етіле. Bundan son terör, açlıq, sürgünlük, binlerce ölümler ve vatanda yaşamak için kurye şedevarı başlana. Milli bayrak tek 1991 senesi 2. Kurultay vaxtında yanından tiklene. O vaxtından beri 2014 senesi kadar Kırım Rusya'nı işgal etmegence Kırım Tatar bayrağı Ukrayna bayrağı yanında yerleşedi. Bugün ise işgalciler Kırım Tatarlarının bu akı çokusu allarda sınırlay. Учитывая, что этот флаг ассоциируется с деятельностью Меджлиса крымско-татарского народа, который теперь-то уж точно официально запрещен и является, по версии российских властей, экстремистской организации, конечно, при желании, в общем, могут, скажем так, власти придраться. Ну вот я помню, были там где-то в 2015 году, если я не ошибаюсь, там шествие, там автопробег с флагами, и там ребят там таскали по этим органам. Я сам был свидетелем, как 2 гаишника остановили 3 молодых людей с крымско-татарским флагом в разных местах. И составили протокол, как будто они ехали как несогласованная колонна. Вот такое отношение оккупационной власти
к символам крымских татар. Майысын 18-інде Сейітлер қасабасында ишғалжы полислер ве ерлі акимиет мейданға шыққан яш қырым татарларыны байрағыны тартып алмаға тырышқан. Чүнки санкем дерсін бұл байрақ күні дегіл, оның үшін байрақнен жүрмеге мүмкін дегіл. Организатор мероприятия, который решил, что сегодня не должно быть флагов никаких государственных, потому что сегодня день траура. Поймите, вы не понимаете, что сегодня день траура. Есть день флага, есть день флага российского, крымско-татарского. На эти мероприятия можно мероприятия, какие бы ни были здесь, в Нижегородском районе, если несут флаг другого государства. Причем другого государства? Флаг не другого государства. Я понимаю, России без разницы. То есть это все нормально. То есть я сегодня решил вытащить свой крымско-татарский флаг. Есть народ приспущенный? Приспущенный. Я со всех органов организации сняты государственные флаги, то вы будете нарушать административное законодательство. Ишғалның 6-й елы олса да, Қырым татар мели байрағы бүтін дүния үшін Қырымның тамыр халқы ватанда азат олажағыны белгілеген әсас тимсәлерінден бірі олып қала. Виктория Бойко, Асан Аминов, Заман, АТР. Bu saat hazır olgan sonki haberimizde birkaç dakikadan efirde Gülsüm Halilova ile Milli Bayrak gününe bağışlangan marafon devam edecek. Men seslerine netice yayınımıza kadar sağlıklaşan görüşkence. Сьогодні у Прайм Борисов. Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора. Як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРі. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын Девир». Битва под Чудновым. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
Ассаляму алейкум, мерабаны сайгыла ТР телеканалының телесерджілері Қырым татар байрақ күніне бағышланған марафонны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалышам ве яйынларымыз девамында чешет мұсафирлерімізден бове дигер меселеріні музакире етмеге девам етеміз. Ве студиямызға қошылажақ ватандашларымызден де бұл меселеріні лаф етмеге планлаштырдық. Ве студиямыздың мұсафирі Қырым татар милли әрекет иштиракчысы Синавер Кадыров. Селям алейкум, хош келдіңіз. Байрамыңыз хайырлы болсын, сіздер. Байрамы бұл күн сіз үшін яда бір айры, емиятны айры бір мананы ташый. Должен айтқанда, асылында байрам сөзде қайсы бір мананы ташый. Onun үшін байрам. Çünkü hakikaten halkımızın böyle birleştirip gelgen bir gün. Бүгін бұл байрамға бағышланған бір чоқ тедбірлер ем Қырымда, ем Украинада тешкелетілді, бұтын дүнияда тешкелетілді ве біз затем бұларның сізлер үшін көстермеге планлаштырдық, сайғылы достлары ве бір қаш вақыттан sonra Киевнің мерkezінде Қырым татар байрақ күніне бағышланған юруш тешкел олына жақтыр ве бұл юрушны жанлы яйында сізлерге көстермеге планлаштырдық. Ве мұйым хаберлер сырасында, әлбетті ки біз бүгін yayınlarımız devamında haberlerini de muzakere etemiz ve haberler sırasında bugün böyle haber peyda oldu. МИД Украины выразил решительный протест в связи с тем, что Российская Федерация не выполнила приказ Международного трибунала по морскому праву от 25 мая об освобождении незаконно удерживаемых 24 украинских моряков, членов экипажа военных кораблей Бердянск, Никополь и Яна Капуа. Об этом говорится в заявлении Украинского министерства иностранных дел, которое есть в распоряжении Европейской правды. Говорится там следующее. В МИД сообщили, что получили вчера, 25 июня, ноту МИД РФ с циничным предложением предоставления украинской стороной письменных гарантий участия Украины в продолжении уголовного преследования украинских моряков в соответствии с российским законодательством. С нами сейчас на прямой связи адвокат Николай Полозов. Алло, Николай, здравствуйте. Здравствуйте. Николай, ожидали ли вы, что к 25 июня Российская Федерация выполнит решение Международного трибунала об освобождении украинских военнопленных моряков? Ну, всегда в таких случаях хочется надеяться на лучшее, хочется надеяться на какую-то адекватность и разумность российской власти. Вот, раз за разом она эти надежды всячески обнуляет. Поэтому, конечно же, мы готовились к худшему варианту. И мы продолжаем готовиться вне зависимости от тех переговоров, от той работы, которая ведется на внешнем контуре. Все наши адвокаты, конечно же, готовы защищать военнопленных моряков и в ходе предварительного следствия, и если дело дойдет до суда, на суде. Но это первый случай, можно сказать, беспрецедентный, когда решение Международного трибунала ООН по морскому праву не исполняется. И в прошлом Российская Федерация, участвуя в делах, в том числе в деле Arctic Sunrise, выполняла решение. То есть это показывает, что российские власти все дальше отдаляются от принципов соблюдения норм международного права и ведут все менее цивилизованную внешнюю политику. Николай, чем чревато для Российской Федерации невыполнение Международного суда, решения Международного суда? Ну, непосредственно сам Международный суд ООН по морскому праву не имеет каких-то возможностей принудить государство к выполнению своего решения. И в данном случае у него нету каких-то судебных приставов, которые могут приехать в Кремль и обязать Путина выполнить это решение. Но здесь на кону стоит даже
столько судьба 24 военнопленных моряков, сколько авторитет структуры ООН, вот этого международного суда ООН, поскольку невыполнение его решения может российскими властями может послужить своего рода таким негативным примером для других государств, и тогда окажется, что авторитет этого международного органа, который должен разрешать споры, связанные с морскими различными вопросами, просто перестанет работать. Другие государства скажут, что Россия не выполняет, почему мы должны выполнять. И вот здесь, конечно, может быть занята определенная принципиальная позиция со стороны как ООНовских органов, так и ряда государств, поскольку действия России в данном случае просто разрушают систему коллективной безопасности, которая так долго выстраивалась после окончания Второй мировой войны. Министерство иностранных дел Украины получило вчера ноту от Министерства иностранных дел Российской Федерации, где Министерство РФ просит предоставления украинской стороной письменных гарантий участия Украины в продолжении уголовного преследования украинских моряков в соответствии с российским законодательством. Вот что это означает? Как понимать эту ноту Министерства иностранных дел РФ? Эту ноту иначе как издевательским плевком по отношению к Украине назвать нельзя, потому что позиция Украины известна, что моряки не совершали никаких преступлений. Позиция Украины известна, что граница, в нарушении которой обвиняют моряков, 12-мильная зона от берега Крыма, не является российской, и эта территория Крыма является оккупированной. Таким образом, собственно, МИД и раскрывает намерения российских властей, истинные намерения относительно этого дела. Ведь это дело, оно же было не про моряков, это дело было про установление еще одним способом российских границ на территории оккупированного Крыма. И, конечно же, на такие условия Украина пойти не может. Никто моряков привлекать в Украине никакой ответственности не будет. От России требуется просто выполнить решение Международного трибунала ООН. Россияне это делать не хотят. Они, видимо, хотят торговаться, они хотят задорого продать этих моряков, то есть использовать их как разменную монету в политических процессах, поэтому они выдвигают заведомо невыполнимые требования. Смотрите, 28 июня в рамках G20 президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп планирует встретиться с российским лидером Владимиром Путиным. Как вы думаете, возможно ли решение освобождения украинских военнопленных моряков на встрече двух лидеров в рамках G20? Я могу сказать так, что президент Трамп уже принял некоторое участие в судьбе моряков, и практически сразу после их захвата он публично заявил о том, что он отменяет встречу с Путиным на G20, это было еще в декабре в Буэнос-Айресе, пока моряки не будут освобождены. Моряки не освобождены. Здесь уже вопрос к президенту Трампу, насколько он человек слова, и насколько он готов отстаивать свою собственную позицию в взаимоотношениях с президентом Путиным. Поэтому я надеюсь, что все-таки, если эта встреча состоится, вопрос об освобождении моряков будет поднят Трампом, и все-таки какой-то позитивный сдвиг в этом деле будет. Также, Николай, вы были на заседании парламентской ассамблеи Совета Европы, в результате которого российскую делегацию вернули в ряды ПАСЕ. Вот что вы думаете по этому поводу? И это точка невозврата или же что-то можно еще с этим поделать? Дело в том, что россияне никогда не останавливали свои попытки вернуться в парламентскую ассамблею. На протяжении почти 5 лет удавалось сдерживать их, но в конечном счете каким-то образом им удалось убедить европейцев, что некий диалог, присутствие российской делегации на этой площадке является значимым. Одним из аргументов был тот факт, что Россия шантажировала Европу тем, что выйдет из Совета Европы, и таким образом 140 миллионов россиян окажутся без защиты и юрисдикции Европейского суда по правам человека. И вот, сыграв на таком сердоболии, европейцев, российской делегации удалось вернуться в ПАСЕ. Но это не проигранная, скажем так, война.
Это всего лишь проигранные сражения. Еще впереди будут, я думаю, серьезные дипломатические баталии. Другой вопрос, что выглядит это все как триумфальное возвращение России, поскольку в январе та же самая парламентская ассамблея приняла резолюцию, которая обязала Россию незамедлительно освободить моряков. И получается, что Россия не выполнила ни одну резолюцию, которая касается Украины, и в то же время вернулась в парламентскую ассамблею. Это ненормально, но это демонстрирует, ну, скажем так, не совсем твердый политический подход европейской дипломатии и европейской политики. Спасибо. Это был адвокат Николай Полозов с нами на прямой связи по телефону. Русияның пасыге қайтқаны Вех халқара трибуналының Украин денежжілеріні азат етмек қарарыны еріне кетірмегеніне сіз насыл бақасыз? Nasıl bakayım ben sözümüz Bu şekilde bakmış. Niçin degende tüneyim bu Rusya tarafından nota verildi nege Ukrayna. Onların cevabı aslında başından. Biz bırakayıq ama siz mahkemeye etiniz değil. Yok, yok. Anda bu mesele bilesiniz de bu cinayi iş deyin bakıla. Yani bu harbi neler askerler değil de harbi mahpuslar. Ondan sebep şimdi eğer de Ukrayna razı olsa onlarını kaytaramında ve lakin onlarını Ukrayna kapatmak gerek mecburunda ve sonra birazdan sonra belki ne der ben bilmeyeyim anda amnisti olacağım bilmeyeyim bir şey ve lakin o belki bir kereden amnisti yapar. Ve lakin bu yerde endi Rusya öz kabahatını aklay bile bu adımdan. Ukrayna ise özünü kabahatlı olarak kabahatını tanıgan gibi olar. Ondan sonra ben niçin dedim siz bakın pasede vaziyet doğrulanganın Rusya gene de hücum etti. Çünkü bularının mektubunu ben ucundayım kabul ettim. Bilesem cevabını verdim sizin sualınızga. O gene de özüne başladı eskiden alıp varma Rusya. Daim alıp bargan dayın. Devam etti o zaman. Şimdi bana sual verdiniz de şimdi nesi var ben bilmeyeyim. Eğer de kayısı var ular şimdi çok çalışırlar. Bu gelecek bu 20 devletlerin rehberleri konuşken bu summitte Rusya tırışır Trump'ın Putin'in 2 dakika olsa da konuşturmaya. Niçin degende ularga şimdi gerek bu yutuqnu da pekilleştirmeye bu taraftan. Çünkü hakikaten de Polozov'da aytqandayın Trump bir söz berdi ve lakin o sözün bergenine bakmadan o sözün tübünden çıkmadı. Çıkıp olamadı demeye düşmüyor. Amerikan gücü yeterli o taraftan anda tapılır ya da ve lakin işte daha çıkmadı. Neticesini bakarak bana gelecek de. Eğer de Trump Putin'le konuşken dayan olsa bizim vaziyetimiz daha beterleşecek deyip düşünüyorum. Zaten onlar endi ilan etti Donald Trump'ın baş katibi Koruşov olacak deyip. İşte bunda Ukrayna'nın nasıl çalışır? Onun da bağlı. Mına keliniz dikkat eteyik. Snaveraga Kiyev'de Kırım-Tatar bayrak gününe bağışlangan yürüyüş endi başlangan. Göremiz ki büyük Kırım-Tatar bayrağını Kırım-Tatarlar, faaller kollarına algan. Benim anlaganyma göre bu bütün dünya boyunca seyahat etken Kırım-Tatar bayrağı doğru mu?
Либерейт Крайме халқара форумы чертежесінде иштирак еткен Қырым-татар байрағыны шымды бераберлікте сайғылы достар көреміз. Қайдан анылатын десеңіз, іште көресіз, оның üzerinde yazılar, onun üzerinde imzalar. Malum olғаны ki bu 30 devletten ziyade bu Қырым-татар bayrağı dünya boyunca seyahat etken ve bu bayrak üzerinde çeşit türlü failler, aktivistler özlerinin imzalarını ve Қырым-татар halkına özünün tileklerini yazganlar ve şimdi bu aksiyalarda iştirak etkenler, bütün dünyaca iştirak etken failler toplaştı. Çeşit memleketlerden bayrağını kollarına alganlar ve Krещатик sokağı boyunca Қырым-татар bayrak gününe bağışlangan yürüyüşte iştirak eteler. Bundan da gayrı Қырым-татар işte İsrail bayrağını görüyoruz, Ukrayna bayrağını görüyoruz, Baltiya devletlerinin bayrakları da var. Қырым-татар bayrakları ekseriyetinin elbette ki anda bulunmakta. Қырым-татар Milli Meclis Reisi Rifat Çubarov, yanında Қырым-татар Milli Meclis azası Gayana Hanım Yüksel, Қырым-татар failleri şimdi Balaban Қырым-татар bayrağını elinde tutkan alıp ketkenini beraberlikte görmege imkanımız var saygılı dostlar. Hakikaten bayram kebo çünkü işte insanlar foto, video çekmege devam eteler. Benim dikkatimi gençler de celp etti. Көргенімізге көре бірçok gençler de бар, bayrağını tutalar ve yürüyüşte iştirak eteler. Tafsiyatlıca bakayıq. Фотографировал с этого, в Фейсбуке выставлял, поднимали над каждой. Ну что? Возьми сверху. Я возьму сверху вот туда. Идем. İşte çok büyük bir bayrağını şimdi Қырым-татарлары Крещатик sokağı boyunca alıp ketmege devam etti. Крещатик yol boyu. Ve mına көреміз ki saygılı dostlar екі bayrağını alıp keteler Қырым-татарлар mına Kanada temsilcileri Birleşken Milletlerinin bayrağını da görüyoruz. Волонтерлар. Волонтерлар ve bu volonterlar aslında bu ellerinde şılımda tutkan birinci bayrağını bütün dünyaca olar yani bu aksiyonu teşkil etken ediler. Yani onlardan işte bazıları kelgen Ukrayna'ga bu günü kaydetmek için iki bayrağını görüyoruz. Birinci bayrak Liberate Crimea aksiyası çerçevesinde dünya boyunca seyahat etken edi. Eskender Bariyev, Қырым-татар Milli Meclis azası, Қырым-татар Resurs Merkezi'nin yol başçısı bu aksiyalarının teşkilatçılarından biri edi. Bu birinci bayrak ve ikinci bayrak uzun Қырым-татар bayrağı onu birkaç yıl devamında biz zaten aksiyalarda onu kullanıyorlar. Bu yılda elbette istisna olmadı görgenimizge göre ve böyle şekilde Kiev'de şimdi yürüyüş geçirilir Қырым-татар bayrak gününe bağışlangan. Sizin düşüncenizge göre bu gibi tedbirler yaxşı mı? Yani ne için olar gerek? Kimge ve nasıl auditoriyaga bu gibi tedbirler bugün yapıla gösterilir? İşte aytayım sizge bu aynı zaman bu tedbir ya da bu gibi tedbirler evet gerek ve lakin bizler toxtamamak gerekmiz. Aslında milli milli bayramlarının cedvelini böyle menimce tizip ve her bir bayramının kaysı bir formatını işlep çıkarmak gerek.
Evet, o formattan gayrı da kaysı bir tedbirler olabilir. Lakin milli bu günleri kaysı bir neleri nisbetten ularga ait olgan kaysı bir bu milli format işlep çıkarmak gerekmez ve ondan da gayrı cemaat teşkilatları ve başkaları da o zisesini koşabilirler ondan gayrı ve lakin menimce kaysı bir format olmak gerek bu. Biz evet bugün devletimiz yok ve lakin biz millet olganımızın göstermek için men belesem o neler gerek. Kırım'da bugün de birçok tedbirler ötkerilir. Kırım Tatar Bayrak Günü'ne bağışlangan tedbirlerini ötkeri vatandaşlarımız ve bugün böyle peyda olgan haber hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü bugün malum olganı gibi Kırım Tatar Milli Meclis Reis muavini Nariman Celalga işgalciler tarafından böyle предостережение ediyorlar. Sakındırıp kağıtını bergenler ve ekstremizm ile bağlı böyle sakındırıp bayrağını bergenler. Ne bu akta ne düşünüyorsunuz? Yani doğru anlayın. Hiçbir şey düşünmeyeyim. Niçin degende onlar предостережениelerin ta 14 seneden başlap bizler de aslında bizler özümüzün hareketimizden de alıp barganda o vakitte başlayan ediler предостережениелер vermege ve ular tırışalar böylelikle aslında her bir hareketini toktatma ve men bellesem Nariman yapmağın özünde başkaları tapılır kimi devam eder. İşte ular öz işini yapay bizler öz işimizni yapmak gerek. Elvira Meta, Sudak Regional Meclis Reisi bizler şimdi bağlandı. Elviraga selam aleyküm. Aleyküm selam. Elviraga Sudak rayonu her daim işte böyle faal rayonlardan biri olganının belli edi. Bugün Kırım Tatar Bayrak Günü'nü Sudaklılar nasıl kaydettiler, nasıl tedbirlerini geçirdiniz? Başta bir bütün milletimizi Kırım bayrağından kayırlayın. Bizim ATR programımızın Allah sağlığınız versin. Büyük iş yapaysınız. Bu dün Nariman Celal geldi grupasından bayraklarından imzalarımız koyduk bayrağa. Dün bugün ballar yaşlar endi biz kartlarıydı oturayıp yaşlar yaşlarından gezdiler o bayraklarından ama bir kimse bir şey demedi. Elviraga Alo eşitiz. Elviraga bugün işgalciler tarafından sizde hukuk korçalayıcı organları tarafından sizlerge ya da siz teşkil etken çeşit türlü tedbirlerde iştirak etken vatandaşlarımızga karşı bir baskıntı oldu mu? Tek Sudak'ta değil de aslında Kırım boyunca. Menin haberim yok Kırım boyunca doğrusu bana da haber etmediler. Normunda Sudak rayonunda bir kimse bir şey etmedi, söylemedi. Ballar ana bayraklarından geziler. Biz bugün çok bu meseleler hakkında laf etemiz. Hakikaten de bayrak günü elbette ki birçok bizim stüdyamızda bulungan insanların bildirgenine göre bir taraftan devletçiligimizin timsalidir. Yani Kırım Tatar bayrağı. Eğer ki bugün siz Ukrayna'da olgan siyasi hareketlerge göz taşlasanız, Kırım Tatarlarının Ukrayna parlamentosunda iştirak etmek niyetlerine göz taşlasanız, sizin düşüncenizge göre yakın vakitte mı Kırım Tatar bayrağı Kırım'da devletçiligimizin timsali olarak yelpireyecek ya da yok? Nasıl bakasınız bu işlerge? Mındaki siyasi vaziyetge? Ben bilmeyeyim ne demiyor bu cihetten. Devletimiz ne vakti olur ne olur. Ben söyleyip olamayayım. Ama şimdi ben bakayım da bizim yaşlar bizden de cesurlar. Çünkü
Onların bu televizyon şeyleri, ellerine telefonlar peyda oldu. Bütün tarihi güzel bilirler. Ne laf etmesem, anda görmesem yaşlar hepsi bizim taraf tutarlar, Ukrayna taraf tutarlar. Meclisi hürmet ediler. Kalanlar laf etmeyi istemeyeyim. Zira efir zasırat ne kaçık. Çok sağ olun Elviraға bizle bağlanğanınız için. Sudak Regional Meclis Reisi Elvira Ametov bizle Kırım'dan bağlandı. Siyasi vaziyetke göz taşlasanız Elviraға. Mına bu sene 6 firqaға 8 Kırım Tatarı kirmege kirdi namzet olarak ve parlamentoga geçmege planlaştıra. Sizin düşüncenize göre bu sene Kırım Tatarlarının miqdarı parlamentoda 2'den ziyade olacak mı? İhtimal büyük. Ama ne kadar olğanını biz saylavlardan son görürük, neticesine göre. Niçin degende şimdi vaziyet biraz her gün değişebilir ve bazı firkalar şimdi reytingleri yükselip diğerleri eksilir. Onun için bir şey bulamam ama 2'den ziyade olacak işte böyle ihtimaller büyük yani. Bu sene bu alıngan karar sizce doğru mu ya da yok? Çünkü Kırım Tatarlar her vakit yani Ukrayna istiklalini ilan etkeninden sadece bir siyasi güçten ketiyediler. Şimdi ise siyasi güçlerge Kırım Tatarlar ayrıldı ve çeşitli firkalardan parlamentoya kirmek ihtimalları büyük. Sizin düşüncenizce bu yaxşı mı ya da doğru mu ya da yanlış karar? Doğrusunu aytқанда tarihçiler için bu taktikni Milli Meclis işletken taktik bu birinci seferde değil. Bu yıl 2014 senesi de tamam şu taktikni işletilgen edi. Lagvinski'de bu bizim siyasi gücümüz tarafından korsatılgan namzet edi. Bu başka ama o Kırım Tatarı değildi. Ben Kırım Tatarlar hakkında. Ona hiç farkı yok. Bizim güç göstergen edi. Aytayıq böyle. Milli Meclis'nin tarafından korsatılgan aslında öz alıngan bu kararını nasıl anlatalar? Evet, artsa bizim namzetler artsa yani milletvekillerinin sırasında bizim temsilcilerimiz artsa evet kaysı bir meselelerin çözmeye kolaylaştırır. Ama nasıl olur biz onu son görerek. Ama beni şüphelendirgen biraz başka bir mesele. Bu güçler bizim milli meselemizge aslında nasıl bakar? Bu taraftan biz yanaşsak bu meseleni öğrenmeye biraz ayrıntı kaldıra. Niçin degende misal olarak Smishko'nun pozitsiyası bir, Poroshenko'nun pozitsiyası biraz başka. Aytayıq, Vakarchuk'un da başka pozitsiyası olabilir. Niçin degende bilesem, alayıq böyle. Poroshenko'nun pozitsiyasını biz bilemiz. Herhalde. Ama Smishko bu özü değil. Smishko'nun etrafında duran insanlar nasıl bu meseleye bakar? Bu Vakarchuk o özü bu siyasetini işlep çıkara ya da gene de
onu etrafında durgan adamlar nasıl bu meseleye baka. Ve ilahri aslında niçin degende programmalarında bu Kırım gibi mesele o biraz ular tırışalar göstermemege ya da gösterseler umumen bir alda. Kırım це Ukrayna, Kırım'na evet kurtarmak gerek ve ilahri. Ama bu lozunglar. Biz anlayımız, bu şiarlar. Mına eğer kim Prezident sayıları da şiarlarla geçti. İşte programmalar neticesinde de gelir. Ne yazık ki. Kelişmemezlikler olabilir bazı suallarda. Bu meseleler sizce nasıl çözülmeli? Çeşit türlü firkalarga Kırım Tatarlar kirse, bazı suallarda onlar nasıl rey verecekler? Bilmeyeyim, firkanın algan kararına göre mi ya da bu meselede meclisinde özün koluna faaliyetini alacak bir karar işlep çıkaracak ve çeşit firkalarda bulunan Kırım Tatarlar bu kararga binaen rey verecekler. Bilesem nasıl sizge aytayım. Onlar şimdi öncesine Milli Meclis rehberlerin fikrince bu yani bu siyasi güçler geçseler onlar birleşecekler. Ama nasıl olur? Gene de ben bu yerde cevap verip olamayım. Niçin degende? Birinciden kimler geçer ve nasıl aslında umumen nasıl güçler geçeceğini biz bugün aytıp olamayız. Ve öyle olabilir ki bu bizim aytayıq böyle enderi bizim tarafdarlarımız aslında eksiklikte kalabilirler. O zaman nasıl olsun alıp baracaklar? Herkes birden bakarım bu ayrı meselelerge ya da nasıl? Niçin degende Poroshenko endi bir aytıp taşladı o geçse o Zelenskiy'in güçlerinin birleşecek ve ilahri. Onun için biz bilmeyik nasıl konstruksiyalar olur, haysi bir birleşmeler geçer ve ne şekilde. Onun için her şey olabilir. Ama sizce maksat neydi? Parlamentoda yanı Kırım Tatarlarının samaları peyda olsun mu? Ya da daha çok Kırım Tatarları peyda olsun? Ya da yakısın Benimce çok olsun deyip alınan karar. Ama karar özünü nasıl gösterecek onu tek ileride görebiliriz. Ama kendide sizce Kırım Tatarlarının parlamentoda daha çok bulunmaları ve daha çok Kırım Tatarlarının parlamentoda rey beruf şansları olması bizim milli meselelerimizin çözülüvüne yol açacak mı? Açabilir mi? Ya da nasıl etip Kırım Tatarlar çok olsa onlar bu meselelerge tesir edebilecek? Ben belirlesem bizim meselemiz bu milletvekillerinin sırasında çok mu az mı olganımızla bağlı değil. Aslında umumen bizim milli hareketimizin pozisiyasıyla bağlı ve o pozisyada nasıl turganımızla bağlı. Eğer de biz tursak öz pozisiyamızda ve birinciden biz talaplarımızın işlep çıkarıp ve o talaplarda katı tursak ve onlarını amelge geçirmek için, hayatta geçirmek için çalışsak dünya boyunca ben belirlesem o zaman neticesi olabilir. Mutlak biz biz parlament kureşini al baracak olup biz parlament kalabalığında kalamaz.
20 seneden belli biz hiçbir bir alıngan kararını bilmiyoruz. Мигдар үшін кейфиет үшін шығады. Мигдар деген де кейфиетке да çok çalışmalımız деп айтасыз. Çok sağ olun. Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Sınavir Kadırov stüdyamızda Mustafa Rayda. Sevgili dostlar, biz ise bu bölümümüzde de yekunlemege mecburiyetindemiz. Saat 7'de Ukrayna'nın merkezinde, yani birkaç dakikadan Kırım Tatar Bayrak Günü'ne bağışlangan miting ötkerilecek ve şimdi Zaman informasyon programması da sizlerine karşılamağa endi hazır. Atayırlı olunuz ve bu stüdyamızda biz bir yarım saatten Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilevni karşılayacağımız. Görüşkence. Сьогодні у Прайм Борисов Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора, як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРЄ. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын-Девир». Битва под Чудновым. Он лидер, что он человек, который определяет движение многих слоев и многих политических трансформаций в нашей стране. Для меня это была амбиция, которую я бы хотела удовлетворить. И я считаю, что влиятельность каждой женщины может оцениваться результативностью ее деятельности. Я думаю, что это очень серьезный багаж знаний по именно коммуникации. Министерство по вопросам ветеранов имеет уникальную миссию. Оно в гражданской жизни защищает тех, кто защищает эту страну во время агрессии. Крым – это Украина. Украина без Крыма невозможна. Ее биография напоминает современную историю Золушки. Так это или нет, мы можем узнать из первых уст. Сегодняшний мой собеседник – министр по вопросам ветеранов Ирина Фрис.
Середа, 26 червня 1952, день окупації Криму Росією. В ефірі телеканалу АТР «Заман підсумки». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Дивіться сьогодні в нашому випуску. Україна відзначає День кримсько-татарського прапору. Численні виставки, форуми, автопробіги відбуваються по всій країні. А на Волині розгорнуть блакитне полотнище рекордних розмірів. Не брати участі в заходах з екстремістською символікою. Російські окупанти залякують кримських татар навіть у День національного прапора. Кримсько-татарський прапор поруч з українським у посольствах на всіх континентах та масштабний автопробіг вулицями Торонто. Урочисті заходи на честь свята у світі. Пристрасті у Страсбурзі. Остаточні дебати щодо участі делегації РФ в літній сесії ПАРЄ. Україна вийшла з парламентської асамблеї. Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Небесно-блакитне полотно із золотою тамгою, національним стягом затвердив перший Курултай у 1917 році. Далі більшовики знищили паростки державності кримських татар, а 26-27 червня 1991-го у Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу затвердив його та тамгу як офіційну національну символіку. Саме з нагоди цієї події 26 червня обраний як День кримсько-татарського прапора. Сьогодні блакитний стяг є символом боротьби та незламності корінного народу Криму. В окупованому Криму кримські татари вбираються в національний одяг, вивішують прапори із тамгою на своїх оселях. Окупантам це не подобається, і напередодні свята вони почали розсилати попередження. Зокрема, такий лист щастя отримав перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. В документі силовики попередили, що мають інформацію про можливу участь Нарімана Джеляла у заходах, де використовуватиметься екстремістська символіка. Що малося на увазі, він не розуміє, але переконаний, святковий марафон до Дня прапора нікому не зіпсувати. Третю добу поспіль кримсько-татарські активісти ведуть флешмоб «Марафон свободи». Зранку і до ночі з кримсько-татарським флагом їздять рідним Кримом. Не пропускають жодного містечка і невтомно розповідають історію кожного. Ми добрались до поселка Советский, кримсько-татарське названня которого Ички, що в переводі з кримсько-татарського означає «внутрішній». Ми продовжуємо наш путь. За традицією кримсько-татарського народу, в першу чергу, шана найстаршому поколінню. З ними і спільне читання молитви, їм слова подяки за те, що зберегли традиції, навчили любові до народу і землі. Сьогоднішні наші дії для майбутніх наших поколінь. Нехай життя майбутніх поколінь буде яскравим. Марафонців радо зустрічають в кожному містечку. І незалежно, це вдень чи пізно ввечері. В натовпі і малеча, і літні люди. Бажаю нашому народу єдності. Якщо ми будемо єдині, то досягнемо своєї мети. Ми повинні жити на своїй землі, як власники цієї землі. Ласощі і на столах, і в руках. З ними і зустрічають марафонців, і випроваджують подальший путь. І скрізь щирі побажання і слова подяки за те, що згадали і вшанували їх містечко. Yolmen olsun yolunuz. Kaytmamız da uzun süre tanımızga ketken balalarımızga etimizge bağlı yağlı kaytsınlar. Ay sağ ol. Кожен, і малий, і дорослий, прагне залишити свій підпис на легендарному прапорі, щоб їх слова побажання майоріли над Кримом, коли прапор піднімуть на білу скелю, як і минулого року. Поки ж у дорозі марафонців вже застала новина. Поліціянти почали перевірки на дорогах. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливает именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Поддерживайте нас, будьте с нами, Крым или Олнес, чох саунес. Сьогоднішній день марафону найяскравіший. Від шаленої кількості блакитних прапорів. Вони дають надію. Саме кримські татари є господарями цієї землі, і їхній блакитний стяг із золотою тамгою колись щодня і повсюди вільно майорітиме на просторах рідного Криму.
Маріана Алієва, Заман, АТР. І саме в ці хвилини в центрі столиці розпочався мітинг на честь Дня кримсько-татарського прапора. Ви можете бачити пряму трансляцію з місця подій на ваших екранах. Сьогодні на Майдані Незалежності лунають гімни України та кримсько-татарського народу. Влаштовують різні акції для дітей та дорослих. Там присутні члени Меджлісу та активісти руху визволення Криму Liberate Crimea. З нагоди свята вже відбувся урочистий автопробіг. І вже на головній площі країни розгорнули величезне 40-метрове блакитне полотно із золотою тамгою. Приємного перегляду. Милет! Ватан! Крым! Милет! Ватан! Крым! Милет! Ватан! Крым! Крым – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Слава Україні! Словом для зачитування звернення президента України з нагоди Дня кримсько-татарського прапора надається Ельвіру Сагірману. Звернення президента України Володимира Зеленського з нагоди Дня кримсько-татарського прапора. Дорогі співвітчизники, шановний кримсько-татарський народе, сьогодні представники кримсько-татарського народу в Україні та за її межами відзначають День національного символу – кримсько-татарського прапора. Особливої актуальності цей день набув в умовах російської окупації Кримського півострова, батьківщини кримсько-татарського народу. Знущаючись над правами і свободами людини та здійснюючи акти дискримінації за національною та релігійною ознаками, Росія рішуче налаштована на знищення його самоідентифікації. Існують символи, які одразу в пам'яті викликають певні асоціації. Саме так, при погляді на стяг блакитного кольору із золотою тамгою одразу розумієш, що це кримсько-татарський народ.
цей прапор вже став частиною сучасної незалежної України. Адже кожна важлива історична подія проходила у солідарності кримських татар з українським народом. Завдяки започаткованій кримсько-татарськими активістами міжнародній акції «Об'єднані прапором Liberate Crimea», під час якої величезний кримсько-татарський стяг подорожував світом, ще більше людей асоціюватимуть його з кримсько-татарським народом. Написані на прапорі слова підтримки та побажання з багатьох куточків світу ще раз підтверджують, що Крим – це Україна. Вітаю з поверненням стяга в Україну та з Днем кримсько-татарського прапора. Слава Україні! Президент України Володимир Зеленський. Дякую. Мілет! Ватан! Крим! Мілет! Ватан! Крим! Мілет! Ватан! Крим! Крим – це Україна! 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 До мікрофону запрошується активіст міжнародного руху Liberate Crimea Пархоменко Сергій. Слава Україні! Слава нескореному кримсько-татарському народу! Слава! Дорогі друзі, дивіться, тут є два братніх народи. Для українців брати це кримські татари. Не якісь там мишебраті запорєбрикові, не якась там слов'янська єдність, а кримсько-татарський народ. Так само для кримських татар братами є українці, найбільшими в цьому світі, а не населення там, Татарстану, Російської Федерації чи іншої країни. Друзі, це наш спільний біль і наша спільна боротьба. Україна в нинішній ситуації перебуває перед загрозою російського реваншу. Російські окупанти через своїх запроданців ПАРЄ намагаються повернути свою державу до цієї організації. Не здивуємося, якщо в кінці року будуть говорити про зняття санкцій з боку Європейського Союзу проти Росії. Друзі, наша боротьба тільки розпочинається. Для того, щоб через рік ми не збирались в підпіллі, для того, щоб ми могли так само вільно виходити, боротися і, можливо, побачити свою вільну землю кримську через рік українською, ми повинні зараз діяти жорстко. Я закликаю кожного, хто має можливість завтра о 17-й годині підійти до адміністрації президента і закликати гаранта Конституції вживати більш жорстких заходів на міжнародній арені, щоб не допустити того, що відбулось в ПАРЄ. Ми повинні змагатися за прийняття закону про корінні народи, який має забезпечити права і національну автономію кримських татар у Криму. Ми маємо змінити 10-й розділ Конституції для того, щоб забезпечити цю автономію кримсько-татарському народу. Змінити 10-й розділ, а не гвалтувати Конституцію, як дехто зараз робить, відчувши повноту влади. Дорогі друзі, наша боротьба триває. Я впевнений, що кожен з нас, особливо ті, хто був змушений виїхати з Криму, найбільше мріє через рік включити телевізор у вільному українському Криму, почути рідні новини, рідною мовою, кримсько-татарською, українською, і почути головну новину, що в Газі, в камері затриманих, помер останній диктатор Російської Федерації Володимир Путін. Друзі, ми цього доб'ємося. Ми сила і ми переможемо. Слава кримсько-татарському народу! Слава Україні! Я понял. Дякую, Сергію. Я понял. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Liberate Crimea! Liberate Crimea! Liberate Crimea! Слово надається представниці української діаспори в Туреччині Топчу Олені, активістки міжнародного руху Liberate Crimea. Вітаю! Eki bayrak bir devlet.
Два стяги, одна країна. Це те гасло, яке вже кілька років каже нам, що ми повинні єднатися навколо боротьби до перемоги, навколо боротьби до повернення Крима Україні. Дехто може сказати, що ми різні. В нас різні культури, в нас різні релігії, в нас різні мови. Так, дійсно, ми таки різні, але у цій різності, у цих відмінностях наша сила. Ці різності і ці відмінності допоможуть нам прийти до спільної мети. Адже Ялта наша, Алушта наша, Бахчисарай і Сімферополь наші. Кожне найменше селище, назву якого ми навіть не знаємо, наше. Крим – це Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава кримсько-татарському народу! Слово надається активістки міжнародного руху Liberate Crimea із Естонії Наталії Олянішині. Вже 5 років поспіль, кожен тиждень, кожен четверг, з 4 до 5 години, естонські активісти разом з естонськими політиками виходять з кримсько-татарським і з українським прапором від посольства Росії в Естонії, вимагаючи звільнення окупованих українських земель, об'єднання єдиної України, звільнення заручників. Кожен тиждень вже 5 років є ця акція. 2 роки тому Естонія приєдналася до всесвітнього руху «Об'єднані прапором». В цьому році, в квітні, естонці разом з українською діаспорою вийшли на центральну площу Талліна, розгорнули кримсько-татарський прапор і сказали на весь світ: Крим – це Україна. Крим буде деокупований, ми віримо в це. Ми всі повернемось з вами і будемо так само, як раніше, грітися на сонці на кримських пляжах. Дякую. Дякую, пані Наталя. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим! Ватан! Мілет! Меджліс! Крим! Ватан! Мілет! Меджліс! Крим! Ватан! Мілет! Меджліс! Сахалычунат, Котыринус Барахларна! Дорогі друзі, піднімайте прапори. Зараз слово надається представнику українського козацтва Австралії, активісту міжнародного руху Liberate Crimea, пану Віталію Лузбіну. Будь ласка. Дорогі друзі, від усієї громади Австралії, від активістів та від громадських організацій вітаємо кримсько-татарський народ Днем кримсько-татарського прапору. Час летить невплинно, і 18 жовтня 2018 року в Австралії цей величезний прапор був привезений нашим кошовим атаманом українського вільного козацтва в Австралії Петром Деряжним. Ми в Австралії першими мали можливість підписати цей прапор, звідки він потім подорожував на 28 країн у світі. Проведена акція в Австралії була у містах Сіднеї, багатьох містах Нової Південної Валії, також у Західній Австралії, в Перті і у Мельбурні. До акції долучилося багато сотень людей, багато громадських організацій, а також школи. Хлопці та дівчата нової української школи в Сіднеї, школи імені Тараса Григоровича Шевченка у Перті передавали вітання своїм одноліткам і побажання мирного, щасливого неба усім дітям у Криму. Також в Малайзії, в місті Куала-Лумпур, де живе наша козачка, пані Ганна Лі, вона благословила всіх вас, хто організував і проводив цю акцію, і написала на прапорі про своє єдине бажання, щоб Крим був вільним. Свого часу, у 1927 році, родину пані Ганни було
депортовано з її рідного селища біля Сімферополя в Криму, і з тих пір вони жили у Сибіру. Ну, на жаль, треба сказати, що це повторюється знову. Найчисленніша акція, більше 100 чоловік, була проведена за участю грецької громади, а також представника і настоятеля храму святого Сави Калімноса, отця Сави. Окрім цієї акції було проведено лотерею та зібрані кошти передані капеланам Української православної церкви для подарунків дітям загиблих воїнів АТО. У багатьох акціях приймала участь наша активістка Наталія Льохіна, яка провела гучну акцію в центрі Сіднею. Також перевезла прапор до Лос-Анджелесу і брала участь у флешмобах та акціях на території Сполучених Штатів Америки, також у Канаді. Ми віримо, що Крим звільниться від окупації, і цей прапор замайорить над просторами Криму. І як нагадування нашим поколінням про той нелегкий шлях, що його проходять разом, шлях до свободи, проходять разом українські та кримсько-татарські народи. Слава Україні! Слава народу кримського татар! Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава кримсько-татарському народу! Ватан! Мілет! Крим! Меджліс! Ватан! Мілет! Крим! Меджліс! Ватан! Мілет! Крим! Меджліс! Слово надається представнику української діаспори Тунісу, активістки міжнародного руху Liberate Crimea, пані Людмилі Радченко. Від імені всіх українців, які проживають в Тунісі, вітаю всіх кримських татарів з Днем прапору. Українці Тунісу солідарні з кримськими татарами і впевнені, що настане цей день, коли ми разом і назавжди повернемо такий рідний і для кримських татар, і для нас всіх Крим. В цей день я хочу прочитати вірш, який склала українська письменниця Наталя Хомуда, яка проживає в Тунісі. Кримському народу. Сильний народи, гартований морем і сонцем, поневірянням нескорений в вічній борні. Сила свободи безмежних в серцях ваших горці, сила любові до Криму своєї землі. Нищили вас і гнобили ще з прадіда-діда, але й кавтівні не в силі убити любов. Слово Крим було вашим прощанням зі світом, зараз історія колом вернулася знов. Хтось у в'язницях відплачує за непокірність, інших женуть за мутарство із рідних осель. Та не існує тортур, які б стратили вірність, вірність, що кожен у серці своєму несе. Крим – це Україна! Слава Україні! Слава Украине! Несмотря на то, что сегодня праздник, мы помним о тех политических заключенных, которые томятся сегодня в тюрьмах ФСБ, про тех военнопленных моряков, которые находятся сегодня в Лефортово. Мы помним о тех детях, более 180 детей, которые искусственно стали сиротами, потому что их родители находятся в тюрьмах. Поэтому сегодня разом скажем, что мы солидарны с крымско-татарским народом, разом солидарны с украинскими активистами в Крыму. Слава Украине! Слава Україні! Слава Україні! Зараз слово надається представнику Українського конгресового комітету Америки пані Роксолані Лозінській. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава кримсько-татарському народу! Слава! Хочу вам дати до відома, вас запевнити, що українці по цілому світі, бо я і в раді, і директорів Світового конгресу українців, стоять пліч-опліч з кримсько-татарським народом. Стоїмо в Об'єднаних Націях, зустрічаємося з послами з цілого світу. Стоїмо в кулуарах Американського конгресу
масово в Вашингтоні, зустрічаюся з конгресменами, сенаторами, підносимо справу російських окупантів-загарбників. Говоримо постійно про заарештованих кримсько-татарських активістів. Говоримо про знущання, говоримо про продовження геноциду проти кримсько-татарського народу. Говоримо про це, що Крим – Україна. І що Росія не має права заходити на нашу територію. Я маю на увазі на територію кримсько-татарську, на територію української держави. Ми стоїмо пліч-опліч з кожною людиною, з кожною родиною, котра пережила це переслідування і далі є переслідувана. Ми стоїмо пліч-оплічем з тими політичними в'язнями, котрі сидять у лагерах кагебівських. І стоїмо пліч-опліч з тими діточками, котрі на нагнання, не у своїх хатах, не своїми родинами, котрі переживають долю своїх батьків, своїх родичів. Будьте певні, що світове українство на кожному кроці стоїть з народом кримських татарів, стоїть за правами, стоїть за демократичне майбутнє, стоїть за це, щоб окупант нарешті відійшов від цієї землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава кримсько-татарському народові! Дякую, пані Роксолана. Слово надається представнику української діаспори Латвії, пані Тетяні Лазді. Слава Україні! Слава нації! Я приїхала з Латвії. Вітання вам всім від українців і латишів. Я пишаюсь цією країною, я пишаюсь своїми друзями. Маленька Латвія перша визнала депортацію кримсько-татарського народу 44-го року геноцидом. Латвія маленька, але весь народ підтримує Україну і підтримує кримських татар. І тому, українці, знайте, що Латвія з вами. Ми багато робимо для підтримки України, для визволення Криму. Liberate Crimea! Дякую, пані Тетяна. Liberate Crimea! Liberate Crimea! Liberate Crimea! Зараз слово надається представнику української діаспори Єгипту, активісту міжнародного руху Liberate Crimea, пані Анастасії Лапочкіної. Доброго дня. Я солидарна с крымскими татарами и хочу спеть вашу самую любимую песню о возвращении на родину. Гузель Карем. Подпевайте, кто знает.
Кеште сайгылы достлар, Кырым-Татар байрақ күніне бағышланған тантаналы тедбірні Украинаның истеклер мерkezінде бераберлікте сейреттік ве сізлерге ваде еткеніміз кебі студиямызға мұсафиріміз тешлеу бұрды. Кырым-Татар халқының лидері Мустафа Джемилев. Селям алейкум, хош келдіңіз Мустафаға. Насылсыңыз? Шүкір, қалыңыз. Байрамыңыз қайырлы olsun. Size de bütün milletimize hayırlı olsun. Bu bayram siz için nasıl emniyetini taşıyor? Sizce bu bayramın felsefesi nedeni var bizim halkımız için? Her bir milletin özün bayrağı var. Bizim bayrağımız yasak idi Sovyet zamanında. Ama perestroika zamanında, o Sovyet rejiminin yıkılması arifesinde 91 senesi tam 26 Haziran'da biz ikinci kurultayda o kararı algan edik. O gerçekten de halkımız için bir tarihi bir gün. Ama onu bayram olarak birkaç yıl sonra başladık biz kaydetmeye. 2010 senesi karar alındı. O Kırım-Tatar Milli Meclisi'nin kararının böyle bayram yapmaya başladık. Bugün bu gibi bayramlarının bütün dünyada ötkərəlgenini biz gördük. Liberate Crimea aksiyası çerçevesinde. Sizin düşüncenizge göre Kırım-Tatar bayrağının dünyaca tanılması, Kırım-Tatar bayrağına bağışlanған çeşit türlü aksiyalarının çeşit memleketlerde geçirilmesi ne kadar mühim? Bu Kırım işgal olduktan sonra Kırım Tatarların emniyeti, Kırım Tatarların şerefi birkaç kere daha yükseldi. Hem de Kırım Tatar bayrağı nasıldır bir okupasyaya, bu işgalge, baskınlara karşı direniş simbolü oldu. Öyle de şimdi dünya kabul etti. Nerede Kırım Tatar deseler, onlar bu işgalcilere karşı hareket yapan esas böyle organizasyon güç olarak kabul edilir. O sebepten hep yerlerde sonraki yıllarda aslında çok Avrupa memleketlerinde Ukrayna elçiliklerde Ukrayna bayrağıyla beraber Kırım-Tatar bayrağı da asıldı. Biz Kanada'da öyle de oldu. Brüksel'de daima onda asılıp durar bizim bayrağımız. Yani her bir faciada bir hayır var diyen gibi öyle de oldu. Kırım Tatarların kıymeti daha yükseldi. Yükseldi demek değil de kıymetini anlamaya başladılar desek daha doğru olur. Biz aslında aynı prensiplerdeydik ama böyle kritik zamanlarda evet bütün dünya görüldü Kırım Tatarları kim olduğunu. Bu prensiplerinin kıymetini Avrupa Birliği ne vakit anlayacak? Деген sualını sizge vermege isteyim. Çünkü şimdi malum olganına göre Rusya parage hiçbir sınırlanıfsız kayta sanksiyalarını lağu ettiler. Ukrayna ve Gürcistan rezolüsyonu temiz etip olamadı. Yani onlar şikayet etken ediler. Bugün işte öğleden sonra yine Avrupa Parlamentosunda deputatlar rey vermek gerek idi. Berdiler de 116 Avrupa Şurası Parlament Asambleyasının vekili rezolüsyaya kol tuttu. 22 karşı çıktı. Yani Rusya parage kayıta. Niçin böyle oldu? Aslında ben burada büyük bir facia görmeyeyim. Çünkü Rusya çok uluslararası teşkilatların kaidelerini bozar. Yapılgan bu rezolüsyaların yerine getirmeyi ama onun için onu o strukturlardan kovmaylar. Mesela Birleşik Milletler Teşkilatı'nın Genel Asambleyası'nda birkaç kere rezolüsyalar kabul edildi. İnsan hakları meselesi olsun, bu denizde piratlık meselesi hakkında çok şeyler. Kırım işgali konusunda ama Rusya yerine getirmedi. Onun için onu kovmadılar neden? Bu teşkilatlardan. Ama Avrupa Birliği'nin Parlamento Asambleyası 14 senesi bir cesur adım yapkan idi. Maalesef şimdi geri adım attılar. Burada büyük derecede evet para meselesi. Çünkü Rusya uzun her yıllık vergisi 33 milyon euro civarında. Şimdi borçları da epeyce toplandı, 75 milyon civarında. Ve neticede çok çalışmaları durulup kaldı. Poroshenko'dan biz beraber Strasbourg'da olduğu zaman bu yağlarını görüşken edik. O zaman Poroshenko aytkan edi. Dedi ki
siz bu para için çok kasvet etmeyiniz. Karar alayık, memleket öz verdiğin parasından daha ilave olarak verir. Mesela Ukrayna buna hazır. Aha. Bu 60 milyondan Evet. bölmege bu 60 Evet. milyonla. Evet. 60 milyon değil. Onların yıllık vergisi 33 milyon euro. İşte da 48 memleket var. Aha. 28. Onlar herkes uzun demelerini aydatlarını koşsalar evet adat olacak öyle. Ama Yagland daha bir argumenti var idi. Konuşmak gerek onlarla. Onlarla diskusiya yapmak gerek. Ya biz de dediğimiz niye diskusiya olacak? Sanki dersin bu Parlament Asambleyası bu sonki yıllar içerisinde bir deputat Putin fikrine karşı bir şey söyledi mi? Onlar uşaklar. Ne deseler o Moskva'da onu bunda aytılar. Sen o ne desen dese o özün propagandasını devam edecek. Mana yok onların konuşma. Ama işte böyle oldu. Sizni eşitmediler. Ya da eşitmege istemediler. Daha doğrusu eşitmeye istemediler ama özleri de galiba anlayırlar bunu. Şimdi bilmiyorum biz duyduğuma göre şimdi Avrupa pressası pek keskin tenkit ederler yapan şeylerini. Bundan sonra yani bugün kendi rezolüsiya için rey beruvden sonra Ukrayna temsilcileri, parede Ukrayna temsilcileri bu teşkilattan çıkanlarını ilan ettiler. Ukrayna için bu doğru karar mı PASE'den çıkmak? Yok, tamamıyla çıkmadılar. Vaktince olarak bu yaz sesiyalarında katlamayacaklar. Şimdi daha bir açıklama yapıldı. Biz Avrupa Parlamentosu'nun, Parlamenter Asambleyası'nın heyetlerini özümüzün seçimlerimizde çağırmayacağımız dedik. Ama şimdi bu Parlamenter Asambleye orada çeşitli insanlar var. Satkınlar da var. Putin uşakları da var. Para için oy vergenler var. Başka parlamentlerde de olduğu gibi. Ama çok sağlam insanlar da var. Ama şimdi hep bütün parlamenter asambleye bir olmayacak bir deme fiyatı olmayan bir teşkilat demek belki doğru değildir. Ama ekseriyetle kol tuttular. Maalesef öyle. Ama birkaç memleketler mesela bütün Baltık ülkeleri İngiltere olsun onlar %100 desteklediler. Bazı ülkelerin yarı yarıya oldu. Ama maalesef öyle. Birinciden Rusya'nın baskısı oldu, ikinciden en önemlisi burada para meselesi oldu. Rusya ne aytaydı bu müddet içerisinde? Mına siz bizni rey vermekten mahrum kaldırdınız 2014 senesi, biz çıkamız, paranı da tölemege isteyemiz. Ve mına kaytmamızı isteseniz bu şartlarımız var deyip onlar zaten aytkan ediler. Ukrayna bu sırada ne yaptı? Ukrayna bu sırada Rusya'nın tecavüzcü devlet olganını, Kırım'da aklarının bozgunluğu akta erdayım aytkan edi. Sizce bunda Ukrayna diplomatiyasının bir hataları oldu mu bu meselede? Yok, büyük bir hata olmadı. Bizim delegatlarımız onda %100 hepsi yaxşı konuşmalar yaptılar. Ama yalnız bu deputatların konuşması yeterli değil. Burada Rusya'nın propagandik imkanları daha fazla. Kaysı Avrupa memleketine varsa mutlaka onların birkaç televizyon kanalları İngiliz dilinde, başka dillerde var. Ama Ukrayna'nın öyle imkanları yok. Onun yalnız Russia Today kanalının bütçesi belki bizim bu da hep televizyonlarımızdan daha bir fazladır. Propaganda için Rusya hiçbir para kızganmayı. Ama Rusya'nın televizyondaki hayat ve gerçek hayat bambaşka şeyler. Çok insanlar gerçeğini yaxşı bilmiyorlar. Propaganda yalancı olabilir de şey değiller ama nasıl da olsa epeyce derecede onların söylediklerini kabul ederler. Ama şimdi bu parlamenter asambleyede böyle karar almasın daha bir sebebin olarak aytalar. Derler ki eğer de Rusya tamamıyla Avrupa Birliği'nden çıkacak olsa bu YSPÇ Parlamenter Asambleyesi'nin İnsan Hakları Mahkemesi'nden de çıkacak ve neticede
çok Rusya'daki insanlar şikayet yollamaga, Rus makamlarına karşı şikayetlerini yollap olamayacaklar. Şimdi bu Avrupa Mahkemesi'ndeki İnsan Hakları Mahkemesi'nde bütün hepsini aldığımız zaman aşağı yukarı yarısı Rusya'dan geliyor. Evet, onların %90 geri kaytarıyorlar. Çünkü derler ki siz başta bütün Rusya'daki basamak strukturalarından geçiniz de bütün instansiyalardan ondan sonra bize verirsiniz. Ama Rus vatandaşları, insan hakları zedelengen vatandaşlar derler ki manası yok. Bütün basamaklarına geçmeye, çünkü karar aynı olacak. Hem de o masraflı şey. Neticede birkaç meselelerin bakarlar. Ama şimdi onu argüment olarak kullanmaya tırışıyorlar. Eğer de biz onlar zaten geç Avrupa Birliği'nden çıksalar, andaki vatandaşlar, andaki halk çaresiz kalacak. Diktatörlerin böyle durdurmaga bir mekanizm bile kalmayacak. O sebebini de gösteriyorlar. Мына келіңіз, параде Русияге қол тұтқан девлетлерге көз ташлайық. Френкистан эпосы 16 векил қол тұтты. Италия 12 қол тұтты, бір астында сүкінетіні сақлады. Алмания 11 қол тұтты, 2 сүкінетіні сақлады. Түркия эпосы қол тұтты. Азербайджан, Испания, Норвегия, Сербия, Австрия, Нидерланды, Швейцария, Андорра, Кипр, Исландия, Сан-Марина оларында эксериеті қол тұтты. Френкистан ве Алмания хақында сөз жүрсетсек. Френкистан ве Алманияның сіздің түшінжеңізге көре мотивациясы неден ибарет еді. Френкистан ве Алманияны затен біз әр вақыт böyle Украинаны әрдайым дестек еткен партнерлары, ішбірлікшілері деп тақдим етедік. Бүгін есе параде оларының берген рейлері сізні шашыртты ма шақсен? Yok, aslında o çoktan belliydi. Bizim delegatlarımız anda gittikleri zaman вопрос уже решенный, anda karar alındı. Hem de o yüksek seviyede aldı. Aklınızdadır, yakın günlerde Zelenski Paris'te olduğu zaman Macron'a da söyledi, Merkel'e de söyledi. Dedi biz o Rusların geri kaytarmasına karşıyız. Ama onlar dediler yok, biz isteyimiz onların kaytkanı. Çünkü demokrasi için daha demek faydalı olacak manada cevap verirler. Türkiye, Mustafa'ga 10, Türkiye Parlamento Asambleyasında bulungan 10 Türkiye vekili Rusya'ya kol tuttu. Türkiye'nin zaten bize karşı münasebetleri, Kırım Tatarlarga ve Kırım'a karşı münasebetlerini her daim biz eşite bileydik ki hiçbir vakit Kırım işgalini kabul etmeyecekmiz ve ilahri. Lakin sözde bir, amelde ise başka. Niçin böyle ola? Yok, şimdi bu Rusların Avrupa Birliği parlamentosuna kayıtması Kırım işgalini tanıması manasına gelmiyor. Hem de onlar açıktan açık bu sanksiyalar kaladı. Manası gelmey ama Rusya'nı pasaden Kırım'ı işgal etkeni için reyden marum kaldırdılar. Kaytardılar ama o hiçbir... Birinciden reyden marum kaldırdılar, o tek bir sanksiyaydı. Başka onları kullanmadılar bir kimse, özleri kettiler. Kettiler. Rusya, Türkiye'nin bu meselede bakışı belli. Daha 14 senesi biz Erdoğan'la konuştuğumuz zaman o da gene de bu sanksiyalar meseleni çözmez. Hem de biz de bu sanksiyalara katılmayız degene de. İşte öyle pozisyon. Ben evet onu kandırmaya tırıştım. Yok öyle değil de bütün dünya olarak o baskı yapmak gerek ama Türkiye'nin pozisyonu belli. Onlar Ruslarla işbirlik yapıyorlar ekonomik bakımdan ama aynı zamanda diyorlar ki ekonomi bir, siyaset başka. Biz Kırım'ı işgalini tanımayacağımız ama ticaretimiz devam edecek. Ya ne çizer onların fikrince Kırım işgalini? Ayttılar mı? Diplomatiya değiller, bir şey değiller. Onların fikri. Ben şimdi tekrar onlara söyleyebilirim. Bu yanlış diye ama bu bir şey değiştirmiyor. Şimdi Türkiye ve Rusya arasındaki bu ticaret 35-40 milyar dolar civarında.
Eğer de bütün bu Türkiye sanksiyalarga katılacak olsa, bütün ticaretini toktatacak olsa Türkiye'nin durumu zor olacak. Evet, belli derecede Rusya'ya da zor olacak da ama Türkiye'ye de zor olacak. Aynı şey ama Azerbaycan'ın durumu o başka. Onlar gönüllü daima bizle beraber olduğunu söylerler ama diyorlar bizde Karabağ var. Eğer de biz katiyen Ruslara karşı çıkacak olsak onlar %100 Ermenilerini destekleyecekler. O zaten Karabağ meselesinde Rusya Ermenilerini her daim destekleyedi, yok mu? Onlar öyle oyun yapıyorlar ki sanki dersin tarafsız ama gerçeği öyle. Azerbaycan'da da bunu yaxşı anlayırlar ama daha ziyade onu kışkırtma istemiyorlar. Şimdi ne olacak sizin düşüncenizge göre? Mına Avrupa Şurası'nın Parlamento Asambleyası bu kararının Ukrayna'nı hakikaten çok şaşırttı ve bazı yani bu sanksiyonu Rusya'nın üzerinden zayıflaştırdı ki Rusya takdim etken delegatlar cedvelinde Kırım işgalini destekleyen ve anda hatta iştirak etken 6 vekilini şimdi kırsetmege planlaştıra. Onlar kırecek mi? Şimdi bu Reglamentli komissiya onu baktılar, dediler demek ki Venesiyanski komissiyaga yollayacaklar. Venesiyanski komissiya bilesiniz, eğer bir kararlar, alınan kararlar, kanunlar Avrupa standartlarına uygun mu, uygun değil mi bu konuda uzun kararını verecek. Bizim için de çok bu ilginç bir şey. İnsan komisyası uzun nasıl gösterecek şimdi? Yine de bunda rol para oynayacak mı yoksa prensipler üstelik alacak mı? Onu bakarak. Ama insan komisyasına bu kararın yollandığı Rusların parlamentoya girmesine yol kapatmayın. Kapatmayın, lakin komisya, bu Venesiyanski komisya karar çıkarsa, bu kanunsuz olarak diyecek olsa o zaman elbet daha çok enteresan şeyler olacak. O zaman onların çıkarmak, yine de çıkarmak zorunda kalacağız. Hepsinde değil de ama bu majoriter, bu одноmandatный sistemanın seçilgen deputatlar, 6 deputatlar çıkarılması mecbur. O daha ziyade söylediler onlar. Dediler ki eğer de Ruslar söylüyorlar. Dediler eğer de Kırım'la ilgili meseleler bakılacak olsa biz Kırım'dan da temsilcilere çağırabiliriz. O fırtına evet, ona müsaade vermezler. Çünkü şimdiki bir şey, şaşılacak bir şey yok. Belki daha ziyade para verirler de ona da müsaade ederler. Niderlanda'da men yanlışmasam anda Ablatifov'un kırmesine razılık bergen ediler. Kırım kolaboratlarından viza bile verdiler. Yok, onlar yanlış olarak verirler. Onlar başka yoldan yaparlar. Aynıcılık yaparlar onlar. Anda çünkü pasportta kesin yazmıyorlar bu Kırım'da verildi deyip. Ama eğer de onu incelesin, o pasport sistemlerinde belli olur o. Ama o incelikli kırmediler onlar da. Böyle şeyler. Ama kendi Kırım'dan satqınlarının bu cedvellerge kirmek ihtimali ne kadar sizce? Büyük skandal olur. Ben öylesem Rusların tekrar aklı olsa o şeyi yapmazlar. Çünkü şimdi oy vergen, Rusların kirmesine oy vergen çok deputatlar da buna karşı çıkarlar. Çünkü o gerçekten de açıktan açık Avrupa prensiplerini bozmak manasına gelir. Bu zaten basede bu alıngan karar Avrupa prensiplerinin bozulması manasına gelmiyor. Yok, o argumentleri malum. Ana insan haklarını Rusya'da korçalamak için, Avrupa Parlamentosu normal çalışması için, diyalog olması için de böyle o para meselesini ortaya çıkmaylar da var. Ama gerçekte böyle. Şimdi sanksiyalarının bir şekilde zayıflaşkanını biz gördük. İlk kere bu 5 yıl içerisinde ilk kere bir sanksiyanın böyle lağu edilmesini biz halkara arenada gördük. Bundan sonra diğer sanksiyalarının lağu edilüğü gelebilir mi? Böyle sakıncalar var. Bu yengilleşmeye yol alabilirdi. Ama şimdi bilirsiniz Amerika'da Avrupa Birliği'ne karşı da sanksiyalar hazırlanıyor. Bu Severny Potok 2, Nord Stream 2'ye karşı kim bu onun kuruluşunda iştirak etken gemiler, firmalar hepslerine sanksiyon olacak. Eğer de kabul edilse. Şimdi o proyekt var. Hem de o
kanun kabul edileceğine büyük ihtimal var. Çünkü onların müellifleri hem Demokratik Partisi'nden hem Cumhuriyet Partisi'nden. Çoğunluk o zaman gerçekten de Ruslar zor duruma kalacaklar. Hem Ruslar hem Avrupa Birliği. Ruslar daha çok zor duruma kalacaklar çünkü büyük masraf ettiler. Yolun yarısına geçtiler. Danya şimdi müsaade vermiyor uzun sularını geçirmesine. Tekrar daha pahalıcı olacak. O gemelerin çeviri gitmesi için. Ama tamamıyla eğer de böyle sanksiyalar olsa çok firmalar elbette iştirak etmeyi istemezler. O zaman bayağı sıkıntı olacak. Hem Avrupa Birliği'ne hem Rusya'ya. Men seyircilerimizge hatırlatmaga isteyim, saygılı dostlar, bizim stüdyamızda telefonlar çalışa. Eğer Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Gacemilevge sizin bir sualleriniz olsa, bizlerge ekranlarınızda көрген telefon numarası vasıtasıyla telefon aça bilesiniz, internetini kullanıp, Viber'ni kullanıp telefon açmaga imkanınız var ve suallerinizni canlı şekilde seslendirmege imkanınız peyda olacaktır. Bugün 25 iyun 26 iyun günü Rusya'nın Halkara Tribunalının denizcilerini azat etmesiyle bağlı kararını yerine getirilmesinin müddeti endi bitti. Rusya bu kararını yerine getirmedi. Endi ne olacak? Rusya'ya karşı halkara mahkemenin bir baskıntı usulları olacak mı ya da aslında yoktur? Olması şart ama ben böylesem benim fikrimce Ruslar o denizcilerin serbest bırakırlar ama başka şekilde. Sanki pamilovanya, Ali Cenaplığın Putin efendi gösterecek, ana ben bağışladım diyecek ama burada bağışlama söz konusu değil. Uluslararası tribunalın kararı var, sen onu yerine getireceksin. Onun için bizde o televizyonda spiska yapayık, değiştireyik. Ne biçim değiştirmeleri? Bizde Ukrayna'da Rusya'nın siyasi mahpusları yok. Bir haydutlar var. Adam öldürgen, patlatkan adamlar. Biz o denizcileri hiçbir manada, hiçbir manevi hakkımız yok onların değiştirmeye. Onların bir sıraya koymak onlardan beraber. Onun için benim fikrimce onlar nasıl olsa onların serbest bırakacaklar ama gözlerincesine sanki dersin bu tribunalın kararına uyup değil de özlerinin isteğinin gibi göstermeye isteyecekler. G20 саммитінде 28 iyun günü, yanlışmasam 28 iyun günü Amerika Birleşken Devletleri'nin prezidenti Donald Trump Rusya'nın prezidenti Vladimir Putin'den görüşmege planlaştıra. Bu hafta onun endi press katibi bildirdi. Sizince bu görüşüvde Ukrayna denizcilerinin azat etilivi sualleri muzakere etilebilir mi? Benim fikrimce o çok böyle büyük bir mesele değil ama evet o konuda söyleyebilir. Lakin Rusya'nın daha başka büyük cinayetleri var. Birinci olarak şimdi savaşını durdurmak Donbas'ta, aynı sırada Kırım işgalden kurtarmak bu meseleler esas olarak konuşulacaktır. Ama bu da evet sırayla bir gelirler. Ama ben bunu söylemek istiyorum. Bizim için benim fikrimce bu yanlışlık. Şimdi ayrıca denizcileri örgüte sürüp de başkalarının mesela Alex Sentsov olmayacak bir şey için 20 yıl verdiler. Katillere bile 5-6 yıl verirlerdi ama bu insana ya başkaları bizim vatandaşlarımıza 17-18 yıllar ne biçim şey bu? Bu 21. yüzyılda. Bu meselelere o ayırmak gerekmiyor. Bu meselege qaytarımız. Şimdi bizle Ukrayna Halk Депутаты Алексей Гончаренко bağlandı. Посвященный buluna. Алло, Алексей, здравствуйте. Алло, я вас очень плохо слышу. Алексей, да, здравствуйте. Слышите ли вы нас? Ну, слышу вас, но слабо. Говорите, пожалуйста, громче. Алексей, что сейчас происходит в парламентской ассамблее Совета Европы после голосования за резолюцию, которую вы вместе с Грузией обжаловали? Сейчас происходит продолжение работы сессии, только Украина, Эстония, Литва, Латвия уже не принимают в этом участие и не будут принимать, потому что мы покидаем эту сессию, мы уезжаем каждый в свою страну.
И это наш символ, знак протеста против того, что здесь произошло. Алексей, а до каких пор украинская делегация не будет принимать участие в заседаниях парламентской ассамблеи? Для нашей делегации, то есть на этой сессии, речь идет об этой сессии, которая должна завершиться в пятницу. Мы больше в ней принимать участие не будем. Ну и надо понимать, что у нас очень скоро парламентские выборы. На парламентских выборах будет избран новый парламент сформирует новую делегацию. И уже надо будет новому парламенту и президенту, и МИДу решать, что делать, как дальше работать с Советом Европы после того, что произошло на этой неделе. Алексей, скажите, а насколько существенно отличаются цифры тех стран, которые голосовали при первом принятии резолюции от сегодняшнего голосования? Никак не отличаются. 62 голоса было тогда против, и снова 62 голоса против. А как вы вообще можете в целом прокомментировать решение Парламентской ассамблеи Совета Европы о возвращении российской делегации в ПАСЕ? Как вы это расцениваете? Как самоубийство этой организации, как то, что организация потеряла большую часть своего авторитета, как предательство и ценностей, ради которых эта организация 70 лет тому назад была создана Уинстоном Черчиллем и его коллегами и друзьями. Сегодня произошло грустное событие, что говорить. Но жизнь продолжается, мы будем продолжать свою борьбу. И я уверен, что и здесь произойдет очищение. Но это навсегда останется таким темным пятном. И, Алексей, последнее. Какие меры вы бы посоветовали предпринимать Украине по отношению к парламентской ассамблее Совета Европы? Как в дальнейшем быть с этой организацией? Как Украина будет пересматривать свое отношение к ПАСЕ? Дело в том, что когда мы говорим о наших следующих методах, надо говорить не о следующих методах только в отношении ПАСЕ, а надо говорить о том, что мы будем делать в отношении той новой реальности, которую пытается выстроить в Европе. И здесь наша реакция должна быть очень жесткой. Что следующим этапом могут быть снятие экономических санкций против России. Явно взять курс на какое-то умиротворение агрессора и попытку найти с ним какой-то общий язык. И это очень опасный курс. История всегда доказывала, что это делает только хуже. Но, как мы видим, к сожалению, история учит тому, что ничему не учит. Народный депутат Украины Алексей Гончаренко был с нами на прямой связи из Страсбурга. Спасибо. Иште бойле карарны біз ешіттік меселемізге ве бізім суалерімізге қайтмаға ве музакире етмеге истередім сізне Мұстафаға. Чүнки бүгін чоқ мерақлы бір хабер пейда олды. Оқуым. Антон Кореневич назначен постоянным представителем президента Украины в автономной республике Крым. Президент Владимир Зеленский назначил своим постоянным представителем в Крыму юриста Антона Кореневича. Соответствующий указ опубликовали на сайте главы государства. Кореневич является кандидатом юридических наук, доцентом Института международных отношений. Буин санысыз білесіз ме? Бұл ферманға насыл бақас? Doğru değil tabii. Eğer de böyle vazifeye, mesela Poroshenko bizleri çağıraydı. Ben bana bu adamı koymak isteyeyim. Bana birbirlerini tanıştıraydı. Karşı var mı fikriniz? Öyle şey soraydı. Ama şimdi yeni prezident özünün fikrince öyle değil. Bu hata elbette. Ama bakayım belki bu adam hakkında yaramayı söylemiyorlar. Çok bilgili adam değiller. Bakayım. Яни мен доғранлайым, президент Владимир Зеленский Қырым татар халқынен бұл меселе бойынша тепсия алмады, насият алмады ве өзінже бұл қарарны бұл ферманна алды. Доғры ма? Yakın zamanlarda bu hep şeyin anlayış gelince kadar ben böylesem Zelenski bazı çok hatalar yapacak. Evet son bir kim değiştirecektir özünü, düzeltmeye tırışacaktır ama bu büyük yanlış. Kırım'da şimdi esas olarak bu işgale karşı direnen güç Kırım Tatarları onların fikrini almayıp da sen nasıl adam koyabilirsin? Son eğer de biz onu kabul etmeyecek olsak nasıl işbirlik aramızda olacak? Onu düşünmüyorlar. Bir kimse onların arasında uzun komandasını teklif etti, o da kabul etti. Ciddi bir karar değil bu.
ama mahsus bize karşı düşmanlık kararı da demek mümkün değil. İşte böyle oldu. Ya niçin sizin düşüncenizge böyle ola? Niçin Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Kırım Tatar halkının liderleri ile misal olarak Kırım Tatar halkının vekilleri ile bazı Kırım ile ilgili ve bağlı suallarda tavsiye ve nasihatler almayı. Bu sadece hata mı ya da mahsus yapılgan bir hareket? Çünkü onun firkasına bile baksak anda hiçbir Kırım Tatarı yoktur. İşte o sualleri biz özüne soracağız. Biz yakın günlerde biz onun görüşmelerimiz olacak. Niye vakit? Bu da şimdi yardımcılar seviyesinde müzakereler nasıl meseleler bakılacak. Bunu şimdi gün tertibini şimdi ayarlayırlar. Ondan sonra görüşeceğiz. Bu meseleleri bir müzakere edeceğiz. Ama sizin fikriniz bu meselede nedeni var? Tecrübesizlik, maksud düşmanlık değil de ben şimdi onun açıklamalarına bakam Kırım'la ilgili Kırım Tatar bayrağını kutladı 18 Mayıs'ta güzel mesajlar verdi. Onun verdiğim sualleri de makul böyle cevaplar oldu. Kırım hiç zaman işgali tanımayacak, onları kurtarmak için eline gelen hareketi yapacak. O sözleri söyleyin. Ama praktik çalışmaları evet %100 doğru demesi praktik zor. Ama keliniz bakayıq ne aytты bugün Vladimir Zelenskiy bayrak gününe bağışlap? Сегодня крымские татары отмечают День своего флага. Уважение к государственным и национальным символам является проявлением гражданского сознания, любви и преданности к родной земле. Однако под давлением неправомерных действий со стороны Российской Федерации быть патриотом для крымских татар, как и для украинцев в Крыму, на данный момент настоящее испытание. Мы полностью поддерживаем крымско-татарский народ и его право на самоопределение на исторической родине, ведь Крым – это Украина. С днем крымско-татарского флага! Ukrayna prezidentinin bu sözlerinden memnunsunuz mu? Memnun, doğru. Ayrıca bu самоопределение konusunu eklediği pek doğru, yaxşı. Buna karşılık bir şey yok. Mına men firqa hakkında sual berdim de da tafsiyatlarını öğrenmege isterim. Niçin mına yakında endi Ukrayna parlamento seçimleri olacak? Kırım Tatarlar 8 firqada, 6 firqada takdim etilgen 8 kişi. Lakin Президенттің фирқасында, яғни Слуга народа фирқасында Kırım Tatarlarının ne adı ne soyadı var. Ne için böyle oldu? İstemediler mi ya da biz istemedik? Ben bunu birkaç kere izah etken edim. Anda onların Zelenskiy özü tek başına karar almayı. Birkaç gruppaları var onlar. Grup влияния degen gibi. Onların fikirleri birbirlerinden farklı. Bazıları bilir ki Kırım Tatarları ana Poroshenko'nu destekler, bize düşmanlar, bizi desteklemediler. Ne için biz hem de özlerine pozisiya ilan ettiler. Başkaları diler ki yok Kırım Tatarları çok önemli faktör. Olarsız Kırım'la ilgili bir şey yapmam mümkün değil. Onlarla anlaşmak gerek. İşte biz evet bu namzetler meselesinde onların konsultantları bizge maga geldikleri zaman ben onlara bir fikir aytkan edim. Dedim ki siz özünüzün birinci top 5 olacağım, top 10 olacağım. Onun içerisinde mutlaka bir Kırım Tatarını kırsetseniz mesela olarak ne dedim Nariman Jilal'ın. Aynı zamanda Kırım için Kırım Tatarlara bir signal olacak. Putin'e bir signal olacak. Pek doğru fikir dediler. Ama galiba kandırıp olmadılar. Ya da o top Kırım'a istekleri olan çok yakınları, dostları vardır. Neticede böyle oldu. Ya misal olarak Kırım'dan, Kırım Tatar failleri mına siz Nariman Ağa Jilal'ını aytıp geçtiniz. Onlardan başka firkalarga kirsetilmesi sualleri müzakere etildi mi aranızda? Bunu düşündünüz mü? Başka firkalarga kirsetilmeler? Kimleri? Kırım'dan faillerinin, Kırım'dan Milli Meclis azalarının, Nariman Ağa Jilal'ının? Bunda çok bu birkaç taraflı mesele. Mesela Nariman dedi ki evet siz kararı verirsiniz de ama eğer de ben deputat olsam orada beni ondan sonra Kırım'a sokmazlar. Ben dedim
öyle de olabilir, sokmayabilirler. Ama sen ne kadar daha serbest yürüyeceksin o da belli değil. Deputat olsan belki nasıl olsa bir zaşita dediğin gibi bariyer olacak. Neticede o dedi nasıl karar verirseniz ona tabi olacağım. Ama söylediği de doğru. Eğer onlar namzet olarak görsetsek hem de namzet olup da partileri kıracaklar da son geçmeseler onlara daha ziyade baskı olacak Ukrayna'da. Ama bu şu sırada Rusya onlarını Kırım'da özlerinin vatandaşları olarak sayan. No, bir kimseye sır değil, biz o pasportlarını kanuni olarak saymayız. Biz o faşistlerin Ausweis gibi kabul ediyoruz. Ama bizim SBU, çünkü her deputatlar onun kontrolüne geçilir. Hepsinin proyerke yaparlar. Ne derecede, nasıl insan. İkinci pasport olganı Ukrayna kanunlarına aykırı. Aynı zamanda Rus pasaportlarını kabul etmeyimiz, tanımayımız kelimesi de var da ama buna bakmadan yok onun pasportu var diyen böyle düşünce de var. Hem de Ukrayna işgal olan toprakta olan insanların tamamıyla %100 kim olduğunu buradan incelemeye, kontrol etmeye biraz zor. Onun için onlar büyük şüpheli bakar. Мына егерке біз бақсақ, Украина парламенті seçimlerinde bu sene Порошенконың фирқасындан сыз Виахтем Чейгоз, демек Игорь Смешконың фирқасындан Милли Мejlis Reisi Rifat Чубаров, Гройсманның фирқасындан Эмине Джапар, Зеленый фирқасындан Гаяна Юксель, Святослав Вакарчукның фирқасындан Рустемов Умеров ve Тамила Ташева ve Народный рух фирқасындан Апмеджит Сулейманов тақдим етілген. Егер ке бүгінгі ичтимаи рейтинглерге көз ташласақ, біз аңлаймыз ке, сіз де разы олырсыңыз менен, bazı Қырым татарлар тақдим етілген фирқалар keçici değil, yani parlamentке. Егер оларның keçici olmağını siz bilедіңіз, тақдим етілмелерінің не мағынасы бар? Birinciden üniversitede biz istedik hep bizim namzetlerimiz geçici partiden geçsin. Ama mesela Poroshenko'nun partisi tek adam oldu bizden. O kadar sağ olsun. Bütün bizim isteklerimize göre dolduracak olsa o başka arkadaşlarına yer koymayacak adam. Ama bizim bu namzetler bu partilere giren partiler özleri de bilirler. Onlar geçecekleri pek büyük perspektifi yoktu. Ama nasıl da olsa o teşkilatlarda olup oradaki o partiye meselemizi anlatmak o da bayağı iş. Mesela şimdi bizim Emine Capar 3. sıra denedi. Groysman partisinde 3. Elbette Kırım meselesini onlarda o yaxşı anlata. Meseleni pressada da şimdi hep yerde görünüyor. Kırım Tatarları bütün spiskalar bolğanı. Yani Kırım Tatar meselesi daha geniş olduğunu gösteriyor. Bu bakımdan elbette faydası var. Ama şimdi geçecek mi, geçmeyecek mi? Evet, çok böyle soru işaretleri var. Belki ben umut etsem Smeshko'nun partisi geçer. Şimdi 4-0 kaç bir şey gösteriyor. Ama kendi risk altında. Risk altında var evet öyle. Yarın değişebilir. Belki bir Европейская solidarность öyle olabilir. Zelenski Tüneyen birkaç gün verirse 48 dedi. Şimdi 32 gösteriyor. Vaziyet değişir. Buna sizin düşüncenize göre Petr Poroshenko'nun екі ері сіз айттыңыз берділер Қырым татарларға, ama біз білеміз ке, сіздің де қайт еткеніңізге көре бірқанша апта евелсі Рифат аға Чубаровға, Қырым татар Милли Mejlis reisine de yer bergenler, fakat o keçici yer değil eкен.
Sizin düşüncenize göre Poroshenko'nun algan bu kararı doğru mu ya da yanlış? Milli Meclis reisine binaya. Şimdi bilirsin tendensiya var böyle yeni insanları almak. O dedi bitti Rifat Çubarov çok isterdim hem de mutlaka geçecek. Ben ama biraz uzakça koydum ama mutlaka geçecek. 40. sırada geçecek. Onun optimistik düşünceleri var idi. En azında 50 adam geçiririm diye de. Böyle fikri var idi. Onun için emin de Rifat Çubarov da geçileceğini. Ama biz dedik belki daha garantili olacak ileride top 5'te bizim Rifat Çubarov başka partide. Çünkü Smeşkoğlu Partisi Cumhurbaşkanı seçimlerinde bilirsiniz %7'ye yakın oy aldı. Eğer de o kadar oy parlament seçimlerinde de alsa %100 geçecek o. Ama vaziyet değişir. Yeni partilerin peyda ola, neticede sesler dağıla ve bir partide onların oranı ona göre düşe. Siyasi hayat böyle. Bazı Kırım Tatar faallerinin işte bu kararlarını eşitkenden sonra birçok fikirleri peyda oldu. Ve aytkanlarına göre demek bugün halkara mahkemeler Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Rusya'da yasak etilivi ile bağlı çeşit kararlarını ala. Rusya'nın bu kararlarını lağu etmeye zorlagan kararlarını ala. Ve bu kararlar yanında Petr Poroshenko'nun Milli Meclis reisine bu gibi yerini vermesi biraz aşağılayıcı olganını dep aytalar. Siz bunun razısınız mı? Ya yangi adam keldi Aktem Çiğgöz, o da Kırım Tatar Milli Meclisi'nin birinci muavini. O aşağılamak manasına gelmiyor. Daha bir oradaki namzet 23 yıl Kırım Tatar Milli Meclisi'nin reisiydi. Onun için ona hep kelimelerinde Kırım Tatar Milli Meclisi bir şey o manaya gelmiyor. Ama ayttakım ki ben o fikri Poroshenko'nun özüne de söyledim. Ona dedim bu doğru değil. Birinci dedim bizim Rifat Çubarov olması gerek. Ama bizde dedi böyle ne dediler ona reyting bir şeyler komisya yapkan ekenler de daha ziyade ses toplamak için yeni insanlar olsa daha faydalı olacak. Bu gibi fikirlerle işte Rifat biraz sonra kaldırdılar. Bu şahsi benim düşünceme göre üç Kırım Tatarının da bu cedvellerinin birinci 10 sırasında bulunmasına hepsi layık. Birincisi Rifat Çubarov, Aktem Çiğgöz. Eğer biriniz 100% bu yerlerge layıksınız ve layık olganını da zaten aldınız. Mustafa, siz nasıl düşünüyorsunuz? Aslında sizin elinizde edimi 3 kişinin de birinci 10 sıraga geçmesi ya da bu sizin elinizde değildi. Siz aytabilir ediniz mi misal olarak Petr Poroshenko'ga bana ya uçumuzni alasın ya da biz kırmayımız. O sizge mence reddetmez edi. Ben başka şekilde söyledim. Ben ona dedim benim yerime Rifat Çubarov'u koyunuz da. Ben 75 yaşlı geldim. Ben mutlaka deputat olmam şart değil. Hem de millete devlete hizmet için mutlaka milletvekili olmak değil. Benim yeterli kadar otoritetim var. Ben öyle de hizmet ederim. Ama onu kabul etmedi. Ben dedi öyle vakitte beni bırakmazsın dedi. Ne yapayım işte. Groisman'ın laf ettiğimiz zaman evet özüm şartlarımı koydum. Ben ona dedim inşallah bizim Emine Partisi seçilse mutlaka Parlament Asambleyine, Avrupa Birliği Parlament Asambleyesi'ne girecek. Ve bütün böyle propagandalarda, seçim esnasında propagandada birbirinize karşı söz atmayacaksınız. Onu da kabul etti. Aynı şekilde deminen de laf ettik Vakarchuk'la. Vakarchuk'un partisinde aslında Rüstem Umerov'un o birinci top 10'a koymak istedi. Ama bizim Rüstem o kadar alçak gönüllü insan yok dedi. Ben o kadar görünmeyi istemiyorum. Ben chatte olsam da olur. Ben aslında o milletvekili olmayı da çok istemedi.
Ama dedi bizim liderimiz emir etti, onun için gittim ben anda dedi. Benim fikrimce eğer de inşallah onları geçecek, koalisya gibi bir şey olsa, Zelenski'nin ben de öylesem Rüstem Umerov исполнительный struktura daha gelişikli. Mına anlaşıldı ki bu sene Kırım Tatarlarının maksadı ve sizlerinin maksadınız parlamentoga daha çok Kırım Tatarlarını kırsetmek ve anda bizim vekillerimiz daha çok olsun deyip. Mesela olarak sizin aklınızga böyle fikir geldi mi? Daha çok yaşlarını cetveller boyunca kırsetmeye siz ve siz gibi olan çok belli seçiler majoriter sistemden geçsin deyip. Bu vakta düşündünüz mü? Majoriter sistem bizim için hiç uygun değil. Hiçbir seçim bölgesinde Kırım Tatarların majoriter sisteminde gördüm. Evet, ben ya da Rifat Çubarov, o Lvov taraflarına batı demelerinde varsa belki perspektif var orada. Ama o çok masraflı şey. Bir deputatın anda geçmesine, bu seçim kampanyasını geçirmek için en az da belki $1 milyon masraf etmek gerek. Rüşvet değil, anda insanlara bir şeyler yapmak gerek. Hem de öyle yaparlar anda. Bizim öyle imkanlarımız yok. Biz mesela Kırım'da, eğer de yoğun, Karasubazar rayonunda imkanda %33 Kırım Tatarı yaşay, orada belki ayrı bir bölge olsaydı Kırım Tatarı namzetini öyle görsetmek mümkün edi. Bana Rifat Çubarov mesela 98 senesiydi galiba, o majoriter sisteminden geçti. Ama o Kırım'da geçti. Niye? Başka yerde o perspektifi yok. Kırım Tatarlarının bu sene eğer ki miktarı 2'den ziyade olsa, bizim milli meselelerimizin çözülüğünde nasıl tesirleri olacak? Olacak mı sizce? Birinciden yalnız Kırım Tatarları bir tane hava yaratmayı. Nasıl olsa 4, 5, 6 olsun ama orada 450 deputat var. Ben mesela Vakarçuk'un spiskasında bakıp Zelenski'nin spiskasında da çok normal insanlar var. Ben demeyeyim Poroshenko'nun spiskası tamamen %100 bizge yakın insanlar. Bu nasıl karar alınacağı yalnız bizim milletvekillerine bağlı değil. Ama bizim milletvekillerimiz her bir fraksiyada olsa elbette bir karar alınacak vakitte fraksiya toplasında mutlaka o izah edecek, anlatacak ve özün isteğini söyleyecek. O çok efektif olur. Hep fraksiyalarda olsa. Ya Kırım ile bağlı bir sual meydana gelse ve bu sual için parlamentoda rey verecek olsanız, Kırım Tatarlar neye esaslanıp rey verecek? Firkanın kararına göre mi rey vereceksiniz ya da ki de Kırım Tatarlarının birleşip algan kararına göre rey vereceksiniz? Bu sualleri hep bunlar Smeshko'da, Groysman'da, Vakarchuk'ta beni soradılar. Ya dediler şimdi sizin o Европейский Solidarность fraksiyonun bizim fraksiyamızın farklı olsa bir karar alınacak olsa nasıl davranacaklar sizin milletvekilleriniz? Ben de Kırım Tatar Milli Meclisi'nin kararına göre. Onu kabul ettiler. Poroshenko'nun kararı değil de bu Groysman'ın kararı değil de Kırım Tatar Milli Meclisi'nin kararı. Ona tamam dediler. Yani ben sizin doğru anlayayım. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin algan kararına göre Kırım Tatarlar nasıl firkada olsa olsun mühim değil, öyle şekilde rey verecekler. Doğru mu? Evet. Buna eğer ki baksa Kırım Tatar muhtariyet meselesini, Kırım Tatarlarının parlamentoda bulunması ve çeşit firkalarda olması, Kırım Tatar muhtariyet meselesi çözülüğünde nasıl rolünü oynayacak? Ama işte en büyük rol burada olacak. Çünkü çok fraksiyalarda, çok deputatlarda bu Kırım Tatar avtonomiyası ne olduğunu, ne için gerek olduğunu, Ukrayna için ne için önemli olduğunu, bizim için o hayat meselesi olduğunu herkes yaxşı anlamıyor. Ama her bir fraksiyada bizim insanlarımız olsa elbette o fraksiya toplantısında onların hep suallerine cevap verecek ve gerekli şekilde anlatacak. Ben bu çeşit fraksiyalarda olduğunu birinci olarak bunu gözde tuttum. Dedim ki bu esas mesele, bu mesele bakıldığında bunların rolü çok büyük olacak.
Кырым татарлар бұл сене біз енді қайд еткенімізге көре бір чоқ фирқаларға намзет оларақ көрсетілділер, ләкин базаларының парламентке кечмек ихтималы 0 я да 0 янында. Мұна сіздің түшінжеңізге көре бұл сене Кырым татарларының исімлері башқа назирліклерде ола білемі? Чүнки бүгінге қадар біз эсасен ишғал етілген территориялар бойынша назирлікнен информацион саясет бойынша назирлік сыңырларында едік. Бұл сыңырларны кечмеге ихтималымыз шымды не қадар? Кечежекміз ме? Башқа назирліклерде бізімкелерінің соятлары, адлары олажақ мы? O birkaç faktörlerden bağlı. Biz o iktidara gelecek fraksiyanın bir koalisiya yapacakmız mı, yapmayacakmız mı? İkinciden elbette o şahslara bağlı. Eğer de o gerçekten de yaxşı uzman olsa, özünün işini bilgen olsa biz kandırmaya tırışarız. Eğer fraksiya onların koalisiya kirmese bile. Ama mesela diyelim ki en çok sesler algan evet Zelenski olacak. Ama tek başına hükümet kurup olamayacak. Mutlaka bir kimsenin koalisiye kirmek zorunda kalacak. Poroshenko'nun girecek mi? Yoksa Zelenski'nin girecek mi? Başka bir şey. Ben veresim o blokuna girmez. Çünkü otoritetini %100 kaybeder o. Öyle koalisiya olduğu zaman elbette biz adamlarımızı teklif edeceğimiz. Çok sağ olunuz ve yayınımızda ne yazık ki yekunlemek mecburiyetindemiz. Bugün elbette ki bayrak günü, Kırım Tatar bayrak günü, bayram günü ve biz bu mesele esasında bugün bu marafonu teşkil ettik. Şimdi sizni bütün Kırım Tatar halkı dinley, eşite, olarga bugün ne tilersiniz, ne aytarsınız? İşte bu yayın için ben mitingde de varmadım. Daha önemli olacak vatandaşlarımızla görüşmeye, konuşmaya. Biz öz toprağımıza, öz bayrağımıza sadık kalayık ve mutlaka zafer bizde olacak. Çünkü hakikat bizimle beraber. Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilov. Çok sağ olun Mustafa'ga. Biz ise yayınımızı yekunleyimiz. Şimdi 5 dakikadan Zaman informasyon programmasını seyretiniz. Geç. Сьогодні у Прайм Борисов Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора, як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРі. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын-Девир». Битва под Чудновым. Бүгін біздер Ахмеджит шерінде болунамыз. Филология илимлер намзеті Линара ханым Кубединова бүгін біздерні айле азаларымен таныш етмеге evine davet etті. Шакира аға, сізде 10 torununuz бар, 10 tane. Maşallah, maşallah. En küçüğü Ali 4 yaşında, En küçüğü. Ya en büyüğü kaç yaşında? En büyüğü 20 yaşında. Dil öğrenmek için en esas bir şey bu var öğrenmeyi, sırada.
Muhit içinde tez öğrenirsin. Bir yerde utanmayıp özümüzün tilimizde gerek laf etmeye. Kim yerde öyle koruyorsun, bitaylar bizim bitaylar. Ama kıyış kolgur başlaylar Rusça laf etmeye. Ya laf ediyorsun tilinden nasıl tatlı, yakşı tilimiz var bizim. Zamanlar değişir, hem de bu ulu şarayı kelir. Adamlar bu bir moda çıkacak, moda olacak. Kırım Tatar olmak, Kırım Tatar tili bilmek. Aile hayatta en kavi bağdır. Onu daima korşalanız ve kıymetini biliniz. Sıcak nefesiniz dualar gibi. Merhamet kalbiniz sabahlar gibi. Eğer aytkan sözünüz dünyalar gibi. Ah anam kalbiniz bana darılmaz. Ah balam degende bana sarılır. Kırgımlı, acımlı koynuna alır. Он лидер, что он человек, который определяет движение многих слоев и многих политических трансформаций в нашей стране. Для меня это была амбиция, которую я бы хотела удовлетворить. И я считаю, что влиятельность каждой женщины может оцениваться результативностью ее деятельности. И я думаю, что это очень серьезный багаж знаний по именно коммуникации. Министерство по вопросам ветеранов имеет уникальную миссию. Оно в гражданской жизни защищает тех, кто защищает эту страну во время агрессии. Крым – это Украина. Украина без Крыма невозможна. Ее биография напоминает современную историю Золушки. Так это или нет, мы можем узнать из первых уст. Сегодняшний мой собеседник – министр по вопросам ветеранов Ирина Фрис. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Акшамлар хайыр эфирде нәтиже программасы бүгін июннен 26-сы студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селемлайым. Бүгін Қырым татарлар милли байрақ күнні қайдеті. Қырымда байрақ әрекетіне полис хадимлері кедер етмеге тырышты. Фаллер Қырым бойы бір бұйық байрақнен кезіп, Қырым татарлар топлы яшаған койве қасабаларда тоқтап, ерлі сакинлерінің тілеклері ве аталар сөзлеріні яздыртты. Ишгалжы полис хадимлері есе марафон иштиракчыларына Жанкойдан Қарасу базарға келгенне қадар 6 кере тоқтатып, чеші түрлі тешкірулер кешірген. Бұна бақмадан марафон девам етті ве байрақны ақ қаяға көтерділер. Үч күнден берлі Қырым татар фуаллері байрақ әрекеті марафонны кечіре. Сабадан ақшамға жеулар милли байрақны алып, онен Қырым бойы кезелер. Ич бір кой қасаба вешеріні қалдырмайып, оның тарихы аққанда тариф етелер. Бұл қасабан ады Юрискяман, ескі ады Ислам Терек. Қош келдіңіз Қырым Ветан Бірлік.
Адет үзре башта қартларға сайғы көстерілі. Оларнен дуа оқып, адетлерімізні сақлап, халқымызға ве топырағымызға севгі ашылғанлары үшін тешекурлер білдірелер. Bu bugünkü hareketimizde, gelecekte yapılan işlerimizde ve aslında halkımızın sonki öyle bir geleceğimizde parlak olsun. Саба ерте яда кеч ақшам олғанна бақмадан марафон іштіракшілеріні әрбір ерде қуанышнен қаршылайлар. Оларны қаршыламаға келгенлер арасында әм яшылар, әмде қартлар бар. Миллетіме не тілейм, мабетлік, бірлік тілейм, шанлы олып, епіміз берабер олып, ниетлерімізге етейік. Өз ватанымызда сайып олып яшайық. Миллетіміз сағлам, бойсунмады, бойсунмайжақ бір вақыт. Софра ве эллерде татылықлар тамам бойлы етіп марафон іштіракшілеріні қаршылайлар. Инсанлар фаалерге ең самими тілеклерін айта. Оларынан яшаған ерлеріні зәрет еткенлері үшін тешекурлер білдірелер. Баллы, яғлы, жолмен олсын, жолыңыз. Қайтмамыз таузыңсын де танымызға кеткен балаларымызға етімізге баллы, яғлы қайтсынlar. Ай, сағыл. Машалла, мұнда бізге. Әм бұйықлер, әмде кічіклер, эфсаневи байрақта. Аталар созы ве тілегіні язып қалдырмаға істей. Чүнки бұл байрақ кечкен сенекібі ақ қаяға көтерілген сон, оның үстінде язылған тілек сөзлері Қырым üzerінде елпірейджек. Фааллер елда олғанда полис қадемлері елларына тешкірі башлағанлары аққында хабер келе. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливает именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Сонрайсе марафон іштіракшілеріні екі кере ішғалжы полис қадемлері тоқтатып, ичбір себеп аңлатмайып весіқаларына тешкіре. Лейтенант Сенин Иван Сергеевич, инспектор дорожного. Бүгін марафон күні ең парлақ, чүнки ерде олған мавы байрақлардан көз қамаша. Бұл байрақлар Қырымнан сербес кележегі ве бұл топрақларынан тамыр халқы Қырым татарлар ватанында бақтылы яшайжағына умут бере. Риана Алиева, Заман, АТР. Марафон іштіракчілері чешет манияларға бақмадан аққая төпесіне чықып, Қырым бойы кезген милли байрағымызны açып ресімлер яптылар. Amma анда да полис қадемлері келіп, Меджлис рейсінің бірінші мавина Нариман Желялға кенеде тенбейлев тұттырдылар. Санки дерсін о қанунсыз пикет, митинг яда юрушлер кешіре біле екен. Официально Всем раздаете сразу? Нет, я только вот одну вещь хочу уточнить. Здесь написано организатор публичного мероприятия. Организатором чего я являюсь? Я не являюсь участником и организатором публичного мероприятия. Хорошо, вы отказываетесь получать данное предупреждение? Нет, я прошу вас уточнить. Нет, я вас предупреждаю. Я не то, что говорю, что вы участник или вы организатор. Я это хочу пресечь, потому что основная задача полиции это что? Пресечение. Что вы хотите пресечь? Незаконное собрание. А что вы нам не дали? А мы что-то незаконное делаем? Нет, я не хочу, чтобы это было. Что это? Массовое мероприятие. Какое? Публичное массовое мероприятие скопления людей. Полис қадемлері тенбейлев беріп кеткен сон аққайда топлашқан Қырым татарлар қайтармада ойнады. Қырым ішғалден азат етілмесі оғырында бірлешов. Киевде байрақнен бірлешкенлер халқара форума кечерілді. Ада Меджлис векіллері, милли әрекет вештіракшілері ве халқара Қырым азат етілу әрекетінің фааллері чықышта бұлынды. Це одна із складових нашої сутності.
Прапор, герб – це символи. Земля – то є основа. Ми маємо завдяки об'єднанню навколо наших символів повернути нашу землю. Киев мерkezінде Қырым-Татар милли байрағына бағышланған сергіде кечірілді. Анда 4 қытада олған байрақны тақдим еттілер. Италия, Австрия, Мысыр, Түркияде акциялар өткерілген вақыт шығарылған ресімлеріні тақдим еттілер. Умумен байрақ 28 мемлекетке алып барылды. Сергі зияретшілеріні Қырым-Татар милли байрағының тарихын таныш еттілер. С помощью этой экспозиции вы сможете увидеть фотографии, как путешествовал крымско-татарский флаг по различным странам и по 4 континентам. Вы увидите, как разворачивался этот флаг в Риге, как разворачивался флаг в Соединенных Штатах Америки, в Египте, в Польше и в ряде других стран. И все это осуществилось благодаря нашим активистам. Ақшам есе Киев мерkezінде автойürüş ve митинг кечірілді. Тәфсілатлы мұхбирмас Татьяна Сулей тариф етмеге азыр. Таня, сөз саңа бұйыр. Салям алейкум, Шевкет, Ватан, Мілет, Крим. Крим – це Україна. Саме з таких вигуків сьогодні, 1,5 години тому, у середмісті столиці на Майдані Незалежності розпочали мітинг до Дня кримсько-татарського прапора. Саме тому сьогодні у центрі Києва було так багато жовтого і блакитного. Тут майоріли українські прапори, був прапор військово-морських сил і, звісно, кримсько-татарський. Найбільший 40-метровий стяг із золотою тамгою. Попри неймовірну спеку, навіть увечері подивитися на унікальний прапор до середмістя столиці на мітинг прийшли сотні гостей столиці та киян. Були також і лідери кримсько-татарського народу. Прийшов голова Меджлісу Рефат Чубаров, його заступник Ільмі Умеров та голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Такий мітинг вже традиційно розпочався із гімнів двох народів – українського та кримсько-татарського на знак нашої єдності. Про свято Дня прапора про свято національного прапору кримських татар не забув і новообраний президент Володимир Зеленський. Він надіслав своє привітання. Пропоную послухати у прямій мові, що він сказав. Представники кримсько-татарського народу в Україні та за її межами відзначають День національного символу – кримсько-татарського прапора. Особливої актуальності цей день набув в умовах російської окупації Кримського півострова, батьківщини кримсько-татарського народу. Знущаючись над правами і свободами людини та здійснюючи акти дискримінації за національною та релігійною ознаками, Росія рішуче налаштована на знищення його самоідентифікації. Існують символи, які одразу в пам'яті викликають певні асоціації. Саме так, при погляді на стяг блакитного кольору із золотою тамгою одразу розумієш, що це кримсько-татарський народ. Цей прапор вже став частиною сучасної незалежної України. Традиційно після окупації Криму Росією 5 років тому такі мітинги до Дня кримсько-татарського прапора присвячують політичним бранцям Кремля. Нині їх вже понад сотня. І більшість із них кримські татари. Про це говорив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він також згадав про нещодавні вироки 5 кримським татарам, фігурантам так званої справи про тероризм. Ростовські судді 10 червня засудили їх від 11 і аж до 17 років колонії суворого режиму за неіснуючі злочини. Також згадав Рефат Чубаров і про нещодавнє ганебне повернення Росії до складу парламентської асамблеї Ради Європи. Пропоную послухати. Ми вже розуміємося, що політики можуть зламатися, їх можна підкупити, їх можна шантажувати, і багато з них готові зламатися перед нахабністю російської політики. Так, як вчора сталося на засіданні парламентської асамблеї Ради Європи. Маємо зробити так, щоб в них запиталися їхні виборці, їхнє суспільство, щоб французи запиталися у депутатів французького парламенту,
щоб німці запиталися у депутатів Бундестагу, чому вони здають принципи Європи. Власне, відзначати День кримсько-татарського прапора почали ще в понеділок. Тоді зранку до Києва прилетів унікальний кримсько-татарський прапор. Він за 9 місяців цього року облетів 28 країн світу. І сьогодні його подорож завершилася тут, на Майдані Незалежності. Найменші кримські татари теж тут, на Майдані Незалежності, намалювали все те, що для них пов'язане із Кримом. І, звісно ж, символ сьогоднішнього дня – кримсько-татарський прапор. Чому він такий важливий для корінного народу Криму, пропоную послухати від учасниці конкурсу. Сьогодні я намалювала тамгу. Тамга – це ще у Кримському ханстві був символ хан-гіреїв. Це наша історія, можна сказати так. І саме зараз для нас повинно бути дуже важливим пам'ятати нашу історію. І тому прапор – це теж історія, ми відмічаємо це. С детства прививать любовь к флагу, понятие тому, что есть не только флаг, есть Родина, что флаг – это для каждого народа, свой флаг – это очень глубокое почтение и уважение, которое уходит глубоко, далеко в историю. И это должно из поколения в поколение передаваться, и этого нельзя забывать. Так само вже традиційним до Дня кримсько-татарського прапора став автопробіг. Цього року він стартував від центрального корпусу КПІ, а вже на Хрещатику до нього доєдналися учасники пішої ходи. І все це, за словами організаторів, аби нагадати і Україні, і всьому світові, що Крим окупований, а корінний народ Криму, Росія, як і в 44-му році, намагається вижити з їхньої батьківщини. Пропоную послухати. Мы в то же время сумели сохранить все эти символы, пронести уже через 200 лет. И сегодня мы все еще вспоминаем, полны надежд и уверенности, что все-таки мы вернемся в Крым, в тот Крым, каким мы его хотим видеть. Легендарний 40-метровий кримсько-татарський прапор центральною вулицею столиці серед інших ніс також Ільмі Умеров. Про що говорив заступник голови Меджлісу, пропоную послухати в прямій мові. Сегодня день крымско-татарского флага. Мы каждый год его отмечаем, организовываем шествие по Крещатику. Шествие завершается на Майдане. Сейчас к нам присоединится автопробег, будет параллельно с нами финишировать на Майдане. Борьба продолжается, и территориальная целостность Украины обязательно будет восстановлена. Крымско-татарский народ будет хозяином на своей земле. У фіналі мітингу до Дня кримсько-татарського прапору учасники руху за деокупацію Криму зачитали маніфест до міжнародної спільноти. В ньому ще раз заявили про те, що Крим окуповано, корінний народ Криму, кримські татари зазнають утисків з боку Росії і вимагали негайно звільнити усіх політичних бранців і військовополонених українців. Все завершилося так само, як і починалося, двома гімнами – українським та кримсько-татарським. Шевкета, наразі це все, що я можу розповісти тобі, слово. Сағылтания мұхбермас Татьяна Сулей Киев мерkezінде кечірілген тантаналы тедбірлер аққында тариф етті. Сары тамғалы мавы байрақ Қырым меморий сыңырында да ел преді. Бүгін милли темсалымызны Каланчак сыңыр кетішінде көтерділер. Қырымда Украина президенті дайми темсілжісінің бірінші Мавина Изетгіданов айтқанына көре, Қырым татарларының байрағы шымды ижғал етілген Қырымда азатлық темсалікі бітанылы. Прапор кримсько-татарського народу – це символ боротьби за територіальну цілісність України, за звільнення окупованого Криму, окупованого Російською Федерацією. І зараз у нас більш ніж 130 політв'язнів, більш ніж 180 дітей залишилися без батьківської опіки, тому що їх батьки залишаються за ґратами саме за фейковими звинуваченнями з боку окупаційної влади.
Бір бұйық ве бір чоқ кішкіне байрачықлар. Эллері ве арабаларда милли темсаллер ве Украина байрақлары. Геническ районында байрақ байрамы мұнасибетінен автоюрош өткерілді. Онлар же араба Геническтен шығып Новоалексеевка тарафына yol алды. Анда есе байрақларнен юрош, концерт ве күреш ярышларына кешірділер. Қырым-татар байрағы Торонтода. Андаки диаспорамыз автоюрош өткерді. Анда арабалар Қырым-татар байрақларынан шер бойы кезді. Байрақ күні ерсене қайдетілеве. Ерсене яңы бір усылда кечірілі. Кешкен сенелері байрақны Ниагар учансуы янында açқан еділер. Торонто ве Онтарио шер мэриялары янында көтерген еділер. Бұл мерасимні біз Қырымда олған ватандашларымызға бағышлаймыз. Сізге сабыр ve kuvvet. İnanamız ki Kırım yakın arada serbest olacak. Bu için biz kol tutamız, çalışamız ve çalışacak. Байрақ күніне бағышланған акциялар дүнияның чешет көшелерінде кешірілі. Байрақлар Украина елшілік биналары янларында да açыла. Түркиедегі диаспорамыз да Қырым татарларына милли байрақ күнінен хайырлады. Kırım Tatar Bayrak Günü bütün milletimize kutlu olsun. Esaret altında ve geride bıraktığımız Kırım'daki vatandaşlarımızın Bayrak Günü'nü destekliyoruz ve o duygu ve düşünce içinde Vatan Kırım'da bayrak mücadelesi yapan kardeşlerimize destek vermeye her zaman Türkiye diasporasından devam edeceğiz. Bayrak Günü milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Kırım Tatar bayrağı sadece Kırım Tatar halkının değil, özgürlüğün ve işgale karşı mücadelenin sembolü olmuştur. Bayrağımız sadece Kırım Tatar halkı için değil, Kırım'da yaşayan diğer milletler için de yeniden bir sembol olmuştur. İnsanlar bu bayrakta işgalden kurtuluşun ümidini görmektedir. Derneğimiz adına hepinizi selamlıyorum. Kırım Tatar Milli Bayrak Günümüz kutlu olsun. Vatanına avdet olған соң кечірілген екінші құрылтайда 1991 сенесі июннің 26-сында Сары тамғалы мавы байрақ Қырым татар халқының темсалі оларақ таздықланды. Милли байрағымыздың тарихы қында Невбеті Келевқамызны сейретіңіз. Мавы көк ве алтын тамға бүгін бүтін дүнияға белі олған Қырым татар байрағы тамам бойледір. Ама бұл шекілде милли байрағымыз тек 100 ел евесі шекіленді. Кешкен асырларда Қырым ханлығы девірінде ве 1783 сенесі Қырымның Екатеринанен зап етілмесінден евел чешіт түслі байрақлар арби тимсалер ве айры сарайларының белгісі оларақ қоланылайды. Ханлығының екене байрағы олмаған. Единственное, что был некий такой санджак-шериф, который достался крымскому хану, первому крымскому хану от самого Чингисхана. По легенде, этот санджак-шериф развивался над шатром самого Чингисхана. И это был знак власти. Принято было решением Хаджи Герая именно этот санджак-шериф брать исключительно военные походы. Мулы обносили вот этот санджак-шериф вокруг войска, чтобы войско победило в походе. 1917 сенесі октябрь инқилабындан соны бірінші милли құрылтай халық жұмхуриеті илан етіп, анаяса ве милли байрақны таздықлады. Не үшін Мавытюс сечілген там белі дегіл. Базы фикірлерге көре Мавытюс түрклерден темізлік, умют ве азатлық тимсал еткені үшін байрақчысы оларақ сайланды. Один из деятелей Курултая крымско-татарского народа, известный писатель, историк, эпиграфист Осман Акчокраклы, изучал этот вопрос основательно. И он пришел к выводу, что как раз традиции голубого флага у крымских татар не было. Голубой цвет – это, очевидно, дань тюркской традиции, дань тюркизму. И это тоже понятно, потому что, в сущности, все люди, которые основали, организовали первый Курултай крымско-татарского народа, были детьми, такими духовными детьми Исмаила Гаспринского, который, в свою очередь, был духовным отцом пантюркизма. Алтын тамғаның тарихы да әлі да там açıqlanмаған. Әфсанелерге көре тамға да моғолларының заманларından үш аға қардашының тимсалі олған. Базы алимлер тимсалыны Киев ве Литвания киназлықларынан бағлы олғаныны тахмин ете.
Сегодня так пришли к мнению, что Тарах Тамга все-таки символизирует весы, знак справедливости, который действительно достаточно был ярко выражен в Крымском ханстве. Алтын тамғалы мавы кеттен Қырымда чоқ ел пірмеді. 1918 сенесінің башында большевиклер құрылтайы дағыта. 1,5 айдан есе Наманчелебе жаханы атып өлдірелер. Мұстақылық хақында үмітлер соны башлай. Қырым татар байрағы атты тарихи Қырым татар ерлерінде ясақ етіле. Bundan son terror, açlıq, sürgünlük, binlerce ölümler ve vatanda yaşamak için kuryeş edevarı başlana. Milli bayrak tek 1991 senesi 2. Kurultay vaxtında yanından tiklene. O vaxtından beri 2014 senesi kadar Kırım Rusya'nı işgal etmegence Kırım Tatar bayrağı Ukrayna bayrağı yanında yerleşedi. Bugün ise işgalciler Kırım Tatarlarının bu akı çokusu allarda sınırlay. Учитывая, что этот флаг ассоциируется с деятельностью Меджлиса крымско-татарского народа, который, теперь-то уж точно официально запрещен и является, по версии российских властей, экстремистской организации, конечно, при желании, в общем, могут, скажем так, власти придраться. Ну вот я помню, были там где-то в 2015 году, если я не ошибаюсь, там шествие, там автопробег с флагами, и там ребят там таскали по этим органам. Я сам был свидетелем, как 2 гаишника остановили 3 молодых людей с крымско-татарским флагом в разных местах и составили протокол, как будто они ехали как несогласованная колонна. Вот такое отношение оккупационной власти к символам крымских татар. Mayısın 18'inde Seyitler kasabasında işgalci polisler ve yerli hakimiyet meydanға çıkan yaş Kırım Tatarlarını bayrağını tartıp almağa tırışkan. Çünkü sankim dersin bu bayrak günü değil, onun için bayrak ne yürmege mümkün değil. Организатор мероприятия, который решил, что сегодня не должно быть флагов никаких государственных, потому что сегодня день траура. Поймите, вы не понимаете, что сегодня день траура. Есть день флага, есть день флага российского, крымско-татарского. То на есть эти у нас, мероприятия можно мероприятия, какие бы ни были здесь, в Нижегородском районе, если несут флаг другого государства. Причем другого государства? Флаг не другого государства. Я понимаю, России без разницы. То есть это все нормально. То есть я сегодня решил вытащить свой крымско-татарский флаг. Есть народ Приспущенный. Приспущенный. Я со всех органов организации сняты государственные флаги, то вы будете нарушать административное законодательство. İşgalinin 6. yılı olsa da Kırım Tatar milli bayrağı bütün dünya için Kırım'ın tamır halkı vatanda azat olacağını belgelegen esas timsalerinden biri olup kala. Viktoria Boyka, Asan Eminov, Zaman, ATR. Bu kunu 28 yıl evvel Ахмежетте 2. құрылтай өзешіні башлатты. Оңа тахменен 1,5 yıl азырлық көргенлер тешкілі топлашылар. Чешет регионларда яшыған Қырым татарларынан корушывлер. Қырым акиметі есе құрылтай кечірілмесіне разылық бермейді. Ясақларға бақмадан Қырым татарлар бір топлашып. Милли суверенитет ақында декларация қабыл етіп, Қырым иялесі Бірлескен Миллетлер президент Горбачевқа мұражат етіп, милли байрақны таздықладылар. В июне 1991 года крымским татарам уже ничего не было страшно. Они были на подъеме, потому что большая часть, значительная часть народа, самые активные представители народа, вернулись в Крым. Но было понятно, что они вернулись в совершенно другой Крым. В Крым, где их не ждали. Более того, восприняли враждебно. И поэтому у крымских татар просто не было другого выхода, как заявить о своих правах, о том, чтобы консолидироваться. И стало понятно, что нужно что-то делать, нужно постоянно бороться за свои права уже на своей родине. Будақада нетиже программасы сонына келді епіңізге милли байрақ күніміз қайырлы олсын ве ичбір вақыт байрақымызны түшірместен ер вақыт тік тұтыңыз. Атырден есе айрылмаңыз көрішкенже.
Сьогодні у Прайм Борисов. Валерій Івасюк, екс-радник президента України, політичний аналітик. Говоримо про День кримсько-татарського прапора. Як свято пройшло в Україні. Російську делегацію поновили в ПАРі. Які загрози приховуються за компромісом Європи та Москви? І де тут окупований Крим? Зустріч Трампа і Путіна. Українське питання на порядку денному. Про що домовлятимуться США та Росія? Дострокові вибори Ради. Як змінюються рейтинги партій і якою може бути коаліція? Дивіться в Прайм Борисов о 21-й на телеканалі АТР. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын Дивир». Битва под Чудновым. Музиканти – мультиінструменталісти, що неодноразово представляли свою творчість на європейських фестивалях. Продовження бесіди з українським арт-World Music проєктом «Київ Етно Тріо» у програмі Алії Хаджабадінової. Дивіться програму Дженли Студіо у неділю о 19:30. На телеканалі АТР музика, що надихає. Он лидер, что он человек, который определяет движение многих слоев и многих политических трансформаций в нашей стране. Для меня это была амбиция, которую я бы хотела удовлетворить. И я считаю, что влиятельность каждой женщины может оцениваться результативностью ее деятельности. Я думаю, что это очень серьезный багаж знаний по именно коммуникации. Министерство по вопросам ветеранов имеет уникальную миссию. Оно в гражданской жизни защищает тех, кто защищает эту страну во время агрессии. Крым – это Украина. Украина без Крыма невозможна. Ее биография напоминает современную историю Золушки. Так это или нет, мы можем узнать из первых уст. Сегодняшний мой собеседник – министр по вопросам ветеранов Ирина Фрис. – 21 година в Україні. Вітаю усіх. Олег Борисов мене звати. Прайм – це програма, де ми підсумовуємо сьогоднішній день, говоримо про все найактуальніше і, звісно, чуємо думки
актуальніших людей, якщо можна так сказати, або лідерів громадської думки. Друзі, одразу хочу сказати, що у нас відкритий телефон Viber. Номер його ви зараз побачите на екрані. Це +38 073 419 41 58. Ви можете долучитися до нашої розмови, висловити свою думку. У нас, як ви знаєте, цілий день сьогодні йде марафон, присвячений Дню кримськотатарського прапору. Обов'язково дзвоніть нам, висловлюйте думки. Обов'язково ставте питання нашому гостеві. А, до речі, сьогодні це пан Валерій Івасюк. Він є радником президента України у 2009-2010 роках. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Давайте розпочнемо з наступної новини, що співробітники окупаційної ДПС ведуть стеження за учасниками флешмобу до Дня кримськотатарського прапора. Активістів знімають на відео, їх авто кілька разів зупинили для так званої перевірки документів. Про це повідомляє кримськотатарський активіст, один із організаторів флешмобу «Марафон свободи» Ролан Османов у Фейсбуці. Зокрема, він опублікував відео автомобілів окупантів, які стежать за активістами. Також він знімає співробітників окупаційної ДПС, які кілька разів зупинили учасників флешмобу нібито для перевірки документів. При цьому кримських татар для профілактики так званої знімали на камеру. Раніше стало відомо, що перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял отримав від окупантів в Криму застереження про неприпустимість екстремізму через організацію цього флешмобу. Про те, як в окупованому Криму пройшов День кримськотатарського прапору. Далі давайте подивимось у сюжеті і повернемось до студії. Третю добу поспіль кримськотатарські активісти ведуть флешмоб «Марафон свободи». Зранку і до ночі з кримськотатарським флагом їздять рідним Кримом, не пропускають жодного містечка і невтомно розповідають історію кожного. Ми добрались до поселка Советский, крымскотатарское название которого Ички, что в переводе с крымскотатарского означает «внутренний». Мы продолжаем наш путь. За традицією кримськотатарського народу, в першу чергу, шана найстаршому поколінню. З ними і спільне читання молитви, їм слова подяки за те, що зберегли традиції, навчили любові до народу і землі. Сьогоднішні наші дії для майбутніх наших поколінь. Нехай життя майбутніх поколінь буде яскравим. Марафонців радо зустрічають в кожному містечку. І незалежно, це вдень чи пізно ввечері. В натовпі і малеча, і літні люди. Бажаю нашому народу єдності. Якщо ми будемо єдині, то досягнемо своєї мети. Ми повинні жити на своїй землі, як власники цієї землі. Ласощі і на столах, і в руках. З ними і зустрічають марафонців, і випроваджують подальший путь. І скрізь щирі побажання і слова подяки за те, що згадали і вшанували їх містечко. Кожен, і малий, і дорослий, прагне залишити свій підпис на легендарному прапорі, щоб їх слова побажання майоріли над Кримом, коли прапор піднімуть на білу скелю, як і минулого року. Поки ж у дорозі марафонців вже застала новина. Поліціянти почали перевірки на дорогах. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Поддерживайте нас, будьте с нами, Крым или Олнес, Чохсаунес. Сьогоднішній день марафону найяскравіший від шаленої кількості блакитних прапорів. Вони дають надію. Саме кримські татари є господарями цієї землі, і їхній блакитний стяг із золотою тамгою колись щодня і повсюди вільно майорітиме на просторах рідного Криму. Ріана Алієва, Заман, АТР. І отже, нагадаю, що Валерій Івасюк, радник президента України у 9-10 роках, є гість нашої студії. Ще раз вас вітаю. Добрий вечір. Багато питань хотів з вами підняти сьогодні. Зокрема, почнемо з кримськотатарського прапору цього дня. По-перше, коротко, взагалі, наскільки важлива символіка для того чи іншого народу, корінного народу і взагалі нації? Ну, я би сказав так, що за законами геральдики, який є усталений впродовж сотень років, є 3 знака, які собою позначають
корінний чи державотворчий народ, без чого неможлива держава, етнічна держава. Це прапор, це гімн і це герб. Є ще один знак функціональний, вербальний – це мова. Отже, без цього не можна собі уявити жоден народ, який має або прагне мати свою державу, повернути свою етнічну землю. Я передусім хотів би привітати кримсько-татарський народ і особливо ту частину, яка попри всі негаразди, труднощі і ризики, і небезпеки залишилася на території своєї споконвічної батьківщини в Криму. Всіх татар, які є в розсіяні зараз по всім світам і по всім країнам, ваших лідерів кримсько-татарського народу, які достойно представляють і в Україні, і поза межами кримсько-татарський народ. Отже, я вітаю і бажаю з молитвою до Бога, бо Бог єдин, аби сталося так, що весь Крим, без винятків весь, по всьому периметру, був повернутий як батьківщина кримсько-татарському народу, щоб прапор був піднятий над столицею кримсько-татарської автономії цієї батьківщини в Бахчисараї, щоб це була столиця, щоб першою мовою, як у всіх цивілізованих країнах, на етнічній землі була кримсько-татарська мова, а потім українська на території Криму. Прапор кримських татар, національний прапор, на мій погляд, Україна достойно і поважно відзначила, піднявши цей прапор біля Міністерства закордонних справ України. 14-15 рік, початок окупації, потім анексії Криму, я що майже не тижня зустрічався з членами Меджлісу і Курултаю кримських татар. Звичайно, це був шок. Це був шок від того, що в черговий раз Московія надругалась і намагалася принизити, але це не вдалося. І познущатися над кримськими татарами. І от для мене було дуже важливо, щоб Україна, яка, і це правда, впродовж всієї історії 30-річної незалежної України не складала належної уваги до проблем кримсько-татарського народу, нарешті своїми знаками показала ставлення до другої титульної нації в Україні, бо їх є дві. Це Україна, бо тільки українська земля є батьківщиною для українців, і це кримські татари. Поза Кримом вони не мають батьківщини. Отже, серед цього це було введення, і ми вже якось говорили про це в вашій студії, це була моя ідея, введення інституту уповноваженого президента України у справах кримських татар. Друге, це підняття прапору біля Міністерства закордонних справ. І я з великою приємністю, задоволенням кілька років тому назад побачив, що ця ідея була втілена в життя. До речі, якщо повернутися до сьогодення, зараз наші глядачі бачать все, що відбувалося сьогодні у Києві. Хода була до Дня кримськотатарського прапору сьогодні. Це безпосередньо вулиця Хрещатик. Вони йдуть до Майдану Незалежності. Також автоколонна повністю усім центром міста. Це я хочу донести всім тим, хто нас зараз дивиться в Криму, що подивіться, який великий кримськотатарський прапор розгорнули. І ось повз Київську міську державну адміністрацію його несуть і несли до Майдану Незалежності. Тобто День кримськотатарського прапору сьогодні у Києві відзначали дуже і з дуже великою пошаною. Мені підказують, що у нас є дзвінок від нашого глядача. Алло, доброго вечора. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Добрый вечер. Я сам из Крыма. Витаю но пока вас. временно проживаю на территории Украины. Хотел бы задать вопрос господину Ивасюку. Скажите, пожалуйста, не могу омынуть проблему вот этого Европейского парламента, парламентской ассамблеи Европы по поводу вот этой российской делегации. Здесь будет какая-то прямая связь между политикой России в Крыму и вот этим, что Европа делает поступки для России. Спасибі за це запитання. Я почну свою відповідь на ваше питання з цитати Сергія Головатого, який зараз є
членом суддею Конституційного суду України, але як міністр юстиції в уряді Євгена Кириловича Марчука за першої каденції президента Кучми, він, як міністр юстиції, Удовенко, як міністр закордонних справ, і прем'єр-міністр Марчук в Страсбурзі піднімали український прапор в день ухвалення рішення про прийняття України до Парламентської асамблеї Ради Європи. От вчора на прямому каналі Сергій Головатий сказав речі, які є дуже сумними. Ми коли йшли до ПАРЕ, я як депутат Верховної Ради першого скликання і, по суті, весь час в політиці, ми були просто раді, ми були в оптимізмі, ми були горді, що ми входимо в цей так званий дитячий садок Європи. Бо ПАРЕ – це є необхідний крок, чи оця степ до Ради Європи. І нас приймають. І ми з великою запопадливістю почали виконувати всі моніторингові речі, які Європа вимагала від України для того, щоб ми відповідали стандартам Європи. І от зараз, і Сергій Головатий сказав позавчора вночі, Європа демократична, Європа надій померла. А ми побачили Європу іншу. Не просто прагматично, це не прагматика, це цинізм. Це сірий, мертвий цинізм, коли 2/3 країн, які нібито мали би бути взірцем для України, вони Україну продали. Чи можна сказати, що всі ці надії протягом останніх 5 років, які йшли, надії щодо Європи, маю на увазі, вони всі вмерли? Чи можна так радикально сказати? Я би сказав би так. Тому що я додам коротко, що, здається, 7 країн сьогодні повернулися до ПАРЄ і висловили, делегати маю на увазі, і висловили свою підтримку безпосередньо Україні. І це меншість, але все ж таки невелика підтримка з невеликої частини Європи все ж таки. Отже, я вам скажу так, що є 3 стани ставлення людини до якихось подій, до інших людей і так далі. Це оптимістична, це песимістична і це реалістична позиція людини. Коли оптимізм, він є такий щенячий, глупий, це надзвичайно шкідливо. Коли є песимізм руйнівний, психіку людини, психіку держави, це так само погано. Що добре? Реалізм. Коли людина реально або держава оцінює, без якогось захоплення, щось, особливо те, яке вона вважає за взірець, країна і її керівництво і народ роблять правильні кроки. Отже, якщо взяти Європу теперішню, ми багато взяли зобов'язань. І ці зобов'язання через перверзію, через перекручення урядом Яценюка, урядом Гройсмана нанесли великої шкоди громадянам України, напотало громадянам Європи. Отже, це призвело до того, що ми маємо сьогодні Зеленського. Тому що треба все робити через призму національних інтересів, а не інтересів інших країн, навіть якщо ці країни об'єднані в Європі. Це перше. Друге. Я вважаю, і я буду зараз це пропагувати, і по можливості нав'язувати це в ефірах, що Україна повинна переглянути всі зобов'язання, які вона взяла перед Європою. І через призму того, що сталося, через призму того, що у людини і у всіх людей 80% біологічного і тільки 20% соціального. І людина, голосуючи, вона голосує своєю біологією, своїм здоров'ям, своїм шлунком, своїми вподобаннями, своїми бажаннями. І тільки невелика частина оцих пасіонарів голосують ідеєю. Отже, переглянути всі зобов'язання і відкинути ті, які шкодять Україні в економіці, це ж стосується МВФ, в політиці,
Що стосується, чи скажімо, в тому ж самому Кримінальному кодексі, я був одним з тих, хто пропагував через певну ситуацію. Це загибель, вбивство сина Івана Степановича Плюща. Коли покарали, вбили, застрелили смертною карою людину невинну. Я був за те, щоб скасували смертну кару. Тепер я за те, щоб смертну кару повернули. Особливо для людей, які грабують Україну. Потім повертаються в Україну, йдуть в парламент і далі їх гвалтують і нищать. Далі. Значить, я вважаю, що оці країни, про які ви правильно сказали, їх меншість. Але ці країни 100% друзі України. В тому числі через прагматику, бо вони близько до Росії. Вони жили з Росією, були гноблені Росією, Польща, Прибалтика і так далі. Вони відчули це на собі. Тому в історії співіснування України з країнами Прибалтики, з Польщею, з Білорусією, був утворений, коли була Перша Реч Посполита, політико-військова конфедерація. Коли глави держав на той час ухвалювали рішення консенсусом. Це була єдина територія, яка була захищена відповідними угодами. Я вважаю, настав час, щоб оці країни утворили військово-політичну конфедерацію. І попри те, що різні країни входять, одні є членами НАТО, інші не є членами НАТО, але ця конфедерація має бути така жорстка, що якщо нападають на якусь країну-членів конфедерації, то інші країни не стоять у бабіч і висловлюють занепокоєння. Отже, це друге. І третє. Я вважаю, що Україна не повинна більше брати участі у роботі Парламентської асамблеї Ради Європи, яка себе повністю зганьбила. І для того, щоб стати гордо, незалежно, і для того, щоб показати, що Україна усвідомила, сама залишилася, а значить і сама повинна подолати всі негаразди і зробити так, щоб Європа нарешті усвідомила, що її боронить Україна від Росії, від тої Москви, яка спить і бачить, загарбати весь світ, накласти свою цю лапу московську на весь світ. Отже, ми повинні зробити швидко уроки. Хто це зробить? Зеленський – ні. Це людина абсолютно байдужа. Це недорозуміння, а не президент. Це людина абсолютно байдужа до долі кримських татар, до Криму, до всього. Це людина не українського пошиву. Це космополіт. Отже, не Зеленський. І чим швидше люди це зрозуміють, тим краще буде для всієї України і для кримських татар. Стосовно кримських татар. Отже, кримські татари повинні усвідомити так само, що вони нікому, окрім України, не потрібні. Європа за ці 2 дні, от я сьогодні слухав репортаж, прямий ефір, коли українська делегація поставила свої поправки до позавчорашнього рішення, і жодна поправка не пройшла. 50-60 голосів за, 120-125 проти. Отже, не тільки Україна, кримські татари і Крим залишилися сам на сам своєю бідою. Тому єднаємося українці з кримськими татарами, а кримські татари, я це говорю Джемілєву, я це говорив Чубарову, я це говорив членам вашого меджлісу і вашого Курултаю, що не гоже далі ігнорувати і ходити по іншим світам, ігнорувати мусульманський світ. Отже, має бути, треба наполягти, щоб Зеленський утворив посаду першого заступника міністра закордонних справ України, де буде призначений людина кримсько-татарської національності, того, кого обере ваші органи чи органи кримських татар, органи самоврядування. Це посада, яка виведе кримських татар, цей народ, як суб'єкта міжнародного права. Це перше. Друге. Всі посли України в мусульманських країнах мають бути кримські татари, єдиновірці. Це дуже важливо, особливо в мусульманському світу. І третє. Треба звернутися до мусульманського світу і сказати, що нас Європа, так звана християнська, кинула, Москва, так звана попівська, цього Гундяєва, над нами знущається, допоможіть.
Ми ще повернемось до цієї теми, але зараз давайте повернемося все ж таки до Парламентської асамблеї Ради Європи. Так от, справа в тому, що вона підтвердила повноваження делегації Росії без жодних обмежень, попри порушення ними принципів Ради Європи. Саме так. Після дебатів депутати ПАРЄ переважною більшістю відхилили всі поправки, запропоновані представниками України, Грузії, Британії, Латвії та низки інших держав, та затвердили резолюцію в цілому. За проголосували 116 депутатів, 52 проти, 15 утрималося. На це вже є реакція члена української делегації в ПАРЄ Ірини Геращенко. Давайте її послухаємо, що вона написала у себе в Фейсбуці. Цей крок посилає дуже неправильний сигнал країні, яка вдалася до збройної агресії, отруєння осіб, недотримання прав своїх громадян і прагнення дестабілізувати демократію в Європі, замість того, щоб сприяти її розвитку. Сьогодні ми, делегати наших націй, не маємо жодної відповіді для наших людей, як Рада Європи захищає їх права, якщо її більше цікавить захист благополуччя агресора, ніж жертв агресії і репресії. Майбутня Рада Європи під загрозою в цілому, тому що вона втрачає довіру людей, на захист яких вона має стояти. Пане Валерію, от, до речі, повертаючись, ви так трошки про це сказали, але хочу на цьому трошки спинитися. Щодо того, що багато журналістів, зокрема у Фейсбуці, почали висловлювати думки, що от саме така позиція і та ситуація з поверненням Росії до ПАРЄ лежить якимось чином безпосередньо на новому президентові України Володимиру Зеленському. Наслідком цього. Але тут втручається вже інша справа. Члени делегації української то лишились ті самі. Яким це чином можна поєднати? Тому що тут реально між журналістами не те, що сварка почалась, а такі собі дискусії. І не можна знайти якогось конструктиву. Ваша особиста думка, чи можна сюди приплітати нового президента? Отже, делегація Верховної Ради України до Парламентської асамблеї Ради Європи – це є делегація. Їй надали право делегувати що? Державу. В особі органу центральної державної влади, яким є парламент. Одначе, завжди це було в історії стосунків України і членства України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Завжди президент не стояв осторонь. Чи це був Кучма, чи це був Ющенко, навіть Янукович. Звичайно, Порошенко, я думаю, найбільше, скажімо так, радив, найбільше допомагав, найбільше профілактував можливі негаразди у ставленні ПАРЄ чи країн ПАРЄ, членів ПАРЄ, до України перед відповідним голосуванням. І ці профілактики були результативними і позитивними. До речі, отже, так, будь ласка, закінчуйте. Отже, те, що одним словом Зеленський відреагував на те, що сталося в ПАРЄ, він розчарований. Він розчарувався. Це що, позиція президента, голови держави? Держави, яку воюють, яку анексують. Отже, я думаю, що українці не тільки голосували за цей зелений колір і кримські татари. Вони повинні дуже швидко і радикально зробити висновок. Тому що через 30 днів буде обрання Верховної Ради України. І ви подивіться, що «Слуга народу» на першому місці йде. Якщо це зав'язати безвідповідальну, абсолютно байдужу, абсолютно космополітичну особу Зеленського на більшості таких самих, як він, у Верховній Раді, України гайки. Так само гайки Криму і кримським татарам. До речі, ось дивіться, «Європейська правда» пише, що Зеленський просив Макрона і Меркель не повертати росіян в ПАРЄ, але вже вони дали команди. Як це зрозуміти? Знову ж таки, все ж таки, це повертаючись до тої дискусії між журналістами, Володимир Зеленський відреагував на це, і він казав, що він просив Макрона і Меркель. Утім, вони не почули. Отже, ми не знаємо, яка розмова була між Макроном і президентом. Це джерел, які абсолютно були відсутні на цих переговорах. Більше того, заяви офіційної прес-служби президента стосовно цього не було. Це чутки. А от що не чутки, це дві речі. Вірніше, три речі. Коли приїхав Зеленський до Парижу, яка була його заява? Я переконаний, я знаю, я переконаний, що мій указ
про ліквідацію Верховної Ради України, ліквідацію як інституту держави, є правильним. Постає запитання. Для чого тоді Конституційний суд? Друге, як повів себе Макрон з Зеленським? Оці дипломатично значимі рухи за плече, тим більше, що Зеленський в 1,5 рази нижчий, ніж не дуже високий Макрон. Оці всі рухи, вони показують, да? Ця механіка показує, пацан, рішається здесь, а не на 95-му кварталі. І третє, французька мова є, на відміну від англійської мови, одне слово, одне значення, на відміну, повторюю, від англійської мови. Отже, не могла двічі помилитися перекладач, яка перекладала Макрона, що Зеленський в розмові з Макроном заявив, що він буде вести переговори з сепарами. Що це таке? Отже, це є результат, це доказова база, тому що це говорилося в присутності одного і другого президента. Зеленський це не спростував. Він почав говорити про функцію таких можливих контактів, що це ніби буде корисно. Отже, стосовно Ангели Меркель, взагалі закрита тема. Нічого не було, окрім невеличкої якоїсь брифінгу чи щось таке, де нічого не було сказано. І знову ж таки, якщо навіть 10%, що і він просив, що своїм делегаціям скажіть французький і німецький вперед, щоб вони не голосували за повернення вбивці, щоб спаскудила Росія Парламентську Асамблею Ради Європи своєю присутністю, якщо вони не послухали, постає питання, яка оцінка Зеленського з боку Макрона і з боку Ангели Меркель? Нічто, ноль. Отже, ніколи такого не було у спілкуванні Порошенка з тими лідерами цих держав. І я вважаю, що на сьогоднішній день те, що сталося в Парламентській Асамблеї Ради Європи, ставить під великий сумнів реальність і перспективу України входження до Ради Європи і до членства в НАТО. Тому що ті самі країни, адже делегація – це що? Це метастаз, скажімо так, да? Це такий виніс назовні позиції держави, глави держави і парламенту держави. Делегація ж не працює сама в відриві від своєї держави. Це позиція, це знак того, що Україні не треба розраховувати на членство в Раді Європи. Натомість Україна, повторюю, запопадливо, руйнуючи свою економіку, руйнуючи довіру людей до влади, виконує якісь забаганки Ради Європи, приводячи до нібито європейських стандартів. Тарифи на житло, тарифи на газ, тарифи на енергію і так далі, і так далі, і так далі. Отже, Україні нарешті треба схаменутись, зрозуміти, що вона нікому не потрібна, окрім сама собі. Стосовно НАТО, оці подачки, які дає Сполучені Штати, там 5 мільйонів, 200 мільйонів, 300 мільйонів. Я у вас в студії говорив, я був єдиний депутат Верховної Ради України, який голосував проти здачі ядерної зброї, третього в світі потенціалу. Я коли працював радником, особистим радником секретаря Ради національної безпеки і оборони і готував доповідь секретаря в Польщі на 20-річчя національних членів Ради Європи, Рад безпеки і оборони цих країн, я стикнувся з документами, які показували, що станом на 12-й рік від 95-го року, коли Україна здала свій ядерний потенціал, весь світ заощадив на профілактиці застосування третього в світі ядерного потенціалу 1 трильйон 200 мільярдів доларів. Це соізмірімі, співставимі цифри з тими подачками, які дають Україні? Ні. І Україна ніколи не ставила питання про членство, постійне членство в Раді безпеки ООН. Ніколи. Україна соромиться. Ми єдина країна в світі, яка позбулася ядерного потенціалу. Розділись і нас поімели. Даруйте на такому слові, але це правда. Отже, на сьогоднішній день Україна повинна нарешті стати не оптимістом, не песимістом, не дай Господи, а реалістом.
Але Зеленський на це не здатний. На жаль, на це не здатна і та більшість українців, які голосували за нього. Що може Україну врятувати? Дві речі. Перша, армія, яка пройшла горнило отих розстрілів 17 тисяч, отих вбивств на фронті, отих поранень, без рук, без ніг, без очей. Люди, які повернулися з фронту, вони ніколи не здадуть свої честі Зеленському. Ніколи, на відміну, до речі, від поліції. До речі, от щодо зміни вектора, буквально там зустріч Зеленського з Меркель, з Макроном, і різка зміна взагалі вектору направлення підтримки України і повернення до Росії. Справа в тому, що напередодні міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас висловив задоволення з приводу повернення Росії до ПАРЄ та вказав на сподівання щодо швидкого відновлення Москвою сплати своїх членських внесків. Давайте послухаємо цитату і повернемось до студії. Росія належить до Ради Європи усіма правами та обов'язками. Я радий, що парламентська асамблея проклала шлях до компромісу з приводу російського членства. Москва має конструктивно сприяти цьому компромісу. Ми будемо продовжувати нагадувати Росії про зобов'язання, які вона взяла на себе разом з членством в Раді Європи. Це включає швидке відновлення російських членських внесків. І це включає те, що Росія дотримується стандартів, щодо яких вона зобов'язалася в рамках Європейської конвенції з прав людини. Розумію, що членський внесок у 80 мільйонів євро дорожчий за збитий MH17. До речі, Нідерланди теж голосували за повернення Росії до ПАРЄ. Це дорожче за десятки тисяч смертей на Донбасі, за анексований Крим, за війну в Грузії, анексовану так само територію. Тобто 80 мільйонів євро вартує того? А чи варто повертатися Україні в таку Європу? Між іншим. І це не вперше. Україна цінувала європейські цінності, європейську культуру. Але враховуючи на це, тут зневіра виходить? Немає. Від 14-го року, 1914 року немає. Перша і Друга світові війни де почалися? І з чого вони почалися? З продажної політики Європи. Ви розумієте, справа полягає в тому, що те, що там люди живуть красиво, те, що люди там живуть багато, вони ожиріли. І коли жирова тканина заміщає мозок, люди припиняють боятись, а потім страждають. Але не оті, які ожиріли. Страждають інші люди. Мільйонами і мільйонами. Але я хотів би сказати про те, що от міністр закордонних справ Німеччини – брехун. Він не пояснює. Якщо приховувати якусь інформацію і не пояснювати, це так само брехня. Він брехун. Справа полягає в тому, що Організація Об'єднаних Націй, згідно статуту про членство в ООН, ніде і ніколи, і в регламенті ООН не зазначається, що можуть бути накласти санкції, і якась країна має бути, чи може бути, за те, що вона, скажімо, країна-загарбник, за те, що вона там фашистська країна чи комуністична країна, викинута з членства ООН. Такого немає. Але таке було в ПАРЄ. Що ж ви записували в своєму статуті, в своєму регламенті? Так? Це ж було те, що скасовано позавчора вночі. Ви ж самі записали, це є фундамент. Оце є різниця між ООН, де цього немає, в принципі. Яка б не була країна, вона не може бути силою, да? Позбавлена статусу члена Організації Об'єднаних Націй. Але тут же це було. Це означає що? Що творилася ця організація, да? Під дійсно цінностями, які в разі порушення призвели би до санкцій, аж до виключення делегацій, а потім і країни з Парламентської асамблеї Ради Європи. І вони це скасовують. Це про що говорить? Це говорить про те, що, в принципі, Парламентська асамблея Ради Європи, скажімо так, перетворилася. Знаєте, от таке слово є «парєбрік». Знаєте, що це? Да? От парєбрік. От цей парєбрік став для України, це Парламентська асамблея Ради Європи. Тобто, з мови московського, з жаргона, парєбрік – це бордюр. Да? Парєбрік – це Лугандонія, яка не є зараз нашою. От ПАРЄ зараз не є нашою. Треба виходити звідти. І не принижуватись. І робити, повторюю, є країни, як поки що є, які так само бояться загроз від Росії, які так само є друзями постійними
да, усвідомленими друзями України, зібрати їх, але, повторюю, на це не здатен Зеленський, там не той інтелект. Там, ну, коротше, людина на це не здатна. Вона з іншою функцією прийшла. Отже, зібрати ці країни, утворити військово-політичну конфедерацію. Це до того, що зараз робити можна, так? Так, звичайно. Але я можу сказати, що Зеленський – це не сама велика біда, це недорозуміння. От біда йде друга хвиля. Я якось, за що мене вигнали з найгіршого в Україні каналу, це News One, це було минулого тижня. Я коли подивився... Пане Валерію, у нас є той момент, ми нагадаємо зараз, як це все відбулося. Давайте подивимося, нашим глядачам покажемо Валерія Івасюка, як це все сталося, а потім повернемося якраз до цієї теми. Давайте, будь ласка, увага на екран. Але друга вища – це опозиційна платформа Рабіновича. І те, що ми змиваємо дев'ятий вал – це вже зараз буде Господь Бог, Зеленського, то оцей цар обіз'ян, який дивиться, що воюють між собою два тигри, а потім він прийде. Оце функція і цього каналу, і цієї передачі. А чого ж ви сюди прийшли? Будьте уважними, Пане Валерію, яка чого ви третя сюди сила прийшли? іде на керівництво Валерію. України. І якщо перша сила... народ України не є мавпами. Народ України не є мавпами. Перше цунамі Я наполягаю, змело вимкніть мікрофон. Верховну Раду. Режисери, вимкніть мікрофон пану Івасюку. Ви мене чуєте чи ні? Це Рабінович. Закрили вам мікрофон, пане Валерію. До побачення. Ми ніколи не дозволимо нас Народ ображати. України не є мавпами. Люди, які приходять на наш канал, яким ми даємо майданчик, які нас ображають, до побачення. Людина, яка ще є сексистом і називає наших гостей баришнями, не буде в цій студії Цю більше дуже ніколи. приємну жінку називати баришнею ми не дамо. Це правда. Ваше ім'я. До побачення. До побачення. Вам навіть не аплодують. До речі, побачили щойно відрізок з телеканалу Тараса Козака, це соратник Віктора Медведчука. І я хочу нагадати нашим глядачам, що ведуча сказала, що вам навіть в кінці не аплодують. Справа в тому, що там аплодують люди за командою, і це не є секретом. Я це знаю. Тому тут нічого я так би не побачив, але все ж таки. Да. Вам слово, будь ласка. Отже, я хочу пояснити те, що сталося, і в зв'язку з чим це сталося. От дивіться, впродовж досить тривалого часу мене News One, і 112, і канал «Наш», і ЗІК, і той, і теперішній ЗІК, мене запрошували щотижня, а коли була виборча кампанія, по 2-3 рази на тиждень на оці ток-шоу. Я ходив, бо це прямий ефір. Я розумію, що якщо людина спрагла до води, спрагла, але немає чистого джерела, вона вимушена пити з брудного, правда, треба перед цим прокип'ятити цю воду. Оце було єдине джерело доступу моєї думки до людей. Отже, News One впродовж між першим і другим туром, і другий тур президентських виборів, він на чому світ стоїть, паскудив Порошенка і, я би сказав, обожнював, як якогось Моїсея Зеленського. Причому всі. І група Рабіновича, куди входить і мер, як його, Харкова, господи, цей, що... Кернес. Да, якого вбивали і що-то не дуже убили. Кернес, Рабінович, потім група Медведчука, всі ті Шуфричі, все, весь це кодла. Вони просто спіною у рота казали, що Зеленський – це посланник Бога. І раптом, коли я прийшов на оцей ефір, на 180 градусів повернулося і говорить, що Зеленський – це зло, він обманув, і тарифи не зменшилися, і з Росією не хоче нібито. Коротше, Зеленський плохой. Я сидів і думав, що сталося? Чому Зеленський став плохой? От тоді був хороший, а зараз поганий. Відповідь дуже проста. У Рабіновичів і Медведчуків не було сили достатньої для того, щоб прибрати Порошенка. А от этот хахмач, як я сказав якось Розумкову, коли був з ним в ефірі, я кажу, твій батько
Ти дуже схожий на свого батька. Я хорошо знав Олександра Розумкова. Але відмінність є в тому, що твій батько привів на президентську посаду людину, яка була прем'єр-міністром, яка очолювала найбільший в світі завод, який виготовляв ядерний щит для Радянського Союзу, Южмаш, який був прем'єр-міністром України. А ти привів, чи ведеш до президентства, блазня, шута, у якого в руках погрімушка. Отже, тоді для мене було абсолютно очевидно, що така популяція – це об'єктивна реальність. На сьогоднішній день виборча популяція. Вони приведуть Зеленського, тобто скинуть Порошенка. Це перша функція – прибрати Порошенка руками Зеленського. Друга функція – це прибрати Верховну Раду України, яка є єдина, попри всі претензії до Верховної Ради України, прибрати незаконно, неконституційно. Бо Конституційний суд зараз – це підстілка Зеленського, як він був свого часу підстілкою Кучма, коли третій строк був ухвалений Конституційним судом, підстілкою Януковича, коли була повернута незаконно Конституція 96-го року з повноваженнями Януковича бути і главою держави, і главою виконавчої влади, а тепер підстілка Зеленського. Отже, Зеленський зробив три функції. Прибрав Порошенка, зґвалтував Верховну Раду і скинув її насильницьким неконституційним шляхом з арени своїх суперників. І третє, він, по суті, показав, що українські інститути держави нікчемні. Бо Конституційний суд найвища, це знакова інституція, яка показує, які в принципі за 30 років в Україні створилися суди. А хто їх створював? Люди, які обирали таких депутатів. Бо Конституційний суд утворюється трьома джерелами. Це президент, його квота. До речі, рішення про неконституційність тих чи інших дій, правильне рішення, правове, конституційне, ухвалювали судді по квоті з квоти Порошенка. Коли ухвалювалося рішення про неконституційність збагачення високих посадовців, коли Конституційний суд ліквідував кримінальну відповідальність, квота Порошенка голосувала проти. Зараз, коли неконституційність указу сказали, що неконституційні, квота Порошенка голосувала проти. Так от, таким чином, Рабінович, який зараз по соціології ніби на другому місці з цим соняшником із голубом, Кернес, Рабіновичі, та все кодло. Вони, як оцей, це ж китайська приказка, я не знаю, чого вони образилися. Я не про українців казав, що вони обіз'яни. Китайська приказка, цар обіз'ян сидить на горі і дивиться, як б'ються між собою, нищачи один одного ці два тигри. Ну, у Зеленського, правда, тигр не зовсім, але б'ються, а потім він прийде. Як знаєте, вибори до Верховної Ради зараз, вибори Зеленського, які сталися, це був землетрус, який викликав першу хвилю цунамі. Оця перша хвиля змила Верховну Раду і змила Конституційний суд. Але друга хвиля найвища і найстрашніша – це Рабінович, бо він змиє всю країну. Оце те, що я сказав і те, що я пояснював на Ньюзвані. Тобто я потрапив не в бровь, а в глаз. Я сказав функцію не тільки цього каналу, а Рабіновича, а значить Путіна, щоб Зеленського використати, даруйте як презерватив, потім вони його викинуть і самі прийдуть до влади. Що воно і відбувається. От коротко, що цікаво почути вашу думку щодо дуже багато нардепів-тікачів, проросійсько налаштованих людей, блогер, здається, Анатолій Шарій, так само, вони йдуть в парламент. Чим зумовлений такий різкий поштовх? Тому що останні 5 років їх не було. Вони були тільки в медіа, спілкувалися з людьми через YouTube, через соціальні мережі, в той час, коли переховувались. Якщо можна так сказати, переховувались. Тому що нині суди вже кажуть, що, якщо не помиляюсь, Олександр Онищенко був 5 років на
змаганнях скінських. На конях їздив. Так, Анатолій Шарій так само виїздив. Я не знаю, чого не вивчав цю історію. І Михайло Саакашвілі, він взагалі суд, знову ж таки, якщо не помиляюся, постановив, що він все ж таки 5 років був в Україні. Що ЦВК має, так мовити, змінити своє рішення і зареєструвати партію разом з Саакашвілі. Чим зумовлений такий різкий поштовх? Але чому я це так наголошую? Тому що з одного боку всі звинувачують Зеленського, хоча по суті він лише 4 дні президент. І по суті, я просто не бачу поки що зв'язку. Поясніть, будь ласка. Отже, дивіться, справа полягає в тому, що Зеленський, даруйте на слові, це шнурок. Це не президент, це недорозуміння. Зараз президентом є особа, яка називається Портнов. Оце президент. Оце те, що рулить. І він не 30 днів на чолі держави. Ото як сірий кардинал. Це вже роки і роки. Коли він був і забезпечував всю владу, надзвичайно розумна, надзвичайно професійна людина, як правник, як політик, як менеджер політики Януковича. Він створив суди першої інстанції, до якої, на жаль, не дійшли руки Порошенка. Не з Верховного суду треба було починати, а знизу. Суди першої інстанції, Київський окружний суд що робить? Що робить Печерський суд? Отже, таким чином, Портнов. Портнов – це особа, яка виконує функцію, він глибоко ненавидить Україну і українців. Він про це писав у Фейсбуці. І на одному місці він крутив, це навіть Сергій Стерненко у себе в блозі писав, на одному місці він крутив Майдан і майданівців. Отже, стосовно, абсолютно, одним місцем. Отже, стосовно 30 днів, за один день можна знищити державу. За один день. Формула Портнова, Медведчука, а вірніше Путіна – це тріумвірат. Двохпалатний парламент, імперативний мандат, коли депутату забороняють, так мовити, бути вільним депутатом, а прив'язують до якоїсь фракції. І третє – це позбавлення депутата депутатського імунітету. Депутатського імунітету. Люди радуються, веселяться, депутати не будуть мати імунітет. Значить, вони будуть повністю керовані. Повністю. Отже, двохпалатний парламент – це федералізація. Чи Україна вже розірвана? Так? Кравчук, я в цій студії у вас це говорив, Кравчук зробив Кримську автономію. Де зараз Крим? Отак буде з кожною областю. Будуть відривати, будуть давати автономний статус, ще парламенту утворять обласні і так далі. І так Україну розірвуть. Отже, таким чином, те, що ви запитуєте, що оця вся наволоч, оці вороги України і українців, і кримських татар, підняли голову, не просто підняли голову, вони мають політичну реабілітацію, вони йдуть до влади, суди знімають з них будь-які гріхи, люди абсолютно вільно зараз гвалтують медійний простір. Медведчук і вороги скупили 3/4 медійного простору України. 3/4. Майже всі канали. Отже, таким чином, тільки тому, що Зеленський – це є абсолютно доказова база, хто такий Зеленський, яка функція Зеленського. Не його як особи, це не особа, це шут. Зеленський – це мається на увазі оця вся громадіна, да, яка прийшла разом з Зеленським. І вони всі недаремно підняли голову. Недаремно підняв голову, як я кажу, бивших не буває. Але ж Філарет, який руйнує Українську православну церкву. Тому що бути екзархом України в комуністичні часи при Брежнєвих, при Хрущових, при Андропових ніколи не можна було. Він бреше. Це людина законсервована КДБ. І він робить за свою страшну справу. Це все стається зараз. Паре, Філарет, підняття голови всього зла, яке нищило Україну. Це стається тому, що президентом став Зеленський. Але президентом був Порошенко, і протягом 5 років Віктор Медведчук вже спокійно тут був. Да, не було скуповування інформаційного медіа такого масового, але врешті-решт Медведчук спокійно ходив по цій землі, не переховуючись. Я вам скажу так, що певно, що одним з найбільших критиків Порошенко був я. В зв'язку з медичною реформою, яка є злом, 100% злом для України,
в зв'язку з його нерішучістю, або вірніше, хай він мені вибачить, імпотентністю. Чим це викликано? Можливо, якимись спільними інтересами, можливо, якимись грошами, а можливо, і страхом когось чіпати, щоб його не зачепили. Одначе результатом цього стало те, що прийшов Зеленський. Те, що Порошенко сказав, що ми це застовбили де? В Конституції, даруйте на слові, це вітер. Можна роздмухати, навіть не міняючи Конституцію. Зараз Конституція взагалі, вона не функціонує, немає. Конституційний суд її викинув в смітник. Томос дали, Філарет, Томос недійсний. Пішли колоти не російська церква, а Філарет. Отже, стосовно Ради Європи, стосовно НАТО, рішення ПАРЕ показали, дулю, не буде цього. У вас записано в Конституції до Тафіні, це ваша Конституція, в вашій книжечці написано. Оце результати діяльності Порошенка. І те, що коли були перші дні після Революції Гідності, всі ці наволочі, всі ці сволоті можна було знести голову. І очистити країну. До тих пір, поки Україна не буде будувати свою державу як Ізраїль, який плювати хотів на міжнародне право, він дбає за що? За свій народ маленький, який весь час в стані війни. І дає результати, можливо, найкращі в світі стосовно якості життя, стосовно особливо безпеки. Мова, армія і віра. Ось тріумвірат Ізраїлю. І якщо Україна дійсно мова, армія і віра, і так як Ізраїль боронить себе, десь там сидить бандит, десь там сидить Янукович, десь там сидить Азаров, десь там сидить Портнов, десь там сидить Фірташ. Що робить Ізраїль? Тихонько самоліт. Не вдається вивезти його в Ізраїль і судити його. Вони вбивають там. Я просто в жодному разі не маю права, по-перше. По-друге, і не буду критикувати ані Порошенка, ані Зеленського, звинувачувати. Від Зеленського чекаю... Ви журналіст. Так, я тримаю баланс. Я від Зеленського чекаю 100 дипломатичних днів, а потім вже будемо обговорювати його за-проти. Від Петра Порошенка я особисто дуже вітаю і дуже завдячую. Це квоти, це мовний закон, це, як ви ще згадували про армію, тому що всі були свідками того, яка армія була, якою вона стала. Тут погоджуюсь. Абсолютно, але да. Вибачте, те, що Порошенко робив власноруч особисто, все було позитивне, результативне і потрібне Україні. І там навіть звинувачували, що то неправда, що там якусь кількість техніки він купував за рахунок фірми «Рошен». Це підтвердило, що це факт, але... Антикорупційний суд, який безпосередньо міг би якраз оцю цю, як ви казали, наволоч, да, корупційну і так далі побороти. І створення антикорупційного суду відтягувалось. Створення кримсько-татарської автономії, до речі, Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу АТР на день народження Мустафи Джемілєва на початку цього року сказав, що в березні планують вносити проект щодо надання кримсько-татарської автономії. Не подали, знову ж таки. І от бачите, з одного боку маємо від Петра Олексійовича багато плюсів, з іншого боку багато мінусів незрозумілих. Чому саме на такому юридичному важливому воно все затягувалось? 3 хвилини у нас до кінця ефіру, якщо можна стисліше. Рішучість. Казав святійший і вже йому наданий статус святого, покійний, блаженної пам'яті Йоанн Павло II, Папа Римський. Він казав одне слово – не бійтеся. Якщо тебе обрали главою держави, особливо під час війни, не бійся. Якщо ти будеш справедливим, якщо ти будеш чесним, народ тебе захистить, не бійся. Там був страх. Там був страх, там була вигода, тому що подивитися, хто довкола нього, починаючи від Яценюка і його уряду, і Гройсмана і його уряду, хто був в його фракції, яких, слава Богу, повикидали, зараз їх немає в списку. Але час пройшов. І от ми маємо результат. Єдина людина, яка винна в тому, що сталося озеленіння України, це Порошенко. Зараз я бачу, що йде процес самовиліковування, тому що список Порошенка, там дуже багато достойних людей. І я би сказав людей, які показали своїм життям, як журналісти, як політики, да, що вони є патріотами, що вони є свідомими і ідеологічно для України корисними. І для того, щоб пов'язати, скажімо, те, про що ми з вами сьогодні говорили, да, бо воно є ніби песимістичне, але це реалізм. Ви розумієте,
Коротко, будь ласка. Хворобу можна вилікувати, якщо поставити вчасно і правильний діагноз, який би він не був страшний, тоді вилікуєш. І я абсолютно переконаний, що в цій ситуації співдружність двох гноблених, двох народів, над якими весь час Москва знущалася, українці і кримські татари. Вони повинні співпрацювати разом. І повторюю, кримські татари до християнської України через себе мають залучити це світ, мусульманський світ. І таким чином спиратися не на оцю Європу продажну, а на шукати інших партнерів. І на цьому будемо ставити 3 крапки. Багато тем, що хотів обговорити, але, на жаль, ефір все ж таки не гумовий. Дякую вам дуже, пане Валерій. Спасибі вам. Валерій Васюк, дуже раді бачити цю людину, цього гостя у нас в студії. Це радник президента України у 9-10 роках. Були тут, спілкувалися з ним, ставили, дякую вам дуже з нашим глядачам запитання. Друзі, коротко хочу нагадати, що ви весь випуск програми можете дивитися на YouTube-каналі АТР, ну а найцікавіші моменти, звісно, ми також туди будемо викладати і на сайті atr.ua. Я вам кажу до побачення вже завтра. Будемо продовжувати тримати руку на пульсі останніх подій. Ільвіна Сітбулаєва перейме інформаційну естафету. Ну а далі Тарас Кобзар із випуском новин «Заман» підсумковим на день сьогоднішній. Дякую, що ви з АТР. В советской России никто не знает, что с ним будет завтра. Тот, кто попадает в руки ГПУ, назад не возвращается. В словаре красной политики такое понятие, как возвращение, отсутствует. Мое возвращение – чудо, которое должно было состояться лишь с одним из миллионов обездоленных. Так написал крымско-татарский писатель Шевки Бекторе, проведя в заключении в сталинских лагерях 25 лет. Всего 5 лет после освобождения прожил Бекторе на свободе, радуясь общению с семьей и детьми. Но он успел написать страшную книгу, в которой описал годы тюрьмы и лагерей в сталинской стране Советов. Крымско-татарский прозаик и поэт Шевки Бекторе. Часть 2. Смотрите в воскресенье в 18:00 в программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Крымским татарам и украинцам снова пришлось объединиться против московитов уже на следующий год после Конотопской битвы. Как Выговскому удалось сохранить независимость правобережной Украины от московского влияния? И какие действия развернулись усиления Слободищи осенью 1660 года? Московский царь Алексей Михайлович отправляет к Мухаммеду Гераю посланников, которые должны были предложить хану увеличить ежегодный налог, а взамен отказаться от поддержки как польскому королю, так и гетьману Выговскому. Но крымский хан не был заинтересован в таком предложении. Смотрите уже в эту субботу, 29 июня в 17:35 на телеканале АТР в программе «Алтын Девир». Битва под Чудновым. Он лидер, что он человек, который определяет движение многих слоев и многих политических трансформаций в нашей стране. Для меня это была амбиция, которую я бы хотела удовлетворить. И я считаю, что влиятельность каждой женщины может оцениваться результативностью ее деятельности. Я думаю, что это очень серьезный багаж знаний по именно коммуникации. Министерство по вопросам ветеранов имеет уникальную миссию. Оно в гражданской жизни защищает тех, кто защищает эту страну во время агрессии. Крым – это Украина. Украина без Крыма невозможна. Ее биография напоминает современную историю Золушки. Так это или нет, мы можем узнать из первых уст. Сегодняшний мой собеседник – министр по вопросам ветеранов Ирина Фрис. Музиканти – мультиінструменталісти, що неодноразово представляли свою творчість на європейських фестивалях. Продовження бесіди з українським арт-World Music проєктом «Київ Етно Тріо» у програмі Алії Хаджабадінової.
Дивіться програму «Дженли Студіо» у неділю о 19:30 на телеканалі АТР. Музика, що надихає. Середа, 26 червня, 1952 день окупації Криму Росією, 22 година в Україні. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Небесно-блакитне полотно із золотою тамгою національним стягом затвердив перший Курултай у 1917 році. Далі більшовики знищили паростки державності кримських татар, а 26-27 червня 1991 у Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу затвердив його та тамгу як офіційну національну символіку. Саме з нагоди цієї події 26 червня день обраний як День кримсько-татарського прапора. Сьогодні блакитний стяг є символом боротьби та незламності корінного народу Криму. Ватан, Мілет, Крим. Крим – це Україна. З таких вигуків на столичному Майдані Незалежності розпочали мітинг до Дня кримсько-татарського прапора. Тут майоріли українські прапори, прапор військово-морських сил і, звісно, кримсько-татарський. Найбільший у світі 40-метровий стяг із золотою тамгою. Мітинг вже традиційно розпочався із українського та кримсько-татарського гімну на знак єдності наших народів. Президент Володимир Зеленський привітав кримських татар із Днем їхнього прапора. Існують символи, які одразу в пам'яті викликають певні асоціації. Саме так, при погляді на стяг блакитного кольору із золотою тамгою одразу розумієш, що це кримсько-татарський народ. Цей прапор вже став частиною сучасної незалежної України. Після початку російської окупації Криму мітинги до Дня прапора присвячують політичним бранцям Кремля. Нині їх вже майже 150, і більшість з них саме кримські татари. Про це говорив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він нагадав про нові сфабриковані справи про тероризм проти кримських татар та згадав також про нещодавне ганебне повернення Росії до Пар'є. Ми вже розуміємося, що політики можуть зламатися, їх можна підкупити, їх можна шантажувати, і багато з них готові зламатися перед нахабністю російської політики. Традиційним до Дня кримсько-татарського прапора вже став автопробіг. Цього року він стартував від головного корпусу КПІ. На Хрещатику до нього доєдналися учасники урочистої ходи. Все, аби нагадати і Україні, і світові про те, що Крим окупований. І Росія, як і в 44-му, прагне вижити корінний народ з їхньої батьківщини. Мы в то же время сумели сохранить все эти символы, пронести уже через 200 лет. И сегодня мы все еще вспоминаем, полны надежд и уверенности, что все-таки мы вернемся в Крым, в тот Крым, каким мы его хотим видеть. Найменші кримські татари малювали тут на Майдані Незалежності те, з чим асоціюється у них Крим і, звісно ж, свій прапор. Що він для них означає, розказали учасники конкурсу. Сьогодні я намалювала тамгу. Тамга – це ще у Кримському ханстві був символ хан-гіреїв. Це наша історія, можна сказати так.
І саме зараз для нас повинно бути дуже важливим пам'ятати нашу історію. І тому прапор – це теж історія, ми відмічаємо це. У фіналі мітингу представники руху за деокупацію Криму зачитали маніфест до світової спільноти. В ньому ще раз заявили про те, що Крим окупований. Росія незаконно переслідує кримських татар і вимагали негайно звільнити усіх військовополонених і політичних бранців Кремля. Тетяна Солій, Ислам Пінка, Заман, АТР. У Луцьку на честь Дня кримсько-татарського прапора розгорнули найбільше в Україні блакитне полотнище із золотою тамгою. Розміри стяга 45 на 6 метрів. Після закінчення заходів на театральному майдані кримські татари, які живуть в Луцьку, пригощали містян смаколиками кримсько-татарської кухні. В окупованому Криму кримські татари вбираються в національний одяг, вивішують прапори з тамгою на своїх оселях. Окупантам це не подобається, і напередодні свята вони почали розсилати попередження. Зокрема, такий лист щастя отримав перший заступник голови Меджлісу Наріман Джилял. В документі силовики попередили, що мають інформацію про можливу участь Нарімана Джиляла у заходах, де використовуватиметься екстремістська символіка. Що малося на увазі, він не розуміє, але переконаний, святковий марафон до Дня прапора нікому не зіпсувати. Третю добу поспіль кримсько-татарські активісти ведуть флешмоб «Марафон свободи». Зранку і до ночі з кримсько-татарським флагом їздять рідним Кримом, не пропускають жодного містечка і невтомно розповідають історію кожного. Ми добрались до поселка Советский, крымско-татарское название которого Ички, что в переводе с крымско-татарского означает «внутренний». Мы продолжаем наш путь. За традицією кримсько-татарського народу, в першу чергу, шана найстаршому поколінню. З ними і спільне читання молитви, їм слова подяки за те, що зберегли традиції, навчили любові до народу і землі. Сьогоднішні наші дії для майбутніх наших поколінь. Нехай життя майбутніх поколінь буде яскравим. Марафонців радо зустрічають в кожному містечку. І незалежно, це вдень чи пізно ввечері. В натовпі і малеча, і літні люди. Бажаю нашому народу єдності. Якщо ми будемо єдині, то досягнемо своєї мети. Ми повинні жити на своїй землі, як власники цієї землі. Ласощі і на столах, і в руках. З ними і зустрічають марафонців, і випроваджують подальший путь. І скрізь щирі побажання і слова подяки за те, що згадали і вшанували їх містечко. Баллы яғлы, жолмен olsun жолыңыз. Қайтмамыз таузыңыздың жетанымызға кеткен балаларымызға етімізге баллы яғлы қайтсынlar. Кожен, і малий, і дорослий, прагне залишити свій підпис на легендарному прапорі, щоб їх слова побажання майоріли над Кримом, коли прапор піднімуть на білу скелю, як і минулого року. Поки ж у дорозі марафонців вже застала новина. Поліціянти почали перевірки на дорогах. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливают именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Поддерживайте нас, будьте с нами, Крым или Олмыс, çok sağ olun. Сьогоднішній день марафону найяскравіший. Від шаленої кількості блакитних прапорів. Вони дають надію. Саме кримські татари є господарями цієї землі, і їхній блакитний стяг із золотою тамгою колись щодня і повсюди вільно майорітиме на просторах рідного Криму. Ріана Алієва, Заман, АТР. Прапор з золотою тамгою на блакитному тлі замайорів сьогодні і на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Сьогодні кримсько-татарський стяг урочисто підняли на КПВВ «Каланчак». За словами першого заступника постійного представника президента в Криму Ізета Гданова, національний прапор корінного народу Криму нині в умовах російської окупації є символом боротьби за право жити на своїй землі.
Прапор кримськотатарського народу – це символ боротьби за територіальну цілісність України, за звільнення окупованого Криму, окупованого Російською Федерацією. І зараз у нас більш ніж 130 політв'язнів, більш ніж 180 дітей залишилися без батьківської опіки, тому що їх батьки залишаються за ґратами саме за фейковими звинуваченнями з боку окупаційної влади. Один величезний море маленьких прапорів в руках і на автівках, кримсько-татарські національні та українські стяги під час святкової ходи до Дня прапора кримсько-татарського народу. В Генічеському районі Херсонщини на честь свята влаштували автопробіг. Кілька десятків автівок проїхали містом, далі трасою Харків-Сімферополь рушили в селище Новоолексіївка. Там пройшли патріотичною ходою, влаштували концерт та спортивні змагання з кримсько-татарської боротьби «Курєш». В Торонто місцева діаспора до свята влаштувала автопробіг. Колона з кримсько-татарськими та українськими стягами рушила вулицями міста. Асоціація кримських татар Канади святкує День національного прапора щороку і щоразу вигадує щось нове. Свого часу блакитний стяг із золотою тамгою побував на Ніагарському водоспаді. Його здіймали над мерією Торонто та парламентом в Онтаріо. А цього року в рамках акції «Liberate Crimea» в Канаді приймали ще й великий кримсько-татарський прапор, який здійснив навколосвітню подорож. Цей захід ми присвячуємо нашим співвітчизникам у Криму. Терпіння та сил вам. Віримо, що вже скоро Крим стане вільним. Ми працюємо для цього і будемо працювати далі. Підтримали кримських татар нині у всіх куточках світу, де є українські диппредставництва. Поряд з посольствами і консульствами замайоріли нині одразу по 2 стяги. Поруч з українським підняли кримсько-татарський, і так на кожному континенті від Австралії до Туреччини. Ми, як кримсько-татарська діаспора Туреччини, підтримуємо і будемо продовжувати допомагати всім тим, хто на нашій історичній батьківщині в Криму, не дивлячись на окупацію, веде боротьбу за наш національний символ – кримсько-татарський прапор. Нехай день нашого священного прапора принесе благо нашому народу. Кримсько-татарський прапор – це не тільки прапор нашого народу. Він символізує свободу і боротьбу. Наш прапор став новим символом для всіх народів, що живуть у Криму. Люди бачать у ньому надію на звільнення від окупації. Я вітаю всіх від імені нашої спільноти з Днем кримсько-татарського прапора. Свою солідарність з кримсько-татарським народом вчергове висловила українська громада Чехії. На флагштоці у подвір'ї української амбасади у Празі поруч з державним прапором майорить кримсько-татарський стяг. Про чеську солідарність з кримськими татарами докладніше дивіться далі. У подвір'ї посольства України у Чехії збираються представники української громади. Посол вітає кримських татар і українців зі святом. Під національний гімн урочисто піднімають 2 жовто-блакитних стяги. Посол України Євген Перебий-Ніс зазначає, що Крим та кримські татари – невід'ємна частина незалежної України. Ми відзначаємо в цей день День кримсько-татарського прапора. Цей прапор, ще раз кажу, нам не чужий. Не тільки тому, що його кольори дуже схожі на кольори нашого українського прапора. Не тільки тому, що герб кримських татарів чимось схожий на наш тризуб. І я думаю, що десь в його етимології закладені, мабуть, теж спільні риси з українським тризубом. В українській амбасаді у Чехії зазначили, що навіть у святковий день не варто забувати про десятки тих, хто постраждав від окупації Криму. Учасники акції у руках тримають світлини політбранців Кремля з Криму. Václav Havel говорив, що надія – це не переконання, що щось закінчиться добре, а це впевненість у тому, що те, що ти робиш, має сенс. Тому мені здається, що поки в Україні, поки в Криму є політичні в'язні, потрібно весь час згадувати про цей факт, потрібно весь час вимагати їхнього звільнення. І тільки постійним нагадуванням про це ми даємо їм шанс на звільнення. Посольство України у Чехії вже 3-й рік поспіль організовує підняття стягів у День кримсько-татарського прапору. Таким чином, кажуть, там українці Чехії висловлюють свою солідарність з народом, який нині потерпає від російської агресії. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, Заман, АТР.
Реванш окупантів. Росія повертається в Раду Європи без жодної умови. Всі санкції проти делегації скасовуються, і віднині вона має таке ж право голосу, як і будь-яка інша країна. Це при тому, що жодну вимогу із 7 схвалених резолюцій Росія не виконала. А це і деокупація Криму, і звільнення політв'язнів та полонених моряків. Нині за поверненням Москви в ПАРЄ проголосували 116 депутатів, 62 були проти. Усі спроби України зберегти хоча б мінімальні санкції проти Росії відхилили. Росію, нагадаю, позбавили права голосу в парламентській асамблеї Ради Європи у 2014-му у відповідь на анексію Криму та агресію на Донбасі. Кремлівська делегація перестала платити внески, а це десятки мільйонів євро, і погрожувала взагалі покинути організацію. Це стало вирішальним фактором під час голосування, хоча окремі країни й заявили, Росія потрібна в ПАРЄ, щоб змусити її дотримуватися прав людини. Щоправда, як зробити це без санкцій, не пояснили. Дорогі колеги, сьогодні день розпродажу. Наші цінності всього лише за 77 мільйонів євро. 25 за демократію, 25 за права людини, 25 за верховенство права. Можна інакше порахувати. За цей тиждень Рада Європи заробила кілька мільйонів, але втратила мільйони сердець в Україні, Грузії, Литві, Латвії, Британії. Мої дорогі російські колеги, ви прийшли сюди, і права людини більше не будуть порушуватися в Чечні, моряки будуть звільнені, кримські татари отримають свободу після того, як ви сюди прийшли? Якщо ні, то ми розширюємо географічно Раду Європи, але не морально. Після повернення Росії 7 країн оголосили демарш в ПАРЄ. Це Україна, Грузія, Польща, Словаччина, Литва, Латвія та Естонія. І будуть далі вирішувати, чи брати взагалі участь у подальшому в роботі Ради Європи і засіданнях парламентської асамблеї Ради Європи. На завтрашнє засідання Україна не прийде. І хорватка Марія Пенчинович-Бурич обрана генеральним секретарем Ради Європи в першому раунді. Вона перемогла у бельгійця Дід'є Рейндерса, якого вважали фаворитом цих виборів. Це всі новини, які ми встигаємо розповісти на цю мить. Найцікавіші фрагменти нашого ефіру підписуйтесь і дивіться на YouTube-каналі АТР. Дякуємо вам за довіру.